بسم الله الرحمن الرحيم. Вежарий, вай дийцина-м дара иза, дукха хан йоццуш дийцинера иза, оцу Нохчийчу тӀом бар, юха а царна чу тӀом бохьуш хилар, тӀаккха цара и нах идош хилар, иза вай гуттар а дуьйцуш ду, цкъа дицдеш дац, вай язъеш ду, дуьйцуш ду. Амма кху тӀаьхьара хилла долу хӀума, цхьа жиммал более крупный акт эр ду-кх вай, хилар бахьанехь, тӀаккха церан бездействие, дан хӀума ца хилар, церан мел чӀогӀа дан гӀирчи а, церан дан хӀума ца хилар билгалдалар, тӀаккха шайна коьрта хӀума кхетара цара маьрша нахана тӀехь дассош хилар, хьаха а деш, дийца а дуьйцуш, тӀаккха хӀара эфир цхьа хуьлу цхьа маьрша хӀора а вистхила йиш йолуш, тӀаккха вай дуьйцучу хӀуманна хьокъехь. ТӀаккха кху гондахьа долу муьлхха а тема юй, вай къоман юкъахь долу хьал, вайна тӀедеана хьал, вай хила дезарг, лело дезарг, лаьтташ дерг, шадерг а дийца а дуьйцуш, Дала мукъалахь, дистхир ду вай. Амма хӀинца вай хьаха ма-дарра, тӀаккха яздина вахьа еллира вай иза, тӀаккха бекхам бийр бу шаьш, и дронаш яхкарна эр ду-кх вай, бекхам бийр бу шаьш аьлла цхьа къамелаш дина, цара бина болу бекхам окху сахьт хьагуш берг а маьрша нах дӀабигар, тӀаккха шай оьгӀазло эр ду-кх вай, шай дан хӀума ца хилар оцу маьрша нахана тӀехь дасдар, кху сахьт лаьтташ долу хьал иштта ду-кх. Зелим, хьайн гуш йолу микрофон хӀума хьаллатор ахь? Иншаллах, хьаллатор. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Зелим, цхьа жиммалла, я хьайна гондахьа долу хӀума дац, довзийтича дуй, гӀолехь довзуьйтур дара, довзийта йиш ерг дуй, ахь цхьа жимма кхаьнна довзийтича дуй. Хьала ваха и хеттарш цу хьокъехь хир долу дела бахьана ас. Делахь хилларг вай цхьа ожидать ца деш, хилла хӀума а дац, тӀаккха массарна тӀеӀотталуш дерг ду, тӀеӀоттаделларг, тӀаккха тахана-м ладно, со цхьа лелош ваьлла биган, хӀумма ца леличи дӀабуьгуш лаьтташ ма бу уьш хӀора дийнахь а дуй. ТӀаккха вай цхьа цецдолу хӀума а дац. Цхьа неожиданность а яц, тӀаккха хьагуш дерг хӀун ду? Хилларг просто буьйсанна бахка а баьхкина, примерно цхьа сон, 9-10 даьлча хиллехь а. Сарахьа деваша, девеши кӀант дӀавиган уже кхо буьйса дӀаяьлла моьттуш ву, йолха буьйса дӀаелла ю тахана. Иштта латтош бу, я хьабохуш хӀума а дац, хьааьлла хӀума а дац. ХӀара бахьана ду аьлла, тӀаккха шаьш тахана гӀийла нах хилар билгалдаьккхина-кх цара. Эцинца вайна и хӀума муха гуш ду, церан бисел ю кхунна гуш, вен гӀоьрти вукху ца хили масийттаза. ТӀаккха тахана чуволлийта гӀоьрти вукху ца хили, кхеро гӀоьрти вукху ца хили. ТӀаккха хӀокхунах шайца цхьа вукху хир ду моьттуш хилла нагахь санна, тӀаккха иза очередной как бы промах ю церан, иншаллах. ХӀунда аьлча, хӀара хӀумаш тӀеӀиттаелча, кху тӀера юхавала йиш елахьара ма, кху тӀера юхаваьлла дуккха хан хир яра. ХӀунда аьлча дӀадолучу хенахь ма, зударий, бераш цхьа а ца кхоош, короче, чу ма боьхкинера цара. ТӀаккха суна цхьа хӀара цхьа девашина са ца гатдеш дац цара, я девеши кӀанта са ца гатдеш дац. Амма цул хьалха вай долуш хӀун ду, АллахӀ вайна реза вара. АллахӀ вайна реза хилар дуй, цу хӀумане сатуьйсуш тахана. Охьадилла ма дуй вай, иншаллах, охьадилла кхидӀа дагахь а ду. Оха некъа тӀехь шадерг дуй. ТӀаккха тахана суна сай и бехк белхьара ма, масала, ас цхьа хьарам долу хӀума а лелийна, царна тӀеӀоттаделла делахьара ма, сагатдан там бара. АллахӀ реза а гӀоьртина, и хӀума тӀеӀоттаделла делахь, алхьамдулиллахӀ. Иштта тӀехӀитталуш хьадеана ду иза. ТӀаккха некъ дан пайхамар, алейхиссалату вассалам, дӀаболучу хенахь дуьйна иштта болабелла ма буй яра. Масала, пайхамар ву аьлла, и оццул дика саг волуш я, алейхиссалату вассалам. Цуьнан шиъ йоӀ марера цӀа а яйтина, тӀаккха сахьабашна цхьаберш байина, цхьаберш хьийзабина. Иштта халонаш тӀе а Ӏитталуш, чекхбевлла бу-кх уьш. ТӀаккха муьлхха волу къонахчун тахана цӀе яьккхича ахьа, вай къомах кхин гена даха а ца воьуш вай. Муьлххачун цӀе яьккхича, царна массарна тӀеӀиттаделла хӀумаш ду хӀорш. ТӀаккха кху некъа тӀе ара волчу хенахь, хӀара хӀума ожидать деш тахана. Иншаллах, арадевлла а ду вай, цундела кхин цхьа цецвелла хьийзаш дац вай. ТӀаккха хӀокху хӀумано оха некъа тӀе чӀагӀвар бе, иншаллах, пока хӀинццалц оцу хӀумашо чӀагӀвар бе. Кхин хилла хӀума дац. ХӀинца тӀеӀоттаелча цхьа ожидать, муха ду, хӀинццалц цхьа мало еш дитина долу хӀумаш дац, делахь кхин чӀогӀа тӀетаӀа веза-кх олий. Иншалла, иштта ойланаш ю вай коьрта чу яхкинарш. Иштта и ду хилларг кхин. Кхин цхьа керла хӀума дац. Цара хьагайтинарг шайн цхьа очередной слабость ю. Кхин шайн доьналла ца хилча, я йоӀ дуьхьал бахка а доьналла ца хилча, иштта хӀумаш леладо-кх цара. Воккха стаг дӀавуьгу, дӀа жиманиг къаста а ца во. ТӀаккха кхунах шен гӀуллакх хир дуй хаьара, амма кхин эрча бойла болуш бара уьш. Эрча бола ма бойла уьш, дӀадолучохь иштта доладелла ма дара яра. Бераш а тӀехь чу доьхкина кхаа баттахь ма латтийний хӀара. ТӀаккха цунах кхеран гӀуллакх ца хилла, хӀинца хьовса ду-кх вай, кхеран гӀуллакх хуьлу ца хуьлу. ТӀаккха кхара шайн болх дӀахьур бу, уьш шайн жоьжахате йоккхуш къахьоьгуш бу. И вайна резо гӀерташ. Вай, иншалла, АллахӀ вайна резо гӀерташ, тӀе арадевлла ду. ТӀаккха гергара нахана цунах хӀун хир ду аьлча, масала, тхан девашна. Алхьамдулиллахь, цуьнан дика бойзар бу. Именно и цара иштта чохь валлина вацара. ХӀинца цуьнан уьш дика бойзар бу-кх, уьш муьлш бу бойзар бу цуьнан. И Путин, и пехотинча, и вайна пехотинча, тхан девашна дика бойзар бу. ТӀаккха шен Ӏожалла тӀекхаьчча бен саг лийр а вац. Кхайна хӀуъа лиъчий дац. ХӀинца доккха дешка ойла еш хьана со, со цӀера ваьллачул тӀаьхьа, уллера, можно сказать, своей смертью масийтта гергара саг велла сан. Кхара вообще пӀелг гӀоьттина боцуш боху ас той. Кхеран карахь дац и синош той. Кхара тӀе пӀелгаш гӀиттинарш тӀе ца белларш бу. Кхара цхьа а пӀелг ца гӀоьттинарш белларш бу. Цундела шен Ӏожалла тӀекхаьчча ден лийр а ву, и АллахӀан карахь ду. Цундела вай цу хӀуманна, вай дац цу хӀуманна сагатто дезаш дерг, хӀунда аьлча вайн хӀокху дуьнен чохь цхьа жима ден переживать дича девлла. ХӀорш бу эхартахь, шайн цуьнгара жоп доьхур дуй хууш бу, кху дуьнен чохь дац вай тӀе ца кхача, эхартахь жоп доьхур ма дуй кхаьргара. ТӀаккха цхьа и мел цхьа ойла еш хьана со дийнашкахь цхьа мел пайда боцуш хӀума ду иза дац. Масала, тахана Рамзанни ден деваш хуьлийла иза, я Чалаев Замиди деваш хуьлийла иза. Валлахь, сайх хьожа гӀор ма яра суна дац. Ма меттан сайн царна уьш уллехь хилча, ваха а вахана, церан коча а вахана, уьш хьа а лаьцна, царна дӀа а бигина, хьан вешин кӀант Замица, короче, дац. Цхьа некъ хадийна ца, суна дуьхьал цхьа къамел дина цо аьлла, просто сайх хьожа гӀор яра. Окхаьнна ца йогӀу хьожа. ХӀунда аьлча хӀорш ден, и вайна реза вичахьана, кхин хӀумма ден оьшуш дац кхин дуй. Ну, кхеран бакъдерг шайн кхин карахь кхин бац, доккха хӀума дац кхеран. Иза вайна бохург дан дезаш бу хӀорш. ТӀе хӀокхахь цхьа шеко яц, и вайнас бохург ду кхара динарг. И вайна шайна хьаделла долу амар дуй, и чекхдаьккхина кхара. Цундела тарихехь хӀорш муьлш хир бу хаьа вайна, хӀорш Мазлакхи Ушаев тӀаьхьенах бу аьлла хир бу. Вай, иншалла, Шайх Мансур тӀаьхьенах ду аьлла дуьсур ду тарихехь. Иштта дисийта лууш а ду вай, иншалла. Так, пока. Вот я соцарус. Оха Зелимас ма хьахдарра, уьш оха тӀаьхьа шарчо чӀогӀа тӀетаьӀна бара уьш дац. Уьш таг ве а гӀоьртина, уьш таг вада а гӀоьртина, тӀаккха цхьа ахчанца эца а гӀоьртина, цхьана питана юкъадига а гӀоьртина, вай юкъера вежарий эр ду-кх вай, цхьа питана юкъе а дигна, цхьа ирча долу хӀуманна юкъадига а гӀоьртина, бес-бесара хӀуманаш лелийна цара дац. ТӀаккха кху меттехь вайна билгалдаьлларг хӀун ду хаьий шуна, вежарий? ВаллахӀи, таг ша цхьаъ шен хьекъална тӀе а тевжина дӀагӀертичи, иза дукхох галвалар. А тагга шен вежарш юкъахь а волуша, иза дага а волуша, хӀара тӀедеана суна, хӀара предложить дина суна, хӀара бах цара, хӀара хила мегаш ду, хӀокхунах лаьцна хӀун хета шуна аьлла, хӀума юкъа а дуьллуша, хилча и дукха вонах ларло иза. Меттахь хьо тобанца хилар, хьо бусулба тобанца хилар беркат билгал долу кху хӀуманаш тӀехь дуй. ТӀаккха хьаха ма-дарра дац, дуккха а оцу фитан юкъахур долуш, тӀаккха лар ца луш, ког боккхур болуш, тӀаккха хьо эца гӀоьртина меттигаш йолуш, хьо Ӏехо гӀоьртина меттигаш йолуш, шортта хӀуманаш ма хилли. АллахӀ къинхетамца тахана со галваьлча, суна уллерчара, хӀан, хьуна иштта ду меттахь, цу тӀехьа диллинарг хӀара ду хьуна олий, соьга и ког ца баккхуьйту. ТӀаккха царна низамца хилар бахьана долуш ас ца боккху и ког. ТӀаккха со Делан къинхетамца оцу вочах, оцу ямартах, оцу эрчонах хьалха волу со. Иштта хьадогӀуш дара хӀара шо, эр ду-кх вай тӀаьхьара шо. Амма хӀинца кхин цхьанне агӀор шайш кечдина хӀуманаш я гӀуллакх ца хилчи, тахана дӀавига вега хьа а лоций, дӀавига гӀоьрту уьш, цаьрга хулане хьуна кхерам таса гӀоьрту уьш. Бер хуьлу иза, зуда хуьлу иза, борша стаг хуьлу иза, цхьа а хьуна бен а ца хуьлу-кх царна. Шайна тӀе цхьа хӀума кхаьччи, цӀогунна ког баьккхина жӀаьла санна Ӏеха уьш. О, зударий, хӀун бехк бу, бахь соьца тӀом бе, санкцеш тоьхчи, о, зударий бехк бац. ХӀара дичи а зударий бехк бац. ХӀинца оцу Даудов Адамас элира-кх, шаьш деш дерг тхуна дуьхьал дайша, тхан зударий ца хьехош аьлла цхьа. Церан зударий уьш бийца цхьаьна цхьаболу нах буьйлабелча. Оцу борша стаг санна тхуна дуьхьал де, вай хӀума а ма ца боху, критика йичи яй, порицание йичи яй, дуьхьал хӀуъа аьлчи, дуьхьал леттачи а бохуш, къамел дора-кх цара. Иза цхьа меттехь хьа а гулбелла, эцу меттехь дан дезаш къамел ду цара деш дерг. Цхьа а дойн шена тӀехьа шен дош лардар доцуш, шен къамел лардар доцуш. Иза лелош ду цара, царна бен дац иза. Ткъа тахана иза муха билгалдолу? ХӀинца тахана меттехь и дронаш тоьхна, масала, и дронаш тоьхна, хӀинца хьаьдда-бевдда лата стаг вац церан, тӀаккха бекхам бан стаг вац церан, чуволла стаг вац церан, хьалха санна дуй хьуна цӀийнан го бина, цхьа цӀийнан чохь вен стаг вац церан, тӀаккха цара хӀун до? Цхьа герахь герз доцуш, цхьа хӀума а доцуш, цхьанне хӀуманца доьзна а воцуш волу хьан гергара стагана кочаболу-кх уьш. Иза а дӀавадо дуьйна, зуда а дӀаядайо, тӀаккха хьо сацо вара оцу хьокъехь. ТӀаккха цхьа тамашийна хӀуманаш дуьйцу дуьйна. Тахана хьалаьцча, масала, и Шелахь дӀабигинчарех уьш вайх хоьттинера цара, цара лелош нах бу уьш, церан нах бу уьш аьлла. Уьш яккхий хенаш тухуш, чубохкур болуш бу уьш, цара ахчанаш луш лелош бу уьш аьлла. Дуьххьара шайн къамел ди цара, тӀаккха чекхенгахьа хан тохар бахьана наркотикаш ю. ТӀаккха цхьа наркокартель тхо йолуш санна дац, вай цхьа наркокартель йолуш санна, и бизнес тхо Нохчийчохь хьайоьллуш гӀо дина хилла-кх вай тӀаккха. Иза дӀадахийта хилла-кх вай. Иштта шайн шалхонаш яц, шалхонан дийцинарг тахана а доцуш, иштта цхьана стаг вуй, цхьа стаг. Цуьнан хьуьлла хьан чу диллина йолу болтологи яц, хьуьлла шен кураторш чу йиллина йолу болтологи. Цу тӀехь подстраиваться дан езаш хуьлу информационное агентство хуьлу иза, пропаганда хуьлу иза, хӀун ю иза, я садик ю иза, махкара. Цу тӀе кхаччалц дуьйна, шайга цунна подстраиваться дан дезаш хуьлу, тӀаккха хуьлу и ша болу эшпи кӀур, ша долу хӀума дац. Иштта и белхаш бу хьан бохуш дуьйна тахана. Ансар, Ӏарбоша олуш цхьа хӀума ду, хьо аьшпаш буьттуш волахь, хьекъал долуш мукъане хилалахь олий. Акхарна, ахьа ма аллара, селхана дийцинарг тахана дицло я, селхана дийцинчу нисса шайн дуьхьал нисло шаьш тахана дуьйцуш дерг. Цу кепара ду хьадахкаш долу хьал. Олий тахана, ойла йича, и нах дӀабигарра я, и нах хьийзабарра я. ХӀума дац, цхьа къам ду, цхьа мотт бу бохуш, тӀаккха цхьа гена ву хьо дӀакхевдича, гергарло хӀотталуш, цхьа гергара хуьлуш хьал ду-кх вай къоман юкъахь дерг. Хьо цхьа жима дехьа ваьлча, цхьа гергарлонаш хуьлуш, доккха къам доцу дела. Иштта иза доллушехь тахана, и воккха стаг хила, я зуда хила иза, я бер хила иза. Масалан, и дӀадига вочу волу стаг вац, и оцу стеган хӀун ойла хуьлу те, и ду-кх доккха хӀума. Я цул тӀаьхьа ша цхьа стаг хеташ, я ша цхьа къонах хеташ, нахана юкъа аравала эхь ца хета те цу стагана, ваха а вахана, цхьана нехан неӀаре а вахана, хьаяло ваийтина ву тхо. Дистхила хьаялайо хьо, я хьавало хьо аьлла. Воккха стаг хила, зуда хила, бен дац иза. Адам ма, шен чохь маьрша Ӏаш долу адам ма, хьала а волу цунах. Хезаш вац хьо, Абу, Аюб. Хезаш вац, вац? А, хӀинца вон. Вуьшта хезаш ма ву со, вуй, Ансар? А, вон, дика хезаш вон. И нах бац, оцерах, валлахӀи, цецваьлла ца вогӀу со, и нах оцу кепара, осал, ша цхьа борша стаг ву бохуш, ша нахана юккъахь цхьа, ша цхьа чӀогӀа стаг хеташ, лела а лелайо, цхьа даккхий къамелаш деш. ТӀаккха и зулам нахана даа деш. Ну, алхьамдулиллахӀ, и хӀора зулам ма цуьнан чаккхе ю. Цуьнан чаккхе ю. Иза хӀинца оцу Сирехь хилла долуш долу, оцу и Башар бохуш волу, и Делан мостагӀа, цунна хилларг, цо дина долуш долу зуламаш тахана доккха масал хила дезаш дара оцу нахана. Зулам мел деш волу стагана доккха масал хила дезаш дара цунах. Цуьнан дегара дуьйна цара хьадахьаш хилла долу зулам ма дӀаделира церан шина-кхаа дийнахь чохь. А тахана цара мел лелийна долуш долчу хӀуманна боьхалла ю хьан гучуйолуш. ТӀаккха нахана моьтту тахана оцу цхьана Сирехь бен ца хилла иза. ХӀора а пачхьалкхехь ду иза. Муьлхха а хьайна лууш йолу пачхьалкх хьалаца ахь, бусулба нах бу бохуш йолу пачхьалкхаш цхьаьна, оцу хӀора пачхьалкхехь дӀадоьдуш долу хьал ду иза. Нахана хаа хаьа дуй, амма хӀора а лергаш таӀийна хӀума а доцуш санна дӀа а тӀа. И тӀогӀут, и зуламхо кхана охьавужур ву, и охьавоьжча, тӀаккха нахана билгалдер долуш ду и. ТӀаккха цунна хӀун хили? Башар санна, хьалхаваьлларг цхьана дӀавига мега. Ну, хӀара тӀаьхьа а хӀиттина, жӀаьлеш санна нахана бале а бевлла, нехан кертара а ца бовлуша, жимачун, воккхачун, боьху а, цӀена а дуьйцуша, и нах хьийзийна болу нах уьш, оцу нахана юккъехь Ӏа ца беза церан. Нахчийн къам ца девза те царна? Вайн хаа ма хаьа, вай къоман амал муха ю. Тахана 40 шо даьлчи, 60 шо даьлчи, шайн цхьа чӀир я шайн дина долуш долу зе, цхьа зулам, я шайн вийна волуш волу стаг вита а ца вуьтуша, хьадеана ма ду иза. Тахана оцу хӀуманна цхьа жима ойла хӀунда ца йо те стаго? ХӀара зулам деш, ша корта хьала а таӀбина, ша лелар воций. Делахь масал эца хӀума дан дара царна. Цара масал эца-м ца оьцу, халахетарг хӀун ду? Оцу Делан мостагӀаша масал ца эцар дуй, кху дуьнен тӀехь лелаш долу хӀуманах а. Тахана хӀинца яр санна лайш ма юй цигахь, я и шайна цкъа а цкъа тӀекхочур дац, шайна цкъа а цкъа зе хир дац бохуш бен ма ца бийлиний уьш видеош тӀе, нахана зуламаш деш, нахана Ӏазапаш деш, кхидерг деш. Тахана, алхьамдулиллахӀ, сийлахьчу АллахӀ Дала ка а яьккхина, тахана, масалан, уьш къомано, ша къомано, цхьаммо цхьа Ӏам дина а доцуш, къомо хӀаллакбеш ю и зуламхой, масалан, и нахана таӀзар деш, нахана тӀехь болх беш хила болу нах. ТӀаккха иза кхарна а доккха масал хила дезаш ма дара иза. Тахана нехан зударий хьийзош, баккхий нах хьийзош, бераш хьийзош, лелаш йолу хӀуманаш тахана массо а хенахь ма ца лаьттара. ТӀаккха хӀоранна цхьаболчун шо хила вукхун, 10 шо хила вукхун, 30 шо хила, цхьаболчун 50 шо хила, амма дӀа ма доли и маца а даьлла. ДӀа ма дала ма даьлли, и долуш гуш лаьтташ ду иза. Ну, цара масал ца оьцу-кх цара, пайда а ца оьцу. Ткъа цундела тахана, алхьамдулиллахӀ, АллахӀ Дала собаре ма ву иза. Амма я нах кхетам ца кхета шайна, шаьш лелочух, юха берза а ца кхета. ТӀаккха хӀинца муха дийча тахана, говрах лата ца ваьхьнарг нуьйрах летта бохург дац. И дуккха лелош дерг. Тахана шаьш ба бена, тӀом хьан чу а беана, масалан, вайна. Во, къаьхьа ду, тӀом чу бена, тӀом чу багӀеш бу шу бохуш, массарна дуьйцуш ма дара иза. И тӀом а тахана шайн мер кӀелхьа а беана, иза адам кхера а деш, адаман тӀе тӀехоьхкуш кеманаш долуш, 5000 кема сразу чу хехкича сацош йолу ПВО йижина Ӏиллаш ю, кукурузник ца сацалаш дац. ТӀаккха кукурузник дуьхьал тухуш, герз дуьхьал тухучунна дӀакхеташ дац иза. ТӀаккха иза шаьш хьан чу а дийна, иза шайн цхьай цхьа, муха олу цунах ала. Шаьш къонахий кхин ца хилча, хотя бы чу а бахана царах лата а, я, масалан, шай гӀазот, шаьш дӀакхайкхина долу гӀазот, я гӀазот дан а. Тахана царна кхин бан болх бан ма бац, мискачу нахана тӀехь болх ца беш цара кхин хӀун дийр ду? Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Нисдалла дерин. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀ. Вистхилла. ДӀабигнарш АллахӀ Дала могуш-маьрша юхаберзабойла. Шун Дала ийман чохь собар дойла, царна а, и шен мел долчарна а. Тахана бошнах бигина цара, баккхий бигина цара. ХӀинца дӀабуьгуш лелош зударий бу иштта. Вала цхьа хьал, иштта дика хьалхо дӀавигина вара со, УВД кертахь. Иза кертахь цхьа ши бутт хан яьккхи дара, ши-кхо бутт хан подвалаш ду. Цхьа кхо йоӀ ялийра цара цу керта. ВаллахӀи, царна ток етташ цара, цаьрга хьоькхуш ца бо мохь бац, цхьа сов-меттов мел гена а дара цу цхьаьна. Тохьадохкуш ду, хьахийра суна. Оццул бехамаш ю, цхьа кийрахь дог доцуш, цхьа яхь, юьхь йоцуш, цхьа нохчалла йоцуш, хӀуманаш. Цхьа бехамаш ю кху субхьаналлахӀ. Дийцича, хьо дийцина веза а воцуш, ца хуучохь чаккхе йоцуш. АллахӀ Дала чаккхе сиха йойла шена. АллахӀ Дала хӀокху дуьненахь а, эхартахь а хӀаллакбойла-кх уьш, субхьаналлахӀ. Амин, Раббил Ӏаламин. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀ. Марша вогӀийла, Муслим. Вистхила, Муслим. Ансар, хьо вистхуьлуш вара, вистхила хьо? А, вистхила, вистхила, паргӀат вистхила. Ансар, вай хӀара дукха дийцина ду, хӀара даимна юха-юха дийца дезаш ду аьлла хеташ а ву со, цундела цхьадолу хӀумаш юха кхалдоккхуш вайна хьахо лаьара суна. ХӀунда аьлча хӀара цхьа дуьххьара хуьлуш хӀума а дац, тӀаьхьара 25 шарахь хьалелош хӀума ду хӀара. И хӀун ду ала, билгалдаккха лууш дара суна хӀара. ХӀинца цхьа нах бу цу цӀахь, шаьш нохчий бу а боху цара, шаьш бусалба бу а боху цара, гӀиллакхаш, гӀуллакхаш, вари дай, вари наной бохуш къамел дора цара, масала, цхьаберш бара царах тӀом бале Ичкери йолчу нах. Ӏарбойн гӀиллакхаш ца деза шайна, тхайн вари дай, тхайн вари наной гӀиллакхаш деза шайна бохуш. Нохчалла бохуш къамел дора цара. ТӀаккха хӀинца вай нохчалла хьахдо-кх вай. И цӀахь берш нохчий бу уьш, нохчийн гӀиллакхехь я Ӏадатехь лелаш нах бу я уьш бац аьлла, и билгалдаккха деза аьлла хета суна. ХӀунда аьлча нахана хаа деза, и нохчийн Ӏедал ду, я гӀазкхийн Ӏедал ду, я керстанийн Ӏедал ду аьлла. Масала, вай нохчийн Ӏедалехь цӀаллиг цӀа гергара нахана тӀекхийдан дац я тӀекхийдаш дац. ЦӀа хилла а дац, я хилла ду, и нагахь санна хилла бохуш дийца додуьйтуш, вай бусалба доцуш, вай цхьа язычникаш долчу хенахь хилла, чӀир йоькъучу хенахь куьйга бехкениг ца вуьйш, куьйга бехке воцург вуьйш хилла-кх вай. Цу хенахь Ӏадаташкахь эр ду-кх вай, бусалба доцуш. Ну, бусалба дине деанчул тӀаьхьа куьйга бехке верг бен, чӀиран бен вуьйш а ца хилла. То есть ответственность конкретно дина волу сагигара жоп доьхуш хилла, вай гӀиллакх ду-кх и, вай Ӏадаташкахь Ӏадат ду и, ца гӀой. ТӀаккха кхин цхьа хӀума билгалдаккха деза, цӀаллиг цӀа вай нохчийн Ӏадаташкахь цӀа хилла дац зударшна тӀекхийдар. Вообще аттехьа хилла дац, зударий хьехабар, зударий дӀабигар, я зударшца дов леладар. Иза вообще вай Ӏадатехь дац. ТӀаккха даже масал дала дан мегар ду, оццул боьха хилла волу и мушрик, Абу ДжахӀал волу, мушрик хилла волу, Делан мостагӀа, иза цхьа яхь йолуш хилла-кх, вайн дийцаршкахь хууш ду-кх, цхьанхьа чулелхийта аьлча, чохь зударий а болуш чулелхар вац ша, ша оццул осал пайда боцуш вац бохуш, и Ӏарбо ву-кх, тӀаккха нохчи вац, ну, получается, цхьа яхьий, цхьа понятие хилла-кх цунна, мушрик волу ша. Ну, вай нохчий хилла дуй хаьа вайн, вай цӀаллиг цӀа зударшца ойхаза дийлина дац. Зударий вайна дуьйцуш хеза-кх вайна, хьуьлла шиъ чӀирхо летташ волчу хенахь цо коьртара йовлакх даьккхича, дӀасабовлара уьш олий, ца гӀой? Цу аврат лардеш санна эр ду-кх вай, ца гӀой? ДӀаберзара-кх уьш аьлла, дов сацара-кх аьлла, оццул цхьа сийлахь хилла ю-кх и зуда вайн ма хаьара. А тахана долу Ӏедало лардеш дуй и хӀумаш аьлча, уьш лардеш дац. ХӀара шолгӀа тӀом дӀаболабелча дуьйна дӀа, и чӀогӀа ойхаза даьлла хӀума ду, гергара нах дӀабуьгу, наной дӀабуьгу, зударий дӀабуьгу, йижарий дӀабуьгу, дӀабигина бу, хьоса-юрт хьакхийлина бу. ТӀаккха иза хӀун бохург ду, нохчийн Ӏедал дац и. Нохчийн я Ӏадат хӀун ду ца хаьа цунна, я нохчийн Ӏадат лардеш Ӏедал дац и. ТӀаккха гергара нахана тӀекхийдар, иза шен дов далахь, шен довхочунца дов лело деза, шех саг волу саго. Шен дов дуй, и долчунца лело деза. Шега лелалахь, леладо-кх и. Цхьа дийцарш санна ду-кх, юхане кхалдоккху ас, вай цхьа дийцарш хуьлу-кх. Цхьа саг вен вийна, вай Нохчийчохь цхьана ведда дӀаваханера и, цӀера вала везера и. ТӀаккха иштта кора кӀелахь чӀирхой хевшина Ӏаш болуш, чохь шен зудчуьнга вистхуьлуш, ара ца волуш аьлла, цхьа иштта вкратце дуьйцу ас цигахь, просто билгалдаккха гӀерташ верг ву со, и дийцар вайн дойуш дуй. Иштта и ша вийнарш нах болуш нах бара уьш, и цара ша вуьтур вац, миччахь вахчий, шайна цхьана къел хевшина Ӏаш хир бу уьш бохуш, иштта чуьра ара а ца волуш, чохь ара и саг аьлла, вуьйш чӀирхой цунна кора кӀелахь хевшина Ӏаш болуш. ТӀаккха и хаза а хезна, чу а баьхкина, цунна корта дӀа а баьхна, чӀир йита а йитина дӀабахана уьш, оццул шайца типа ларам беш, сий деш хилла вара. Кхузахь билгалдоккхуш верг со хӀун, чу ца лелха уьш, получается, и саг араваллалц цунна хӀусам ойхаза ца йоккхуш Ӏийна уьш. кора кӀел а хиъна, ларвеш хилла-кх цара. Ну, чу ца лилха хан уьш, хӀунда аьлча и хӀусам, и керта, иза вай цхьа иштта хилла ю-кх, вай цхьа лоруш хилла ю-кх, ойхаза йоккхуш хилла яц церан. Ткъа вайна ма хаьара, тахана ойхаза йоккхуш ма ю, цо билгалдоккхуш ду, иза нохчийн Ӏедал дац, и нохчийн Ӏадаташ я гӀиллакхаш цо лардеш дац. ТӀаккха иза вайна билгалдолуш ду, цу цӀахь долу Ӏедал, иза нохчийн Ӏедал дац, я нохчийн Ӏадаташ, гӀиллакхаш, оьздангалла и Ӏедал лардеш дац. ХӀунда аьлча вай дац, вайгахь хилла дац. ГӀазкхашкахь хилла ду, я хьуьлда цхьа дин доцучу язычникашкахь, даже до Абу ЛахӀаб цхьа хилла дац, получается, цхьаболчийн хилла хир ду и хӀумаш. Цхьа хаьа-кх вайна, зуда а, бер а къаста а ца веш хилли. Цундела цхьа дакъа эр дара ас цхьа вахта луш, и хӀума иштта цхьа проговорить дан деза аьлла хета суна. ХӀинца, например, хӀара нохчийн хӀума вай билгалдаьккхиний, со цхьа кхин вахта ца луш, шай цхьа тӀе волуш дерг тӀе ала, юха жима Ӏийна тӀаккха бусалба динехь а иштта ду я и дац аьлла, иштта цхьа по пунктам проговорить дан деза аьлла хета суна и хӀума. Билгалдаккха деза. ХӀара вай цӀахь дӀахӀоьттинарг хӀун Ӏедал ду аьлла. Я даже российский конституция аьлча а Ӏедал дац, хӀунда аьлча цхьа низам, цхьа закон, куьйга бехке воцуш волу стаг хьийзош вац аьлла дӀаяздина ду. То есть беспредельный Ӏедал ду цу цӀахь дерг. Полностью беспредельный Ӏедал ду. Цхьа закон дац цунна, цхьа низам дац цунна, я даже оцу гӀазкхаша даздина долу низам лардеш Ӏедал дац аьлла. ХӀокху тӀехь цкъа соцу со. Муслим, просто простой саг вац, гӀазкхи вац, китаец вац даже, безбожник вуй. А цуьнга иштта ситуация дӀаюьйци, иштта Чалаев Зами ду, Кадыров Рамзан ву, Делимханов Адам ву, лор ду, иштта нах бу. Цара иштта хӀума леладо. Иштта нийса хета хьуна, харц хета хьуна аьлча, дӀавала, пал ма бу эр ду-кх, безбожник, китаец вац цо, короче, дуй. Абца догӀучи понятиш, динний, как бы, дуьйцу. Кхергахь дац и хӀума, кхера хӀун ду хаьий хьуна? Чисто вайна вац, короче, нохчийн къам дуьйна, хӀаллакдан, сийсаздан, дин чуьра арадаккха араваьлла волу. Царна подчиняться дан ду кхернаг. Кхеран карахь кхин хӀума дан а ма дац. ХӀара динарг абсолютно зама шегара дан ваьхьар волуш хӀума а дац. И цуьнга дойтуш хӀума а дац, и дан ваьхьар вац, дац, и цуьнга ца хоттуш дац. Ткъа масала, цхьа хӀума коьртачу деана суна. ХӀорш цхьа хӀокхаьрга хьаьжча, короче. ХӀинца тхан деваша армехь волчу хенахь, шен молодой волчу хенахь, гӀазкхийн офицершна, короче, дуй, шен цаьрца дов даьлча, царна урс диттина, 7 шо чохь даьккхина ву иза. ХӀокхаьргахь ма яц и боьршалла дац, допустим, даже тахана а, валлахӀи, сомнение ма яц, хӀара Замиди, Рамзанни, хӀорш иццаг вовшах а тоьхна, нейтральный территори тӀе а даьлла. И тхан деваша иза вовшах кхета баьхьар болуш бац хӀорш. ХӀинца просто къанвелла волуш, цӀахь волуш хӀорш тысячами ма буй цигахь. Да, тахана цуьнан догӀам дац. Ну, тахана а даже боху ша, оццул воккха волуш а, валлахӀи, сомнение яц ца ден суна, сайн деваша ву иза лай. Тахана а дац, и боьршалла кхочур ма яцара кхергахь. И вайна вац, цо и ден сотни тысячами ден арми хьаялина, хьол тӀе хьа ца далина яра, хӀокхаьргахь цхьа боьршалла тоьар ма яцара, цуьнан дуьхьал бовла а дуй. Иштта нах хӀокхаьрна цхьа а зен дер дац, хӀокхаьргара дер дац, гӀазкхашна урс кхара деттар дац дуй. ХӀокхара гӀазкхийн агӀор дӀахьажа баьхьаш ма бац хӀорш раз дуй. И Пушкарев Павел цу керта веача ма хаьа вайна, хӀорш тузикаш хуьлий ма лела, цуьнга хӀума ала а ца баьхьаш. Дийдар керта дӀахьара бохуш шайна юкъахь къамелаш еш дац, цо цхьаъ де аьлча дац, цуьнан тӀехула кхоссавала ваьхьаш ма вац хӀорш цхьаъ. Цхьа къотӀаллин йолу хӀума яц, цхьа паша хьа а йогӀий, цу керта, короче, хӀокхаьрна указанеш луш лелаш ю. ХӀорш хӀума ала баьхьаш бац цуьнга. И паша хуьлийла, кхин хуьлийла, разница яц, любой и вайна вуй ден, иза 3 элп йолчара. И хьавеача ден цу керта, цуьнга бистхила баьхьаш ма бац хӀорш. Иштта нах йоцу, нах йоцуш дуй. ХӀинца и дов дац, и аьлла, эр дара Зелим, ахь аьллачунна, боьршаллий, къонахаллий аьлла цхьа, шаьш цхьа бобулаш бу-кх шаьш ца хуьлу. И дов вай аьлла-кх вай, дика ду, и шолгӀа тӀом болабелла, дика ду, декъаделла, ца хуьлу, хӀорш дехьабевлла, гӀазкхашна дехьа а бевлла, шаьш нохчийн къам кӀелхьара даккха аьлла, арабевлла бу уьш, чӀогӀа негатча дина цара, шадерг допускать до вай, цай меттана проговаривать до вай уьш. ТӀаккха цу гӀазкхашна дехьавала ца лууш верг, цу гӀазкхашна къарвала ца лууш верг, иза как бы кхана мостагӀа хуьлуш ву-кх. И мостагӀа вен веза-кх, проблема яц, ве. Шайн каяьлларг хьаде. Ну, аша хӀун дан долийра? С 2002-3 годов гергара нах дӀакхийла болабелира-кх аша. Гергара нах зударшна тӀехь долуш, наной, йижарий дӀакхийла болабелира аша. Ва иштта ма ца леладо, дов лелош ченахь. Хьайн ве, хьайга велахь. ТӀаккха хьуьлла цӀера ваьлла дӀавахча вай, масийттаза дина-кх и проговаривать. Вай хийла лаьмнаш кхолла, годами, вплоть до 2012 года, и Лопата хиллалца, оцу арара, цу лаьмнаш кхолла, масийтта кӀирнашкахь некъ беш, Делан дуьхьа арабевлла болу нах иштта билгал бовлар-кх уьш. ДӀабоьлхура-кх уьш, через границы, я кхузара Европера дӀалеллаш балахь, я цигара Грузи, Баку, Турцера цӀа леллаш балахь, цхьа лаьмнаш кхолла, цхьана кӀирнашкахь Делан дуьхьа шаьш боьлхуш буй хууш, шаьш арабаьккхина Делан болх буй хууш, дӀалелар-кх уьш. Вай иштта арадовлий, хьадуьйла, иштта дозанаш хадае, рисковать де, шу тхоьл труш ма дац, шу тхоьл ледар ма дац и шу. Тхоьл чӀогӀа майра, доьналла шадерг ма дуй. Ва и леладайша аша, хьа а долуш, хӀокху хьадеттийша и гераш. Хьадуьйлийша, иштта рисковать дайша аша. И доьналла, и къонахалла, и гойтуш далахь, иштта гайтийша и шайгахь и далахь. Ва гергара нахана тӀекхийдар вай ни в какие рамки доьдуш ма дац церан. Цхьа ца хуьлу шайн гӀийлаллий, шайх цхьа чекх ца гайтарий, шаьш и хӀума дан гуьнахь дац аьлла гойту-кх. Ва ас со бохуш хьуьлла полкишшина эзаршкахь нах ма бу шу. Ва арадуьйла, хьадуьйла, рисковать де, со нисса цхьана кӀирнахь гӀаш веана шуна. Цхьа а паспорт ца гойту, со нохчичо. При желании хьа ма даккхало шу кхузе. Хьа а даккхий, тӀе гераш туху. Кхетий хьо? Я хьуьлла Турце гӀо, цхьанхьа дӀагӀо вай. И де эзаршкахь ма ду шу цигахь, Делан дуьхьа арадевлла лелаш ду ма боху шаьш. Даларх ца кхоьруш. Ва оха ма лелийна, аша хӀунда ца леладо? Нагахь санна шу цхьа къонахалла, цхьа доьналла, цхьа майралла шу юьйцуш далахь. Муслим, шайн коьртах дронаш хӀиттинчарна а дан хӀума а доцуш, Ӏаш бара уьш. ХӀинца ойла йича дац оцу и дронаш тоьхна йолу меттиг юй. Валлай, уггар хьалха ойла йичи, оцу хӀумано дуккха а хӀума билгалдоккху. Оцу хӀумано уггар хьалха оцу къоман юккъехь йолу дог-ойла яц. Иза вайна билгал муха яьккхина, наха хазахеташ зӀене бийлара нах. Валлай, оцу буьйсанна кхана Ӏуьйранна и чу тоха аьлла, оцу буса дуьйна и туху, и цхьа хӀума хир дуй хууш дара вайна. ХӀунда хууш дара? Оцу шайна оцу Ӏедална, оцу пехотинцаш бац, оцу Путин пехотинцаш. Царна юккъехь долу къамел, царна юккъехь йолу информаци, цу дийнахь, цу суьйранна оцу тӀехула разведдрона а ма хьийзина цига, разведкеш ма хьийзина цига дрон. А ойла йой, разведкеш шайна тӀехула хьийзина дронна а дан хӀума ца хилла церан. Цель определить еш а ма хьийзина цу тӀехула. Оцу буса дуьйна хьахаийча ду вайн дац, иштта цхьа движение ю кхузахь, гераш эцна лелаш бу, тхевнаш тӀе хевшина а бу аьлла хьахаийча ду. Цхьаъ хила мегаш ду кхузахь аьлла. Ойла йой, ткъа оцу нахана юккъехь долу хьал, гӀадбахана Ӏаш бу уьш, и кхетта а царна, и кхетта доккха хӀума ца хиллехь, кхин башха доккха хӀума ца хиллехь, хазахетта бу нах. ХӀунда хетта? 97 и хӀун аьлла процента Ахьмад-Хьаьжин некъ тӀехь хилча, оцу нахана хаза муха хета? ХӀунда хета царна иза? Хетий хьо? Делан дуьхьа хета аша гӀад амал дайина, аша хьийза а беш, аша дахар а дохийна, цӀийнах махках а баьккхина, дуьне мел ду дӀаса а баржийна, чувуллург чу а вуьллуш, вуьйриг ве а вуьйш, аша къаьхьа де ду аша лелош дерг. А хӀинца тахана хӀун дан гӀерташ бу, 80 тысяч цхьа хӀун аьлла, дӀавахийта стаг вовшахтоха гӀерташ бу, и они будут щас ссылаться вот на эти происшествия, типа, вайна чу хьабохьуш бу тӀом ва къаьхьа къематде. Бу дера-кх чу хьабохьуш. Шуна дагадогӀуш хир ду, цхьа а дрон тоьхна а яцара Нохчийчу дрон. Оцу Россия, Москва дӀа а, схьа а цхьа цомгуш хиллера, амма Нохчийчу кхачаза дара цу тайпа хӀума. ТӀаккха вай эфире йоьдуш йолуш, аса а хьахайра, и кхин а цхьа шимма а хьахайра моьттуш ву со иза. Масийттаза хьахайра и, вай Нохчийчу йогӀур ю шуна и хӀуманаш. И дрон йогӀур ю, ракета а йогӀур ю, танк кхочур ю, кхача дрон бохуш. Аьлла, 5000 дрон сехьадаьлчи, тоха ПВО ю бохучунна, и 5000 ма ахьа дицу, кхо танк сехьаяьлча, цунна а дан хӀума доцуш хир ма бу, уьш кхана уьлле и цу тӀе далахь. Кхетийша? Цундела вай хьехина дара иза, и хила мега шуна бохуш, дац? И хир ду. ХӀорш дӀа а боьлхий, акхар хӀун леладо? Тхо бен дан а дац, оха Нохчийчуьра ду, хӀара Нохчийчоь цхьа субъект Российской Федерации яц, хӀара цхьа автономный государство ю, хӀара отдельно ду, Россия Союзехь йолуш санна бохуш санна дац. ХӀокхара иштта сурт хӀиттадо, Нохчийчуьра эскар дахийтиний, Нохчийчоьно финансирование йиний, Нохчийчо хӀара диний, Нохчийчо важа диний бохуш. ФСБ-но через вот эти фондаш хуьлу иза кхера, кхера эскарш хуьлу иза кхера, хӀара хӀу яра, хӀара я кхера. ХьастагӀа цхьа фильм ю-кх яьккхина дона. ХӀу я иза, «Армия Кадырова» аьлла. Ва яц цхьа у Кадырова, нет никакой армии. Цхьа армия яц Кадырова. Кадырова хӀу яц даже, ца олу ас, но цуьнан армия яц-кх. Цхьаъ хӀума яц цуьнан. ХӀокхара и шадерг разгонять деш ду, кхетий хьо? И Нохчийчохь цхьа отдельно союзнический эскар долуш дӀа чу баханчу санна. ХӀокхара а ду и, ФСБ-но а ду и деш, и перехватывать деш ду, и дальше тухуш, и антипутинский либеральный ницкъаш ду, аса Россияра ду, хӀунда аьлча царна кхана Ӏуьйре хӀу оьшу? Украинехь цхьа хӀума хийцалахь, Путин дӀаваьккхина цхьа ситуация хилахь, царна хӀу оьшу? ГӀазкхий къам дацара и тӀом бинарг. До Кадыров гӀар, Путин гӀар, уьш бара уьш, чеченаш бара уьш алар деза царна. Кавказера бара цига дукхахберш, гӀазкхий лууш бацара, хӀуьлла хьовсал, легион цхьанехь дина, минехь динарг, украинский сторона лаьцна дуккха а тхайнаш тӀом беш бара, Путин дӀаваккха. Путинай, Кадыров гӀерий церан тӀом бара иза, гӀазкхий къоман тӀом бацара и аьлла, кхана шайн меттиг цӀанъеш бу уьш. И сорнякиш ю, уьш дӀайохуш бу уьш. А хӀара Ӏовдал нах бац, хӀара Ӏовдал нах, оцо иза подловить дина, шайна эцна медал оьлчхьанне, ша хастайтчхьанне, шена эцна боевой ахча делчхьанне, хӀара тӀаьхьахӀиттина йолу хӀара пехотинций пехотинцаш яц. Уьш эцна шайн статусе хӀотто видео хилчхьанне хьерабевлла хьийзаш бу. Шаьш хӀун дийца деза, хӀун ала деза, хӀун къайладахьа деза, хӀун гучудаккха деза ца хууш. Цул совнах церан зударий бу уьш нахала бохуш Ӏаш. Кхетий уьш? Метта леш воллуш цхьаъ ву Украинехь, пехотинец. Пехотинций пехотинец леш ву иза. ХӀоккхул дӀасакерчаш носилкаш тӀехь вахьа а диллина, дакъа ду-кх и почти дон. Снимать дечо бах, зато статусе хӀотто шорта видеош ю хьуна боху цуьнга. Ойла йо аш цу хӀуманна. И хӀума ду кхара деш, кхара оцу къоман тӀехь пятно ю кхара юьтуш дуй. ХӀокхаьрга йитайча ю иза. И ФСБшный трюк ю иза, кхетий аш? Массо а агӀор дон, оху Кавказера цига дӀа чу мясо таттаеш ю. Вай бех дан ю, шайн кхано дон, шайн галдаьлчи, кхана Ӏуьрре галдаьлчи, и шадерг дон вайна тӀе кхосса. Уьш бу и динарг. Вай кӀеззиг делахь цӀе йоккха-йоккхуш ма дай вай, хьакъ долуш делахь дацахь, цхьа наха цӀе яккхийтина лаьтташ хьал ма дай вай. А тахана до, аса Украинера и дронаш хьаеана хьан чу тоьхча, конкретно эффективный операция ю и цара йинарг. Серьёзная эффективная операция ю иза. Амма 20-25 метров лекхахь чукхоьчуш долу кукурузникан тоха хӀума яц кхеран. Кхетий, дӀавадалахь вайшиъ волчу агӀор догӀуш тхуна аьлла, бовдар бен. Кхетий, 20-25 метр дон лекхахь йоьдуш йолу кукурузникан тоха хӀума ца елла кхаьрга, оказывается. Кхетий уьш, вай миномет Ӏамош ю, вай хӀара Ӏамош ю, вай хӀун аьлла дина ПВО ю, вай сийна цӀе ю бохуш, дийцарх дон. Цундела кхара хӀун до нахана тӀехь отрываться до-кх, опять же, дуй. Иштта и хьахо лаьара суна. Мелош дроншина замик чӀогӀа дукха езачух тера ма хӀун ду цхьа аса. Цу агӀор дӀаэхаш ду, уьш мел ду шен. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Цхьа хаттар дийр дара-кх ас, Дела, сан дог-ойла. Суна, сан дог-ойла боху шуьга, хӀоранна шен дог-ойла хир ю. Иза ФСБ шаьш чу детташ, вай къам гӀатто гӀерташ, вай молодёжь гӀатто гӀерташ лелош хӀума дуй те, рязанский сахар санна аьлла, цунах хаттар дара-кх сан шуьга. ХӀун аьлла хета шуна цунах? И шаьш цара детташ дац иштта гӀаьскхаша, вообще хӀинца шуна видеош тӀехь гина долу дронаш дуй, гӀаьскхи вообще иштта дронаш дан а дац производство. Иза чисто украинский производить деш долу дронаш ду. Ткъа и дронаш Россия мел ю, и цара чу детташ ду уьш. И цхьа тамашийна хӀума ма дац, да, де, Нохчийчу деттар, по всей России чу детташ бу уьш. Нохчийчу деттар бахьана хӀун ду цара, кхечанхьа цхьа стратегически важный объекташ тӀе детташ ду уьш. Нефтеперерабатывающий завод яла, я цхьа фабрикаш, заводаш, которые прямо влияют на войну. Хьакхана чу деттара, хьо къанцарца ма-алларе, хьарш Ӏад ца Ӏийна. Ӏийний ца Ӏийна, ца волу, хӀан-хӀа, къаьхьа де, сийна цӀе ю, о, ду, тхо ду цигахь аьлла. Белоруссия, Россия, Чечня ю тӀелетта Украина аьлла, образ создать дина. ТӀаккха до того чӀогӀа и роликаш яьх, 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 цунах иза а дина, По идее, и инзаре деза ду, и дронаш дуй чудоьтташ, десятки тысяч долларов доьхуш ду и. ДорагӀ дац и дрон, и Зелимиг тохалур дац иза. Зелимиг гергара нах дӀабигар, я не понимаю, Зелимиг оплачивать деш, Зелимс ца детта шуна уьш. Десятки тысяч долларов мах бу цу цхьана дрон. Иза дуй хаьий, иза в итоге вайна тӀететтина дуй хаьий иза? Та асан цундела бах, хьо цхьа десятки тысяч долларов мехаш долуш дронаш ду уьш, как бы, цхьа дешево дронаш дац уьш. Цара-м уьш атта тухар дац уьш, хӀунда аьлча шаьш цхьа мелла цу ахчан тӀехь бойуш ма буй украинча, шаьш бан болуш цара атта тухар ма дац. Это значит, вот они их достали, вот эти нах дӀаэхийтарий, и ролик создавать дарий, а внутри своего общества запрос еана хир ю цай, типа, царна а тоьхча украинчан хазахетар ду аьлла. ТӀаьхьа дӀа чудетта болабелла уьш. Хазахетта вуьйш а хир ма буй, наверное, ца гӀоленца чудетта болабелла. Хьуьлла Карпенко, Марпенко бохуш, цара къамелаш, роликаш яха гама гиний вайн. Муслим, ну, хӀинца хӀинца хӀума обозначить, Рязанский сахар долу тайпа хӀуманаш дац, иза мирный гражданский объект хилар дац? Конечно, хӀокху хьайна показательный ду, дукхаберш олуш хуьлу хьуьллара Кадыровн резиденци хӀунда ца туху цара чу аьлла ца гӀойла. Тухар яц, хӀунда аьлча гражданский объект ю, и тухар как бы украинцашна преступникаш санна хир бу, чисто по гражданскому объекту аьлла, тӀетоьхна аьлла. Цундела цара цига а ца туху цара, я военныйчарна тӀеэцча, гӀазкхашна по гражданскому тухар яра. Вайна ма хаьара, шайн гӀазкхи байара хьуьлла, на Воронеж ядерный взрыв нанесён баьхна волу Путина гуш ма вуй вайн. ГӀазкхашна по-граждански тӀееттар яра, вай нохчан цара тӀе а йиттани, вайна хаа а хаьа. Вай нохчий именно избирательно хӀаллакбеш, и нахана и тӀом иштта дуьхьал баьккхина бу. Типа вай къам хӀаллакдеш ду, зачисткашкахь чу еттача маьрша нах хӀаллакбеш, бомбардировкаш еш маьрша нах хӀаллакбеш. Иза вайн тӀехь лелийна ду гӀазкхий, ийза а ца луш, цара и дийр дара в первую очередь, нах иракарахӀиттабан. Вот украинцы сволочи аьлла, ца гӀойла. Со хӀун ала гӀерташ ву ахь, аьлларг дарий, Ансар, иза цхьа ирча чӀехь ма ду, хьуьлла гӀала тӀехула хьадогӀуш дрон ду, там десятки килограммов, если там не 100, 200 килограмм взрывчатка чохь йолча, многоэтажный домаш долуша, тӀе герз деттача, и тӀе чу кхетахь цо цхьа ах пятиэтажка чу гӀур ма ю. Ва аша хӀун леладо цигахь герз детташ, цхьа нахана тӀехула и дрон доха а дина, и цхьа хӀусам чу кхетахь хӀун дан дохку шу? Вот, валлахӀи, эхь ду-кх, массо а агӀор эхь ду-кх. Ва и дара-кх вай дийцинарг, и тӀом чу ма байша чу баьхкарг. Ва таппали Ӏад Ӏайша аш дӀа лелош хилчи, таппали Ӏайша, аха, и роликаш яьхна, и сийна цӀе а лелийна, и дронаш хьан чу детта долийна, цара Россия мел ду чу детташ ду уьш. ХӀинца оцу Нохчийчу дронаш чу кхетча, хьовшал шу, по другим регионам России чу детташ ма ду уьш. В это же время, то есть это запускается серия дронов, ца гӀойла. ВаллахӀи, цхьа тамашийна хӀума ду-кх, со цецваьлла-кх. Вроде бы шаьш тӀом бан лууш бара уьш, хӀинца хьан чу беана, хьан чу беачи, шайн базе хьан чу тоьхчи, уже тӀаккха а хьан а веана, хьан цхьа маьрша нохчи ма хьийзабе цу цӀахь. Цаьрга хӀун де бохуш? Машен дӀа а ваьккхина, цхьа шиъ дӀа чу гӀож ду ас, Муслим, да? Цо иштта дорах уьш делахь. Дорах дац уьш, ас ца бах, это я говорю, там, ну, минимум 30, 40, 50 тысяч долларов, минимум, цхьа дрон иштта, деза ма ду уьш, дорах ма дац уьш. Важа, ас хӀунда хаьттира аьлча, вай хӀума, цхьа аналитик хӀума чу-кх со иза, валлахӀи, цуьнан цӀе йицъелла суна, цхьа мелла къежвелла а волуш, цхьа Кутаев, Кутаев. Кутаев ву иза? Кутаев Руслан, да. Я больше чем уверен, что это рук дело ФСБ, и они вылетают из Моздока. Юху со шеко, цхьа хӀунда ю те оцу хӀуманна аьлла, эр ду ас, Украинера доьнна вай Нохчийчу кхача 1700 ю те, 1900 ю те километров меттиг ю. Яц, 800 ю. 800 ю. От линии фронта, хьажалахь, от линии фронта 800 ялахь кхин яц, а ас юьйцучул дронаш ю, уьш до 3000 чу толуш ю уьш. Вообще проблема яц церан. Как бы, и цара хӀинца, вай хӀинца массарна видео тӀехь ган ма гиний, цхьа гӀех цхьа жима кема санна ду-кх. Он может и 2, и 3 тысячи лететь. Это не проблема, известный дронаш ду уьш. Муслим, цхьа хӀума ала, хӀун яра иза, дуьххьара дагадогӀу шуна, цхьа дрон чу тоьхна цхьана военной школе, короче. Дуьйцуш ма дарий, типа, гӀазкхаша тоьхна бохуш, дац, ФСБ-на. Шаьш дина бохуш, дуьйцура-кх дуй, короче. Тем не менее, шаьш дина цара бохуш, провоцировать беш, короче, да. Украинцаш замануха-м ца хилла те украинцашна, дуй, короче, хьадуьйла кхуза етта, короче, хӀуш бу шу мостагӀий бохуш санна, типа, якобы. Валла, цара шаьш бан бохуш атта тухур дацара и, хаьа суна, хӀунда аьлча деза ду уьш, царна шайна как бы деза дронаш ду уьш. А кхара просто вынудить бина, дӀа чу детташ ду-кх. И, наверное, там реакция, они видят, Украина гӀазкхетар ду, общественное мнение по опросам. Да, айн дӀа чу детта буьйлур болчунах тера ду-кх уьш, да, хӀара дара-кх вай дийцинарг. Уьш хьан чу детта буьйлабелча, и дронна хьуьлла камера царний догӀуш дац и. Цунна шен GPS координат чу туху наводить деш дац, уьш запустить до, и всё, он сам летит. Цунна цхьа а радио, цунна дан хӀума дан а дац и. И, например, цхьана иштта галели-кх и GPS, и дана цхьана чукхета, нехан хӀусам чу чукхетар ду и. Хьакхар тоьхна и гӀала тӀехула битта, дана юха нахана чукхетар ду и. Ва, цара шаьш бина бала бу-кх и, цу нохчийн къомана. Муслим, и нахана юкъе чукхетар ду бохуш йолу момент яц. Хьажа яра со. Иза биттича, оцу дронан хӀун хилла чохь, и дуккха материал йоккху цу чохь, интернет чохь. Хьажа яра со, цигахь муха хуьлуш ду иза. По-моему, если я не ошибаюсь, 40% бен иза на лету эккхаш дац бара цара. Если крыло и управляющая часть уьш ахь задеттайой, курс хийца а хуьйций, при падении лелаш ду бара, 60-70% уьш дац. Да, да, механизм ю цигахь. От удара ю и механизм. Поэтому при падении основной йохкар, эккхахь при падении йохкар ду. Потому что режим сделан для удара, ца волчу, дӀакхеташ. Цундела основной даг именно чу кхетий, вот, цара сбить дина, крыло сбить дина, там, задний, я не знаю, хвост сбить дина, мотор сбить бина. Да, да, опа, снаряд санна чу кхетар ду-кх, гӀорча. Иными словами, цара второй полк нис, дон, гӀала юккъахь йиллина ю, дахьачу га а гуш, мирный. Муьлхха, дон, нехан корах чу кхета йиш йолуш ду-кх, кхара сбить дина дац, тӀаккха мохь хьоькхур бу кхара, гражданский объект тӀе герз тоьхна аьлла, чу тоьхна аьлла дац. И царна лууш дерг ду аьлла хета суна. Дамаш юккъол дохуш гира-кх вайн, пятиэтажка же, хуй, частный сектор, сийна цӀе ю-кх, цу юккъол лоххал хьадохуш ду-кх. Эццара цхьа жима тоьхна яра, тӀохка дагӀана, цхьа нехан хӀусам чу кхетар дара-кх. Етта миттира, цара дӀа ца кхетар-кх цара. Важрай, цхьацца со санна волу стаг вац, суна жоп даллал ца хета, хӀунда ца хета, со санна волу стаг ву хӀинца догӀу, цхьацца аналитикашка хьоьжуш волу, цхьацца новосташка хьоьжуш волу, иза кхетар вац оцу чохь. Амже, ас жоп ло, ас жим дополнить дара, Муслимс аьлла. Зелен, со чекхвалийта ваша хьалдала. Хаттар хийцаделла дели? Иза ду. Оцунна, оцу вай, хӀинца вай цхьацца аналитикаш бац, нохчий, оцу чохь интервьюш луш болу, цхьамма боху Моздокера новкъа даьлла, вукхо боху Ставрополера хьалагӀоттийна ду уьш, вукхара до, хӀун, Осетера гӀоттийна ду бохуш. Оцу нахаца долу хьал, оцу нахе хӀинца, допустим, со цунга ладугӀуш ву, со цунах теша. ХӀинца тахана хӀокху чохь вай дуьйцург, хӀинца аша бохург, оцу нахе, дац, Украинера хьадеана ду. Оцу хӀуманна иштта юкъаметтиг муха нисйийр яра те вай? Оцу наха, Дела, нийса боху те, я хӀинца вай дуьйцург нийса ду те аьлла, и юкъаметтиг яц, и нисса, оцунна хӀун дийр дара те вай? Амже, по какой логике? Ваша сабар дела. Алита, Амадас, алита. Ала тӀаккха, просто подряд хаттарш йолчух. Висула, висула. Амже, и основываясь на какой логике тешша хьо эцу версих? ХӀинца, допустим, он и объяснить дина, масала, хӀинца хьайн хьо кхетар и объяснить дина, вот хӀара ю логика. Масала, хӀара ФСБ-н чӀогӀа пайда болуш хӀума ду хӀара аьлла, иза сен тӀе тойжан ду иза? Оцу чохь хӀинца, оцу воккхачу стага, вай нохчо ву иза, цо елла интервью украинский каналан. Цара шайна тӀе иза лаьцна а доцуш, цо полностью расклад еш. ХӀинца цо хьан дуьйцург юх-юха дийца, суна коьртий хир дац иза. Азам шадерг запомнить дина хир доций, суна а хаьа, но хьан коьрта чу и дижар цхьа бахьана хила ма дезий, Ой, цо оццул идеально йина йолу расклад яц оцу хӀуманна. Что есть информация, что есть, яра, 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 аьлла, цо оццул цхьа хаза цо йина йолу расклад ю, коьрта чу дижина долу. Иза ю коьрта чу йижнарг. Цо именно сан коьрта чу, ну, дайте мне взять под контроль всё в СМИ, я сделаю из любого народа стадо свиней, аьлла ду-кх иза до. Не, ахь и тӀелацар цхьа бахьана хила ма дезий, хьан коьрта чохь и закрепиться до того хаза йина йолу расклад ю, и мичара хьалагӀаьттина, и муха хьалагӀаьттина, и мел догӀуш ду. ХӀинца суна, допустим, ма бах, хӀинца тахана суна, тахана хиъна-кх аша аьлча, 800 километров бен йоций. Суна ницкъ ца дала, 1200 ю те, ой, 1800 ю те, 1900 ю те, дрон муха кхочур ду Украинера доьнна, Саратовский боху, Амза, связь дӀаяьлла те? Хеш вац. Муха? Связь кеца ма ца. Но хьаечу телефон яр вежарий, къинтӀера довла. КъинтӀера довла, вежарий, телефон яр. Суна хӀинца аша аьлча хиъна, 800 километров я бохуш, со хӀинцалц 1800, 1900 ю бохуш Ӏийна иза. Зелимха. Со цига, со хеш вац вуй, вежарий? ХӀа, вон, ва сецча, кхузахь пауза йича прощать деш дац, хьуна сразу юха яккхаш вон. Телефон тоьхна соьга, цунах отклонить йинера аса телефон, хьан тоьхна. ТӀаккха цунах хӀинцалц 1800, 1900, цунах ойла еш Ӏийна со, тӀаккха оцу вай Нохчийчу оцу аналитико дуьйцучу хенахь, сайн и дог-ойла йолуш, 1800, 1900, цо бохуш дерг, иза цхьаьна догӀу дени, цунах логика а йина, оцу стагах тешна со Моздокера хьала а гӀиттина, ФСБ-с дина-кх аьлла. ХӀинца аша аьлчи хӀа, хеш ву. Иза ахь цхьа жимма иштта хӀума дац, изучать до я, муьлхха аналитико аьлчи, хала изучать дан дезаш хӀума дац иза. Цхьа мода, цхьа тис сатта хан ю и цу хӀуманна, и хьайъинарг хӀун ю, тӀаккха вай чу а ма кхоьссара, и модель хӀун ю, муьлха модель ю хьайъинарг. До 3000 километров дӀадоьдуш кема ду иза, шен заправки тӀехь. А груз тӀе йоккха мел юьлла, иза цуьнан расстояние ю, и кӀезиглуш ю. Масала, допустим, 20 килограмм эцна 3000 километр гӀур ду иза, амма я 60 килограмм цу чу йиллахь, 2000 бен гӀур дац иза. Амма гон 3000 дагӀлуш дерг, ну, грубо, а мел чӀогӀа хьалаьцчи, от границы 800 делахь а дика ду, цхьа Украинера юккъера хьажадайтан, тӀаккха 1000 километр и паргӀат дӀадоьдуш кема ду иза. Иза вайн билгалдели, и хӀун модель ю вай канал чохь чукхоьссина ду. И цхьаъ ду, шолгӀаниг, и хьол рязанский сахарций, цуьнца иза вообще сравнивать до хӀума дац иза. Хьажалахь. ХӀинца масала вай рязанский сахар хӀунда дина ду? Вообще рязанский сахар, и хьол Москва эккхийтина дом, Волгодонскехь, кхечанхьа, и ФСБ-с йина йолу взрываш, уьш билгалйойла тахана, Аллах гучуяьккхина уьш, и рязанский сахар тӀе хьол основной как бы гучудаьлла хӀума ду иза. Цигахь ша цхьа Ӏалашо ю, и логика дац, логика ю цигахь. Цара хӀун дина? Так, Нохчийчохь тӀом баккха гӀерташ бу уьш, тӀаккха нохчичарна и гӀазкхи къам ма дуьхьал даккха дезаш ду. И дуьхьал даккха цара хӀун дан деза? Простой нах бойуш, взрываш еш бу, террористаш бу, иза деш нохчий ду, цу вайн и чеченский след бохуш дерг эццара юкъадаьлла ма дуй, и чеченский след, Волгодонскехь чеченский след ю, Москва ю, кхечанхьа ю, и Рязанехь дерг гучудаьллехьара, цигахь а чеченский след хир яра, масала. ТӀаккха цара хӀун до, и къам дуй, дуьхьал доккху, кхоршам баккъал цхьа отмороженный нах ма бу, аьлла, тӀаккха баккъал нах дуьхьал ма бовла. Шайн-шайна цхьа гӀо дича, короче, нах дуьхьал бовла. Логика ю. Нах дуьхьал бовла хӀума дуй цара динарг ду. Цаьрга дан деллий аьлча, дан делла, цара и дан а дина. ТӀаккха кхузахь дерг ма дац иштта, хьаждахь, допустим, Нохчийчохь, нохчийн къам, допустим, дуьхьал даккха, церан хӀун дан дезий? Церан действительно и ФСБ-с чу тухуш хилча, цара второй полк керта еттар яц иза, я ОМОН керта а еттар яц. Цара яхьа яхьана, цхьа жилой дом дац, короче, цу чу тухур ду иза, я иза ден цхьа улле машен хӀоттийна, я подвал чу ден, гиксаген чу ден, ирхлогӀуьйтур ду и дом, масала. ХӀара украинчу дина ду аьлла. Хотя тахана и хӀума дича вай тешар дац, хӀунда аьлча вайн уже гина рязанский сахар и ФСБ, и методаш йовзуш ю вайна. Амма хьажалаш, цара деш дерг хӀун ду? И кема подбить дина нахана чукхетийта чӀогӀа лууш ду. И ФСБ-н лаьа хьуна иза. Вот действительно цаьрга и подбить дан делла, и нахана чукхетар ду, и царна пайдехь ду. Действительно, украинчу хьажийна кема ду, тӀаккха цхьа определённый как бы бехк вайна украинчу хетар ма буй иза, бен ца хеташ, и подбить дан вероятность йолушехь хьажийна ду. Короче, получается, вай эццахь ойла муха ю хаьий хьуна, и украинцам наплевать на нас, и русским наплевать на нас аьлла ойла хир ю вай. А пока вай и ойла яц, хӀунда аьлча нахана и чукхетта доцу дера. Амма хӀокхарна лаьа и вайна чукхетийта, простой нахана чукхетийта чӀогӀа лаьа кхаьнна дуй. Цундела кхара бен дӀа а доцуш, и подбить дан гӀертар бохуш. Амма второй полк керта и чукхеттера аьлла, и ОМОН керта чукхеттера аьлла, Украинина дуьхьал дер долуш цхьа а нохчийн къам дац. Иза вайн гуш ма ду, и обратная связь кхин, суна цхьаллигора цхьаъ ца ваза, Дела, хӀара украинчу типа, хӀара дрон ОМОН керта тоьхна аьлла дера ву со, Украине тӀом бохур ву аьлла, цхьаллигора цхьаъ ма ца ваза. Хазахеташ бу нах, хазахеташ бу. Наоборот, хазахеташ бу, да. Цундела иштта как бы лаьтташ ду и хьал ду, и шайн хазахетар даже билгалдаккха баьхьаш бац нах, кхоьру, короче, хуьлу. Ну, вайна хаа ма хаьа, и хазахетар метта хьакхоьчул сообщенеш, иштта хӀума хилча, сотнями сообщенеш хьакхоьхьуьйту-кх дац. И хӀума хазахеташ комментарий шега кхега дуй, цӀера наха а дуй. Цундела, да. И направление дронаш яц, и хьайогӀуш нах ду йон. Замечать деш, гӀовгӀа хеш, снимать деш, сурт деш, иза оцу агӀора хьайогӀуш ма ю, и путь проложить дича, со стороны Украины хьайогӀуш ма ю уьш. Да, да, цундела просто по логике, Рязанский сахари, ФСБ-с хьалха 99-м году лелийна долу хӀума дуй, цуьнца просто цхьа несравнимо хӀума ду хӀара. Чисто логически это не сходится с этим, как бы, дуй. Цундела иза цхьа эксперто багӀарх, масала, допустим, цхьа саго хаза къамел, цуьнан и ойла хӀунда ю ца боху, цуьнан хила йиш ю иза. Цо просто иштта хета-кх цуьнан, масала. ТӀаккха, масала, хӀо вайна иштта хета иза. ТӀаккха уже хьайн корта подключить бой, ахь ойла йо-кх, масала. Там 100%, хӀа, иштта ду. Вероятно, ша ю аьлча, ям ю, ну, логика-м ца карайо, ФСБ-н хӀун пайда бу иза, цундела хоьтту ас хьоьга. Хьан и ойла чӀагӀ хӀунда елла? Цхьа логикан тӀе а тойжина, цхьа хӀокху ойлан тӀе а тойжина чӀагӀъелла аьлла, ай хьан аьлча мел а атто хир дара иза. Цундела со ца кхета и, абсолютно ФСБ-н болу пайда кхеташ вац со иза дӀайоьдучу ситуацехь. Царна зен гуш ду суна. ХӀинца тахана Рамзан, ну, къамел деш телевизор чухула, ас баха ма бегӀара боху, хӀунда аьлча хӀара тӀом, короче, чу богӀур бу цига вай фронте дӀадаха деза, типа, ас хьалхе дуьйна ма бегӀара боху дац. Рамзан, ахь кхин цхьа хӀума бегӀара хьуна дац, хьуна дицделлехь кхин цкъа дагадоуьйту хьуна. Ахь цхьа кнопка тӀетаӀийча 5000 кема чудойтур ду а бегӀара хьуна, иза а диц ма делахь дуй. А беххарг нагахь санна хьо дуьйцуш велахь, иза а хьайна дагадаийта. Цхьа а дийнахь Киеве кхочур ву бер цунна, цо дукха хӀумаш бахьана. Оцу аналитико, по моему мнению, бохуш ма дуьйцу, даг ши мнение бен ма яц цо юьйцург. Аналитикаш, хаза, Ансар. Цхьаболу аналитикаш, оха дуьнен тӀе мел доцуш долу хӀума оцу ФСБ-но дина бохуш, иштта дуьйцуш хазахеташ бу уьш. Европе ваханарг, цӀахь болчарна луьйш верг, дийа верг, сийа верг. Ша дӀа мел бохкуш долу ког оцу ФСБ-но дина, ФСБ белхалой бу, ФСБ-но деш ду бохуша. Оцу дуьнен тӀехь кхин цхьа керста нах баа боцуш, оцу керста нех цхьа бусулба нах, цхьа кхин цхьа хьагӀ гамо йоцуш санна, цхьа и ФСБ юьхьар лаьцна, ша долу хӀума цаьрга цхьа далуш санна хеташ. Хуьлу-кх цхьаболчеран къамел. Со дӀахезий? ХӀаъ, хезаш ву. Жимма тӀаьхьависина ма ас те со интернет, гӀийрал дела бохуш вара со. И цхьа хӀума уточнить дан лууш вара со. И 800 километров, 1000 километров аьлларг дац иза. Нах, дӀа проверка йича, машинаца воьдуш лоцуш болу некъ бац, масала, цуьнца цара лаьтташ иштта гойтур ю иза. Уьш цхьа прямой дӀаегна ю шуна цигахь юьйцург аьлла, билгалдан лууш вара со. А, да, дера. Цигахь светофораш яц бой, а? Да, иза цхьа дӀадоьдуш ма дуй кема. Ӏазлаш, и муьлхха тӀедеана долу хӀума дуй хӀинца, ас Нохчийчохь долу хӀуманна раз оле, иза цхьа аналитика нах хьалагӀовтту-кх. Цхьаболчун ерг нийса ца хилахь, юкъ-юкъахь нийса а хуьлу, цхьаболчун шайга нислуш хуьлу, цхьаболчо вообще цхьа кхечу агӀор дуьйцуш хуьлу. И аналитика еш волу стаг вуй, иза хӀун агӀо лаьцна ву, иза хӀун некъа тӀехь ву, иза цуьнан хӀун интерес ю аьлла, иза а ду шуна хьовса дезаш. ХӀунда аьлча цхьаверг хила тарло шен беш болу болх буй, цуьнца и ФСБ-н тӀекхоссар выгода йолуш. То есть определённый некъ бу цо хьабохуш, беш цхьа болх бу цо, в контексте его работы для него выгодно именно вот таким макаром анализировать и преподнести средства массовой информации. Кхетий? ТӀаккха цо, соответственно, иштта и агӀо юьйцу. ХӀунда аьлча цо доля пропаганды хуьлу цо дечу къамел чохь, тӀаккха шена на завтрашний день цхьа юьтуш отсылкаш хуьлу цо, и плюс ещё ша именно и позиция лаьцна, шен беш болу болх я ша лелош долу цхьана хӀуманна тӀетевжина хуьлу цо. Но цо йина йолу анализах зе хуьлу, пайда хуьлу, это вопрос открытый. Также религиозный деятель может по-своему анализировать, кхетий, цундела иза а ду кхузахь хьажа дезаш. Оцу стагана хӀун интерес ю те, иштта анализ яр аьлла, иза а дицдан ца деза. Муслим, оцу украинский сторонас вообще хӀума хьахдиний Нохчийчу еччул дроншах? Шаьш яйтина, ца яйтина, мукъарло йина, намёк йина, цхьа а ма диний цара. Хьуна хууш хӀума дуй цигахь? СС. Сайдали, соьга хаьттира, цара и просто чу еттар алар доцург, уьш там ас тидам ца бина, и цхьа официально Ӏара оха чу етта, оха тоьхна Нохчийчоь. Ну, уьш и дронаш чу етташ дуй, аса гуро тӀелоцуш дуй и хӀумаш. Цундела иштта там цхьа къайлаха дац и. Цара чу етташ дуй иза, хьуьлла Моздокера гӀеттиний, цигара гӀеттиний, это цхьа люди, которые нехорошо разбираются, и вообще и дрон хьала муха гӀатто деза, и дӀа муха хахка деза, и чу муха тоха деза. Цара эр дуй, Моздокера ца хӀоттало и нах, и до, массанхьа лаьтташ эскарш ду. Любой дрон хьалагӀоттучу нах, и гуш хуьлу генара разный нахана, сразу хаамаш бийр бу, летит дрон аьлла, ца хуьлу. Меркеллера гӀеттина дац и, генара хьала а гӀаьттина, аккуратно на 2 километра хьала а доккхий, потихоньку Нохчийчу чукхочу нах спускать деш дуй. Хьуьлла Моздокера, Владикавказера хьалагӀаьттина, ша йолу Осети, ша йолу Ингушети, ша йолу приграничный Чечняна гура а дарий, хаалур дарий, тӀаккха цигахь эскарш ма ду дӀахӀиттина. Цигахь следить деш ма бу уьш. Цундела и цхьа мела и дрон муха хьоьхуш ду, цо взлетать муха до, высота набирать муха йо, снижаться муха до, и цхьа ца хуучо. Шена иштта къансарс ма аллара хетарг дуьйцур дуй. Вежарий, аш со Муслим вистхилча, вистхилва Муслим, хьажа, тахана со дронаш деш вац, со дронаш хоьхкуш вац, беспилотникаш хоьхкуш вац, хӀинца ахь боху, тахана Владикавказе хьалагӀаьттича массарна гур дара иза. А Украине хьалагӀаьттина долу иза хӀунда ца гуш ду царна? Иза цхьаъ ду. ШолгӀа, тахана вай нохчий буьйцу ас, заграницехь болу аналитикаш бу цхьацца болу. Цара бохург и дара ас тӀедеанарг. ТӀаккха, значит, они тоже не разбираются. Иштта хуьлу-кх иза. Масийтта каналан интервью елла уьш. Ас цхьа стих иштта жоп ло. Проблема яц Владикавказе, цигахьа ахь тидам бинехьа, ахь чекх ца валийтира со, ваша, къиндира вала хӀинца, хьайн чекхвала, вистхила. Валлахьи, дика ду хьайн вистхила. На, пастала муса. Дела реза хилла, шен дуьхьа дойла. Амгал яздинарг, хьан масийтта суна а хилла, хьо дийцина ваьлла моьттуш, я связь йитти хьан, я иштта цхьа ца хеш хуьлу, иштта бехк ца буьллуш хӀума делахь уьш. А, валла, нислон иза, хьо дийцина ваьлла моьттуш, нислон иза. Вообще цхьа бехк биллина ма дац, хьайн чекхвала, хьайн хаттар дуй, вай цхьа хӀуманна цхьа пайденна тӀегӀерташ ду вай, цундела ахь чекхдаьккхича пайда хир бара иза, дуй? Иза тӀаккха, ас бохург, ас тахана дронаш тӀехь болх беш вац Муслим, иза аьлча массарна, цхьа со саннаниг вац. Цунна дӀакхето Муслимиг иштта мелла хьадиллина и жоп далайта лаар дара суна. ХӀунда аьлча со саннаниг ца кхетарло цунах. Тахана вай масийтта ву уьш. Билаки ву ма цунна. Иза я, тӀаккха цхьа воккха стаг ву вай. Масийтта ву-кх со, масийтта гина-кх суна интервью. Уьш цара, да, действительно, цигара гӀеттина хьадеана ду, уьш чутоьхна ду аьлла. ТӀаккха цара бохург хьан тӀе тевжина бохуш ду те? Муха нислуш ду те вай иза? Тахана вай Украинера хьадеана боху вай, ну, Моздокера гӀеттина, хьадогӀуш хилча, Ингушети, Осети, кхин иштта гур дара боху вайна иза. Догар дойна хьадогӀуш, ца гина долу, цигара догӀуш, муха гур ду царна иза? Цара бохург да нийса ду те, я нийса дац те? Иза тахана со тешшакх оцу вай воккхачу стагах, оцу йина йолу интервью. Со масийтта каналана елла ю иза. Со тешша цунах. Со саннарниш шорта хир бу. Цунна хаьттина дара ас, делахь цара шаьш дина дуй те аьлла, цуьнан дешнашна тӀе а тевжина. Амжи, вай хӀун дича бакъахьа хета хьуна тӀаккха? Цхьа маслахьат ду агӀо, муха лелор бара те вай? Подходит. Амжи, ара бах вай, мукъадовла делар вай. Цул тӀаьхьа маслахьат дара вай. Цунна жоп дара. Со уггаре тӀаьхьара хир вара-кх шуна, массарна тӀаьхьа хӀоьттина. Последний в этой стае был бы. Цунна реза вара-кх со уьш. Ахи вистхилийта, Муслима жоп дала, иза ши ди ду вистхила лууш. Анжи аьлла, гӀоьрчинга велира иза. Оцара иштта боху, хӀокхуша иштта боху. Айхьа корта царна а цхьа жима ойла а йина, если ФСБ динахь в чём плюс ФСБ, цхьа выгода сен ю цуьнан, айхьа корта ойла а йина, хьан цхьа выводе езахь. Сан кхарна йолчух доказывать дарах хьуна доказать дийр дац, хьан уже цхьанхьа тасавелла олуш ву. В любом случае, если это дело ФСБ, ФСБ, ну, выгоду народ дуьхьал даккха. И военный берш уже дуьхьал войла бу, их уже не надо настраивать. Им выгодно простой народ настроить против этой системы, видел? Вот. Сам делай вывод, и всё. Союз дийца, шун дуьхьа дийца. Ну, хӀинца Муслимига жоп далийташ, ассаламу алейкум. Шен. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Ваш, валлахи, билла, настроенный чу вена, ас никогда в жизни хӀума эр дац хьуна, ас со мила вала йиш йолуш, со хьайна вала йиш йолуш ву со, цхьа шеко йоцуш, цхьана дех, я дехьарчарах, я сехьарчарах абсолютно лечкъий, лечкъар волуш ши вац хьуна. Анди, ма алла, ма алла, чалайл, дӀавигар вон. Ваш суна сайн мохк мукъ хилала, паргӀат хилала, шен чу берзала. ГӀазкхий, хӀун ю ца хууш йолу, цу мушан кӀелара хьаваьлла. Амма вай нохчий юккъе марзо йолуш хилала. Цхьанна сайна жимма кхетам болчу юкъанна, цхьа цуьрриг сомнение йолчу юкъанна, оха чу волий хаттам бо ас, хаттар до ас, и хаттарна сайн жоп делчи, массо а вежаршна со санна волу, цхьа жимма иштта лелаш волу вежаршна кхетар хир бу-кх уьш. Царна хаар ду кхокхара хӀун дуьйцу аьлла, хаттар до ас деш дерг. Дац суна оха чу вена цхьана хӀоттарей, цхьана мнение тӀе а хӀоьттиний. Мнение — это стадо баранов волуш ду, а всё остальное можно решить путём ислама. Цундела, цхьа тайпа дагум ма далахь вошнаг санна, хьайна цхьа баккъала а соьгара цхьа хета а хет сох, цхьа мнение чу вена аьлла хета, къинтӀера валлахь суна, Аллах дуьхьа. Ас ца вогӀун хьо цхьа мнение я чу веана, ца вогӀун, валлахь, ца вогӀу, аса вогӀу, хӀун ду, айхьа жима ойла йичхьана вогӀу. Ткъа цара иштта дийца, ткъа цара иштта дийца, хьуна цара дийца, ву нийса хийти тӀаккха, айхьа ойла а эй, дац, айхьа хӀинца бичхьана чекхдаьлла ду вогӀу. Хьо иштта веана ца вогӀу, хьо вуьшта веана ца вогӀу. Муслим вистхилли, Муслим вистхилли, цхьа хӀума эр дара ас. Вежарий, Дела реза хуьлда шуна массарна. Вайна хьовсалаш, чӀогӀа коьрта ду, кхин мнение эцна, кхин ойла а йолуш, кхин кхетам болуш стаг вуй, и чу а веана, шена хетарг, шена гуш дерг алара, иза чӀогӀа коьрта ду вайна. Кху чохь чӀагӀъелла лаьтташ цхьа дог-ойла ю, кху дог-ойлан тӀехь верг бен чу а ма волу, цо бен къамел ма де, цуьнан бен бакъо яц аьлла дац вай. Тахана оцу Амджис бохуш дерг дикка хьака, может, кхана Ӏуьрре иза нийса а волуш, кхин верг жима галваьлла а волуш нисло, может, вукху агӀор нисло. Меттахь хӀинца ас ойла ечу хенахь муха до, масал даладо шуна. Сайн цхьа хӀуманна тӀехь, цхьа хӀуманна тӀетевжина чӀагӀвелла, чӀагӀъелла дог-ойла ю сан. Амма кхечо хьадуьйцуш долу хӀума дуй, и цо дуьйцучу хенахь, цо боху, со уже кхетта ву, цо-м паллийцара олий, ойла ца йо ас, цо бохург учитывать до ас сайн ойлангахь, сайн кхетам тӀехь, вай юкъахь дӀадоьдуш долу хӀума дуй цу хӀуманна тӀехь. Цундела кхин дог-ойла а йолуш, кхин хьежамаш а болуш, кхин вахьдилла хӀума а долуш стаг чу а вена, цо къамел дар, цо шена хетарг алар, иза вайн мехала ду, оьшуш ду, вай даиман бохуш дерг ду. Цундела паргӀат дистхила мегар ду шуна шайна хетарг дуй, тӀаккха ваьснаш, ца ваьснаш бохуш хӀума вайна юкъахь дац, вай хетарг вахьдуьллуш ду. Ткъа оцу Амджис аьллачо, оцу Муслимига цхьа хаттар дира, хӀинца Муслима жоп ло вай, иза вистхилийта вай. Вежарий, хӀинца и теория заговора ду-кх вай. Цхьа, вай цӀахь долуш дуьйна дан дуккхина-кх вайна. ХӀара ФСБ-с дина, хӀара шадерг ФСБ-с деш ду аьлла, цхьадерг цхьа лазар санна вайна юккъахь даьржина хӀумаш ду-кх уьш. Цхьа хьалха эфиршкахь вай хьехадина уьш, хийла цхьана муджахидаш бина болу болх а, хӀара ФСБ-с бина бех а ду. И до чудаийтина долу генералаш вертолёт чудаийтинчу хенахь, ас дийцира-кх со цхьа гергара саго, шена ган а гуш, гӀазкхаша тоьхна чудаийтина ду и бохуш, кхера, как бы, тоьшаллаш деш эр ду-кх вай. Белхало вара-кх и. Иштта цхьа нахана юккъахь даьржина дара-кх и, гӀазкхаша шаьш дора и бохуш. Ткъа иштта хӀумаш просто дукха довза, муджахидаш бина белхаш бойза, гӀазкхаша, вайчарна юккъахь гӀазкхаша бина аьлла. Цундела иштта цхьадолу хӀума иштта цхьа воспринимать до-кх иштта цхьа вайна юккъахь. Любой хӀума вайга ца дало, гӀазкхаша деш ду, и шадерриге вай карахь юхатосург дац цара, и мнение яржийна ю хаьа, но и юьйцуш йолу мнение, и шаьш конкретно цу юккъехь ца лелла нах хуьлу уьш, цу сопротивление юккъехь ца хилла нах хуьлу уьш. ТӀаккха цундела цара шайна хетарг, тарделларг а дуьйцуш хуьлу, и цундела и цаьрга дан дезаш хаттарш хуьлу уьш, на чём обоснованный мнение ца хуьлу. ТӀаккха хӀинца эцу дронашех дерг а эр ду вай хьовсалаш. И дронаш хӀинца вай Нохчийчу чутоьхна, аша по времени шу хьовсий, в это же время по другим регионам, объектам в России и дронаш чудетташ ду, то есть одновременно в это же время и санна дронаш ду чудетташ. ТӀаккха хӀинца хӀара дрон вайна уллера гира-кх, и съёмки тӀехь гуш ду-кх вайна, и санна дронаш гӀазкхаша вообще производить деш дац, а наоборот, украинцаша производить деш ду и как бы. У русских вообще нет такой формы дронов, ала гӀерташ ву со. ТӀаккха хьуьлла теория, мол, там, заговора, конспирация, конспирология олу цунах, иштта гӀазкхаша украинский дронаш специально хьаэцна, уьш чудетташ ду, украинцаша детта моьттуш, уьш Моздокера, Владикавказера гӀоттош ду аьлча, вот иза вообще цхьа необоснованно хийтара суна. Я понимаю, хьуьлла цунах Ставрополехь къайлаха украинский дрон цунах я лачкъа а дина, хьа а деана, я и саннарг шайн собрать дина, цунах и Ставрополе цунах генара цхьа запустить дина аьлча, ещё там логика будет. А Моздокки, Владикавказ йолу меттигаш густонаселённый ю уьш вай Кавказехь. И дрон хьалагӀоттача, хьуьлла цхьа ву-у аьлла, хьала ца гӀоттийша, потихоньку, цхьа гиний шуна пассажирский кема муха йо, высота набирать. То есть иштта высота набирать де еза со, иштта резко хьала ца гӀоттало. ТӀаккха иза вай цигахь густонаселённый меттигаш ю ма хаьа вайн кху Кавказехь, вай ши, как бы, юрташ а, гӀаланаш сийна цӀе ю вай. То есть нахана гучудер ду, это рискованно, это инзаре рискованно хӀума ду, чтобы вот так ФСБ тупо брали откуда-то с Моздока или с Владикавказа запускали, потому что это можно буквально визуально увидеть, и много будет свидетелей, которые будут видеть это. То есть, а глупость. Ахь цо масийтта нийса ца кхетта, гина. И запуск гур яра царна, и ала гӀерташ ву хьо. Не то, как он летит, а запуск непосредственно. Да, сам, да, вот, вот. Запуск. Потом и хӀинца чудогӀучу нах цунна угол склона дуй цо, склоняться чудогӀуш гуш дуй шуна муха ду. Он не пикирует, цхьа ву-у аьлла. Это Украинера хьан хӀунда догӀу, до 2 километров высота ю цунна заданный. То есть лакха хьала а долий, лакхахь цундела ма дуьйди 2 километр лакхахь дуьйцуш дерг дрон гуш дац те. Потом постепенно шен снижаться дан долуш ду. Цундела иштта детташ ду цара уьш. По всей территории России детташ ду цара уьш. Просто кто за этим не следит, цунна моьттур ду, и декъа Нохчийчу кхеташ ду. В это же время, в эти же минуты такие же дроны, таких размеров, такого производства атакуют другие объекты по территории России. Цундела иштта, ну, естественно, хӀума ду ала гӀерташ ву со. А хьуьлла и гӀазкхаша деш дуй, ФСБ-но деш дуй, цара цхьанхьа и запускать деш дуй аьлла, и уже и къамел деш волу саг вац, и цунга хатта деза, и чем это обосновано? Это просто умозаключение, то есть цхьа продукт олу цунах, размышление. Иза шен ду тӀаккха ойланаш. Бес-бесара, тайп-тайпана ма хуьлу нехан. Или непосредственно цхьа информацию. Здесь мы видим визуально, что это украинский дрон. Производство украинский дрон. Визуально гуш ду, цай дрон ду е. Получается, кхузахь цхьа конспирология хила еза, что е украинцы и дронаш лачкъийна гӀазкхаша къайлаха Россия чу деана, с территории России Нохчийчу чу детташ ду аьлла. Или где-то они их специально собирают, чтобы Нохчийчу чу детта. ТӀаккха вопрос, стенна детташ ду цара уьш второй полки, ОМОН база керте, второй логический вопрос. Уьш карзах бахий, уьш Украине, да, уьш иштта дӀахоьхкуш ма бу цига, лаахь ца лаахь, дӀабаха бийш ма бу уьш цига, боьлхуш ма бу уьш цига. Цхьа смысл яц ала гӀерташ ву со. ТӀаккха цхьаберш хуьлу и до бӀаьян администраци, Кадыровн резиденци чу хӀунда ца туху, украинцы тухуш далахь. Ца туху, потому что гражданский объект йолу дела, украинцы цига тоха йиш яц, тоха как военный преступникаш хир бу уьш, да, по гражданским объектам ведут огонь. Цундела иштта, да, ас хӀинца Владикавказ хьан хӀунда динера, эс Владикавказехь, со-м цигахь лелаш вац, но лелаш накъостий боху цигахь GPS-о болх ца боллар тӀе аьлла. То есть глушить еш ю уьш. Стратегически важный йолу цигахь спутник военный йоккха базе, например, или они эти глушилки делают, чтобы там эти дроны не могли им как бы чутоха, именно GPS-о лар болх ца бо боху. И ю цигахь единственное, сбивать те координаташ, потому что и дронаш на GPS чу етташ ю уьш, и до видео, иштта радио управление яц цунна. Шен GPS координат чу а тухий, хьан чу а догӀу, чу кхеташ ду. Со элира шуна. Мусе, резиденция яц. Цу тӀе хуьлу йона и движение, чтоб ты понимал, и сон и мел, ну, цига герга йотари даже пхи шо хьалха, цкъа и дрон просто иштта гӀалан тӀе иштта нагӀост хьовза, просто тӀехула хьалойш, уллехь нисвелла-кх со. Юха цо иштта дӀаяхийти, как бы, иштта резиденция тӀехула хьажа аьлла, цу ваху со дӀакхаьхкича, раз со ли связи дӀайолу-кх цуьнан, как бы. Ткъа цуьнан моьтту ши охьаваьжна моьттура цуьнан цигахь. Ну, как бы, ши связи дӀаяьлча, дац пульт тӀера отсоединить ца дира цо. И, оказывается, цхьа функция хилла цуьнан, ши цо сработать дина, и ши связь яц, и обрубить ца дича, йоне ши, и хьалаайдер йолу метта, цига йоне йодуш функция хилла. И ша юхадер, юха раз связь яц, раз да, ша, короче, нис, и короче, да. Имеется в виду, я бохушаг, да, хир ду, скорее всего, но иштта, я думаю, и ца, и объект, там, и хуйс. Кхин шо хьалха, если церан иштта хилахь, я думаю, резиденция шу там аэропорт хуьлийла иза, цигахь и хӀума чӀагӀйина хир ду аьлла хета суна цара. Чалаев, мах хета ца хета царна, и клушик хӀотто, и хӀунда цунна хӀунда дечу шу иза? Ца хетачух тера ду. Ас муха боху, при возможности гражданский объект украинцаш тухур яц, гражданская администрация, резиденция, цара тухур яц, как бы туха, как военное преступление хуьлу. Цара Аса, да, да, иза хир ду аьлла. А важа ахь дуьйцуш долу дрон дуй, и кегий дрон ша, назам хӀокху Европехь, например, тюрьма чу цхьа чукхуш лелош, цхьа хӀумаш хуьлу-кх тахана, тюрьма хуьлу-кх, и дронаш кхузахь хилла хӀумаш ду уьш. Они поставили датчики, вот эти территории, и дрон чу доьду, и всё, ахь ма аллара, чу дуьйжу полностью управление потерять. А цхьа йолча возврат хуьлу. То есть иза дало, цу цӀахь цара дина хир ду-кх, ну, и кегий дронашна деш ду цара иза. ХӀара доккха дронна, и иштта датчикашна догӀун дац, единственное, GPS юхатӀа сбивать дан ешаг. Ну, тӀаккха, представить, да, это прямо он в базу не попадёт. Ну, получается, если даже сбивать GPS, он просто густонаселённый меттигашкахь ма ю цара и дислокацияш. Получается, и цхьа нехан хӀусамаш чу кхетар ю-кх уьш. ХӀинца GPS цара хӀун до, цара просто нарушить йо-кх цунна точку, и он куда-то просто в другое место попадёт, не точка, которая была определена. Ну, тӀаккха пал бу-кх, нахана чу кхетар ду-кх тӀаккха. Муслим, Дела реза хуьлда, со саннарниг иштта жоп делла кхетавара, АллахӀ шен дуьхьа дойла, АллахӀ Дала аьтто бойла. Дрон боху хӀума вайн Ӏам яц, амма Ӏамаьнна кера, вай мукъ-мукъ баккхара, мохк мукъ баккхара. АллахӀ шен дуьхьа доӀанаш деш хир ду-кх вай, иншааллахӀ, вайга дийцалуш дерг дийца а дуьйцуш. Дала аьтто бойла, АллахӀ шен дуьхьа дойла массо а хӀума. Акха шайн дронаш чу хецча, вистхуьлуш вара Фортнес? ХӀа, вистхилла. Со вистхилира, вистхилла, Парват. Со-м ала гӀертарг иза, Муслимс аьлла йолу и конспирология, цу хьахийна йолу насчёт дронов. Сан кхетамехь, и массо а елла, не в целом, как само конспирология, углон дронаш чу тохар хьокъехь. Да Wildberries, церан юкъахь разборкаш хиллачу хенахь, цу хенахь разборкаш царна тӀе а хӀоьттина, цхьа операци яра церан, хӀун дара дага а ца боху суна. И церан дӀайоьдуш разборкаш йолуш. ТӀаккха эцу тӀе а тевжина, наха умозаключение йинера. ТӀаккха эцу тӀе а тевжина йина йолу умозаключение, тӀаккха шаьш кхидӀа деш хир ду цара аьлла, хӀинца иштта нахана эцу хӀуманах тарделла хета хир ду-кх. Но делахь а, в целом, сан кхетамехь, кху юьйцуш йолу и нохчийн йолу цамгар обобщённо от этой темы, ас и цамгар эр дацара, иза побочный эффект или последствие цхьа определённый хила йолу вай бэкграунд, вай последовательность определённых действий хила йолу. Цу тӀе хӀоьттина уже цхьа муха эр ду, подсознательный страх, цхьа хӀума кхерар, цхьа некъахула дӀавоьдуш 30-за шад кхаьчча, шаддан тӀе ког баьккхина, я метта хуьлий. Кхечча ойла ма йой, ахьа делахь хӀинца а хила там барар олий. ТӀаккха оцу кепара оцу ФСБ-ша ФСБ-с, ГРУ-с, дуккха подставаш а, дуккха хӀумаш лелийна вайна тӀехь. И лелийна суна чула дика хуу хир ду шуна тӀаккха. Цундела цхьана иза ду цигахь и вай цхьа конспирологи любитель долуш, и вай къам я цхьа просто так цхьа вай нах неспособный хеташ и хӀума дан аьлла. Цунна ду аьлла ца хета суна. Именно как последствие всего, чего творили русские на протяжении 300 лет над нами, в частности, последних 30 лет, тӀаккха цуьнан последствия вай нохчий ца теша тӀаккха. Иза в целом массо а хӀума санна, цхьа умеренно подход хилчахьана иза гӀо ма дац, любой хуьлуш долу хӀуманна тайп-тайпана агӀонаш хьажара, иштта дуй те, иштта дуй те, кхузахь бенефициар муьлханиг ву те, с чем это может быть связано. Муьлхха хӀума цхьа тайп-тайпана агӀора, Ансарс ма-аллара, цхьаъ бакъ волуш, цхьаъ харц хетарг юха кхано бакъ нислуш, иштта хуьлу тӀаккха. Это качество нам не мешает, это нужно в любом случае. ГӀазкхаша шайн пропагандехь олуш цхьа хӀума дара-кх, чеченский след олуш, в начале нулевых. Оцу кепара мы тоже должны в любом вопросе рассматривать русский ФСБшный след аьлла, предположить, муьлххачу хӀуманехь дан деза вай. А в частности, яра дронаш цу тӀехь шеко йоцуш суна и украинский хета, цара хьалхе дуьйна масса метте по энергетике, НПЗ, массо а агӀо да чудеш ду царна и дронаш, Нохчийчу хӀинццалц хьакхачаза дара церан. Скорее всего, целенаправленно, нохчий, цхьа политический вай и контекст нийса воспринять ца ян там бу аьлла хеташ, вайн чу ца дехча хӀинццалц и дронаш сецина хир ду аьлла хета суна, сайн мнение царна. А хӀинца, может быть, они несут какой-то другой контекст, наоборот, может быть, хотят показать или надеются, что вот этот марионеточный режим — это карточный домик. Может быть, к этому. Аллаху аълам, Далла дика хуур ду церан ният хӀинца хӀун ду. Но тем не менее, хьалха по всей территории с 23-го года дуьйна дӀа чу етта йолийна цара и дронаш, и тӀаккха и дрон украинский хилар шеко йоцуш, цхьацца ресурсашкахь хьагучудаьккхина ду и церан производство хилар. И хӀума дац, и полностью исключать дан мегар дац, ахьа ма-аллара. Просто вай цхьа ойла еза-кх вай, цара в любом случае цхьа ФСБ-с дечу хенахь, цу хӀуманна дика ойла а йе, шайна цхьа пайда хьабаккха деш ма дуй цара иза. Ткъа масала вай цӀахь хьалаьцча, и цара хийла дуьхьа гражданский нах байина меттигаш ю шуна. Примерно муха. Масала, шаьш фугас йолли, цхьа гӀазкхи колонна тӀехъелча, допустим, шаьш оьккхуьйту-кх цара, допустим, цхьа уже гражданский машен хьайохуча. Ткъа нахана гергахь муха хуьлу, цхьа бен дӀа а доцуш, короче, фугаш боьлхуш, муджахидаш бу, простой нах белчий, ца белчий, бен ца хеташ олий, раз а тӀехьа хьайохуш йолу машен чохь берш белча, тӀаккха уже цхьа къам дуй, иза цуьнан и муджахидаш беш болу балхана как бы дуьхьал ма хуьлу уьш. И белхаш а цара лелийна ду иза, вообще полностью исключать дан а мегар дац, тот же рязанский сахар, тӀаккха цхьа простой нах байар дуй. Но цхьаболчеран и крайность яц, и шадерг цара деш ду бахар. Масала, допустим, там, Норд-Ост хуьлийла, Беслан хуьлийла иза, там, Шамиль Абу-Идрис охьахой, и ша дина ду олий, масала, билгал доккху, Бабицкийс охьахой, масал далийча, да? А цхьаболу нах хуьлу цхьа слухаш тӀе а товжий, хӀан-хӀа, короче, иза ден, ФСБ-с дина ду, хӀан-хӀа, и ден, кхечо дина ду, как бы, бохуш. Шадерг цу тӀе дуьгуш дац, цара ца деш хӀума хуьлуш а дац бохуш. Опять-таки, иза а крайность ю, ткъа важа а крайность ю. Цара деш дерг ду, цара ца деш дерг ду. Просто логически это кому выгодно, масала. ТӀаккха церан болх буй и бовзар. Действительно, цу юкъахь жимма хьийзаш хилча, Муслимс ма-аллара, ткъа муха хаьа, хьуна точно хууш хуьлу иза. Масала, и хӀума динчунна ша хӀун дина ма хаьа цунна. А нахана ца хаьа иза. ТӀаккха цхьа наха дуьйцучу хенахь, ему это смешно. Кхетий хьо, допустим, там. ХӀокхо ша дина дуй, ногӀун ала йиш яц, хьан дерзийша, хӀара ас дина ду, хӀара ФСБ-с дина дац ала йиш яц цунна. Амма цунна хаьа и, короче, ша дина дуй, тӀаккха цуьнан гонахь болчарна а хаьа, цу некъа тӀехь болчарна а хаьа. Амма цхьа со стороны болу нахана, царна и пропаганда болх беш ма йий. И цара дина, всё, как бы, иза цаьрга бен далуш дац. А иза кхин а цхьа боккха пайда бу цара цунах хьаоьцуш берг, что любой цхьа успешная операция хуьлуш йолу. Иза цара шайга, тем более, и, хӀу иза, и раскрыться елча муххале, короче, цара шайга хьан дӀаерзош ю иза. Что вайна чудуьлуш ду и на подсознательном уровне простой нахана, что без них Такие, как бы, крупные операции, они невозможны. Масала. Вот и ду самый коьртаниг, да, уьш нахана чу дилла гӀертар, когда они говорят, короче, да, вайчара дина долу хӀума, вайна шайн мостагӀаша дина долу хӀума, в общем, хьалаьцча, иза шаьш дина олий, как бы, дӀахьовзадо цара. Иза царна цунах пайда а бу, и пайда царна цунах оьцуш а бу. ТӀаккха нехан ойла кхоллало, Делахь кхаьнна дуьхьал-м ткъа тӀом балур бац, шадерг цара деш ма ду, масала. Да, Шамил Абу Идриса а шена а хацалуш цара управлять деш ма ву. Там Докка Абу Усмана а шена хацалуш цара управлять деш ма ву. ТӀаккха цара и преподносить дар бахьана долуша, ткъа нехан вуйвача действительно дукха нехан хила ма хуьлу, а и вуйвадина волу саг вуй, именно иштта ойла йолуш волу саг, он уже без боя проиграл. Всё, цо кхин тӀом бийр бац, хӀунда аьлча он это невозможно видит. Это царна дуьхьал тӀом балур бац, заведомо, как бы, проигрышный вариант ю. Поэтому лучше мне не рыпаться, как бы, я просто себе проблемы сделаю, своей семье сделаю, короче. Зачем это олий? Он уходит, короче, в спячку, можно сказать. ТӀаккха цул тӀаьхьа, если он в это поверил, масала, там, хьалхаваьлла Шамил Абу Идрис, там, Докка Абу Усман, иштта управлять беш бу аьлла хеташ хилча, цо уже рядовой муджахидан гӀо ма ца до цо. Цо бепка а ца ло цо цунна. Хотя и сагатдеш волуш а. ХӀунда? Потому что он видит, что эта вся система, как бы, да, управляется, как бы, со стороны кем-то, как бы, кхетий? А они как будто не знают, а муджахидашна ца хаьа, короче, аш управлять беш буй. ТӀаккха цуьнан гӀо до ша бепка делча, иза тӀаккха царна гучудер ду аьлла уверенность хуьлу цуьнгахь. Опять-таки, хӀунда хуьлу, он и цу юккъехь вац иза. А человек, может быть, хӀора дийнахь бепка делла а ца Ӏаш, допустим, он годами, короче, да, гӀо деш ву иза, а цуьнан хаьа иза, и шайга сказкаш юй. Это он там миллион раз, типа, да, шерашкахь, допустим, бепка луш, церан гӀуллакхе хьош, ша волчохь, допустим, и вежарий лела а беш, короче, Ӏаш волчунна, и кхечаммо дуьйчун, для него это как бы смешно всё. Тем более, когда он говорит, Докка Абу Усман, типа, ФСБ-с охранять веш ву, масала. Ва суна конкретно саго, да, хьадуьйцуш хезна ду-кх и, да, масала, цу балхахь хилла волчо. И хьуьлла 36-й агӀо, вызов, как бы, цигара информация ян, хӀокху пехотинчан. Иштта, короче, хӀун ю хӀара, цигахь, типа, Докка Абу Усман ву аьлла. ТӀаккха хӀорш выезде бахана человек 200, и меттиг оцепить. ТӀаккха цу бухахь хӀорш тӀекхаьчча, ФСБ яра боху, и меттиг оцепить йина уже лаьтташ. БТР-ш дӀа а хӀиттина, полностью некъаш перекрыть йина. ТӀаккха хӀорш царна тӀехӀиттабелча, хӀокхаьрга аьлла, короче, ну, шу стенна лела кхуьш аьлла. Ну, типа, шаьш информаци йолуш иштта даьхкина. Делахь шу тӀаьхьа дисна шайн цӀа вукхуш, кхузахь болх беш, тхо ду аьлла, короче, хӀорш юха а бирзина хьабаьхкина. И они между собой потом говорят, хьажийша вайга, типа, информатика цигахь Докка ву аьлла, типа, хаза а хезна вайна, цигахь ФСБ ю, цул тӀаьхьа Докка дийна а ма ву. Вот эти 200 человек делают вот такой вывод для себя, что ФСБ охраняет, короче, Докка цара ларвеш ву, цул тӀаьхьа дийна хилча. И вывод йо цара, тӀаккха и къамел даржа до цара. Шайна юкъахь дуьйцу цара, шайн гергарчаьрга а дуьйцу, и тӀаккха вай къоман юкъахь даржа и къамел. ТӀаккха иза цхьа бусалба вежаршка иштта хьакхочуш ма ю, простой нахе дӀакхочуш ма ду и къамел. Цо вон а воьди, и 200 саг вуй, цаьрга хӀораммо и наркоманиг а ца дуьйцу, я подкаблучнике ма ца дуьйцу цо иза. Цхьа мелла а хӀуманца бала бегу вац, цуьнга дуьйцу цо, дӀавала, цу юкъа ма гӀерталахь, короче. И Докка а церан саг ву олий, короче, и хӀума дуьйцу. Всё, и саг тешший, он, можно сказать, сразу проиграл в этот же момент, как он поверил в это. Цундела и болх цара именно эца балхца, короче, да, и болх цара бар бахьана долуша, тӀаккха информацию вай хьаэца йиш йоцучул, керстанахера хьаэца йиш йоцучул, даже бусалба саг фасикъера и хьаеанал информаци проверить е бо вай, а вай дагӀа а доьлгӀий, ФСБшник ву, цхьа муртад ву аьлларг хьа а оьцу, цунах вывод йо, цундела вай выводаш иштта а хуьлу. Вот вай цкъа аятана тӀетовжаш делахьара, вай иштта вывод хир яцар дуй, хӀунда аьлча Делан мостагӀий бу уьш, вай заблуждение бахийта цара беш болх а бу. ТӀаккха и болх цара чӀогӀа беш а бу, и даиман хаа деза, хьайга хьакхаьчна долу хӀума дуй, и хьоьга хьакхаьчнарг мила ву. ФСБшник ву аьллера, ден царна хӀун яздинчо аьллера аьлла, ни в коем случае нельзя верить. Хьайн цуьнан бух бацахь. Тем более, бусалба стеган тӀекхуллуш, короче, иза куфралла ма ду ФСБшник хилар. Бусалба стеган типа иза муртад ву дац, и дин чуьра араваьлла ву боху ма ду, ай ФСБшник ву алар, ФСБ-н тӀе болх беш ву алар. Цундела иза хӀуманах лардала деза вай. И хьакхочул информаци цунах. Муслим. Кхузахь хӀинца и хеттарш яздина шайна хетарш олуш беш шорта бу. ТӀаккха юккъехь цхьа маситта хаттар, маситта, чӀогӀа са вайн догӀуш хета суна, оьрсийн маттахь яздина ду хӀара. Саламу алейкум. Можете задать вопрос, бах, к Муслиму, Зелимхану и Ансару? Интересно мнение каждого. Как вы думаете, возможно ли такое, что в будущем в связи с тем, что участились случаи, что прилетают эти дроны, кадыровцы могут сделать следующее: ударить специально по какому-нибудь религиозному объекту, будто мечеть, школа хафизов, зияраты, во что так сильно верят эти суфисты, чтобы потом опираться на это и говорить: вот они посягают уже на религию, если ты мусульманин, ты должен пойти воевать против Украины и так далее. Я это к тому, что люди сейчас все на ушах и понимают, что дроны присылают украинцы, и понимают, что это точные удары по GPS, чтобы потом убеждать народ, что вот они были нацелены на мечеть, к примеру. Баркал за ответ. Соьга алийта? Ала. Соьга дис ца ванам дацар иза. Муха боху цо, на объекты, которые чтят суфисты, аьлла дара, дари в контексте этого вопроса? Не, в том числе, аьлла тӀетоьхна дона иза. Они только такие объекты. ХӀун яра, суфистчи объектай, суфистч лоруш йолу объектай, ну, суфизма ю, я цара Ӏайоьдучу основной йолчу система. Уьш цхьанна метте багӀай, уьш цхьанна метте ирхиттай кхерам бац аьлла гӀерташ вара со, суфисташца цӀа хьалагӀоьттина цара цхьа а хӀума дина меттиг яц. Цундела са ма гатде ала цо шига цу агӀорхьа. И план, этот план отменяется, ала цунга. Со велон. Алла реза, Фатхьа. Амма и чу маьӀна чу диллар, и суфисташ бац цигахь буьйцуш берш, вуьшта цхьа къоман юкъахь хӀинца, масала, вай къам муха хилла ду, хӀуъа цу тӀехь яздинехь Ӏарбой, йоза лаьттахь хилар доккха а хеташ хилла ду-кх вай. ХӀинца воспользоваться дина оцу хӀуманца, именно иза, эца агӀор цхьа удар йина, оцу тӀе бовр болуш буй уьш, и дан йиш йолуш юй цара аьлла ду-кх и хаттар ду. Шаьш дин тӀе а кхевдина, шаьш дин тӀе а кхевдина, Украинера хьадеана дрон ду хӀара аьлла. Маьждиг тӀе тора цара, хьафизий школа тӀе тора цара, я зиярте тора цара, ца хаьа суна. Шаьш тӀе а кхевдина, тӀаккха, хӀа. И дин тӀе кховдар бохуш долу хӀума, дин тӀе а кхевдина, нехан дог-ойла юй и карзах яккха бохуш дерг. Если иштта карзах ер йолуш елахьа, великий держава царна сотрудничать деш йолу Украине вахлай, шайн цӀахь, шайн дин тӀе, шайн сий тӀе кхийча болу нахана дуьхьал бевр бу нах. Это раз. Второе, Кадыроварна хьа а деана чукхетта долуш долу дрон, и миччанахь кхетахьа, и миччанахь кхетахьа, хӀунда аьлча тахана вай даимана дуьйцуш ма-хиллара, нах Ӏовдал бац, нахана ша долу хӀума прекрасно хууш ду, къамма шен зама юй, ткъа цунга хьоьжуша лерг ирдина Ӏаш ду. БӀаьрг биллина лерг ирдина Ӏаш ду. Шайн ка долучу метте. Цундела тахана вай цӀахь хуьлуш долу хӀума, ша долу хӀума нахана прекрасно хууш ду, оха зулам дайша вайн чу деана хӀума дуйли. Оха зулам дайша вайн тӀетосуш хӀума дуйли хӀара ша долу хӀума. Цундела, так или иначе, оьрсашна олуш ма-хиллара, хьа а деана цига кхечу долу дронах цхьаллигора цхьа стаг вац, цӀерачу нахаха, уьш иракара хуьттур бу аьлла гуш хӀума дац вайн цу агӀорхьа. Мухне вайга хьаяздеш дерг а, оха чу вахьдуьллуш дерг а, нах гӀадбахана болуш бац кхин цу хӀуманна. ДагӀа а дахана, масалан, цхьа нахана юкъа кхетахьа, я маьждиге тоха, цхьа иштта пропаганда хилахь, я маьждиге тохахьа, юха а тӀаккха Кадыроварна неӀалт бохур ду-кх наха. Царна дӀахезаш и ца багӀахь. Вайга боцчу дӀаала аьлчахь, вай дӀа а эр ду-кх царна. И аьлла гӀерташ вара со, Ансар. Алла реза хуьлда хьуна, ши. Зелен, вполне ца, масала, если царна коьрта чу догӀу и санна долу хӀума, иштта шаьш хӀума дича, действительно, цхьа къам дон, хьала а гӀеттина, Украине дон, чу догӀу гӀертар ду аьлла, церан ойла нагахь санна хуьлий, тӀаккха цара вообще бӀаьргане а ца тухуш, как бы, дийр долуш хӀума ду иза. Амма иза тахана хӀинца долчу хьолехь атта чекхдер ду аьлла ца хета суна, и санна долу хӀума дуй. ХӀунда аьлча вай уже хӀокху 30 шар чохь эцу ша долу хӀуманах чекхдийлина ду вай. И чекхдийлина хилар бахьана долуш, в общем, И къам дуй уже кхеташ ду, и кхеташ дацахь а тахана и цу нахе и дӀакхетадан вайгахь а цхьацца ресурс ю-кх тахана дӀакхачало-кх, масала, цкъа шо хьалха иштта нахе дӀакхачалуш яцара информаци. Тахана иштта АллахӀа аьтто бина иза. Цундела нах как бы сема а бу, нах эцу хӀуманах чекхбевлла а бу, вай къам цу хӀуманах чекхдаьлла хиларе терра, вай дукха сиха тӀекхуьур ду цу хӀуманна, иншаллахӀ. Нагахь санна цара иштта и провокаци нагахь санна яхь. Цундела и определённо и ФСБ тӀехкхуьуш ма юй, вай уже цу хӀуманах кхеташ дуй, хӀинца и рязанский сахар, иштта тера хӀуманаш цара диний. Цундела, скорее всего, цара и ца дан там бу, но, опять-таки, до конца исключать дан мегар дац и санна долу хӀума. И санна йолу цхьа провокаци иштта ца хилахь, именно, короче, допустим, цара иштта чу ца тохахь, цхьа кхин агӀо цара лелор ю аьлча, хӀинца тахана цара хӀун леладо? Цигара чу ягӀаьлча боьхалла ю вайн бохуш. Вот и хӀунда дуьйцу цара, и къам дуьхьал хилийта. Вот цигара там, хӀунда аьлча, таг таге вахар, зуда зудчуьнга яхар бохуш, гӀиллакхаш цигара хьан чу дохуш ду бохуша, и цу хӀуманна дуьйцуш ма дуй. В общем, къам ма ситуацин дуьхьал хилийта а, цига тӀеме дахийта а. Амма церан цуьнан гӀуллакх ца хуьлу тӀаккха, кхидӀа долу хӀумаш а цара лелор ду, и санна дерг шайн карахь дерг. И цуьнан гӀуллакх хир ду аьлла хеташ, нагахь санна цара хуьлий, тӀаккха цара и дийр ду, и цхьа до конца исключать деш дац и санна долу хӀума. Делла. Хьажи муьрид чӀур бац цига, скорее всего. Суна, наоборот, нахана хазахетар ду аьлла хета муфтият чу тоха. Салахь жихӀад дац аьлла боху цигахь дерг. ТӀаккха Хьажи муьрид чӀур бац цига. Внутри Хьажи муридов жихӀад дац боху. Со ала гӀертарг хӀун ду, хӀинца кху хӀуманна тӀетохург дац. ХӀинца меттахь и дегнаш чӀагӀделла нах буй, дегнаш чӀагӀделла, тӀулг хилла дӀахӀиттина болу нах, я тӀулгал чӀагӀделла нах. Уьш АллахӀа бийцина бу-кх уьш Къуръан чохь. ТӀаккха уьш АллахӀа Къуръан чохь бийцинчу хенахь, и буьйцуш болу нах церан АллахӀан цӀе кхолла а, АллахӀан дин инкарло ян а, цхьанне хӀуманна боьхачу хӀуманах хьожа, ирчу хӀуманах хьожа йогӀуш ца хуьлу-кх уьш. ТӀаккха хӀара нах тахана, хӀинца, масала, адамийн хьесапе делчи, доьзалхочух йолу зуда яц, цуьнан кийра батӀа а беш, цуьнан кийрара доьзал ве а вуьйш, и ша зуда е а юьйш, тӀе куьг кховдалуш волу таг вуй, цуьнан дог тӀулг санна чӀагӀделла аьлча-м хаац суна, цуьнан дог дан а дац-кх цуьнан. Адамалла бохуш долу хӀума дан а дац цуьнан дин дӀадаьккхичи а. ТӀаккха цу тайпа наха, цу тайпа хӀумано, цу тайпа адамо хӀинца Башар Асад хьалоцу вай. Гина-кх вайна дукха байина, хӀаллакбина нах. И шадерг цо хӀунда дина ду, шен власть удержать ян дина ду цо и. ХӀинца цуьнан дайна тӀера хьадола делча хенахь дуьйна, дуьххьара и цхьа жиммал и реформаш йина оцу Асадс дона, шен да дӀаваьллачул тӀаьхьа цхьа ягӀвертина иза. Юха и шен Ӏалавиташ дона, делла хьан ден санна дона, орчӀ аьлла куьг ца хилахь, хьан хӀуманаш чекхдевр дац хьуна аьлла. ХӀокхара хӀун дина тӀаккха? И реформа ян лууш верг, и маршо езаш верг, дешан маршо йоьхуш верг, цаьрга хӀун дина цара? Конференци яйтина Дамаскехь, уьш вовшахкхетийтина, цаьрга къамелаш дина. Меттахь мила мичахь ву определить вина, юха церан неӀаре а уьхуш, ша берш дӀабигна цара уьш, байина дукхахберш, махках баьхна. То есть, и шен власть удержать ян, хӀуъу боьха хӀума хьадеш хилла цо. Эзаршкахь нах цхьаьна орчу бухкуш хилла цо, дац? Лелийна ду цо иза. А тахана вай махкахь хӀинца, масала, муьлхха а блокпост лаьттина хилла йолу меттиг юй вай хьалха, блокпосташ мичахь ю хаа ма хаьий, мичахь хилла хаа ма хаьий вайн. Цу блокпост лаьттина хилла меттигехь хьо ахка волалахь, дикка дона, и меттиг оццепить йина ахка волалахь, хьуна адамийн даьӀахкаш кхерор ю. Хьуна Хоси-Юртахь дукха адамийн даьӀахкаш кхерор ю, лаьттах йоьхкина дуй. Хьуна Ханкалахь дукха адамийн даьӀахкаш кхерор ю, лаьттах йоьхкина. И белхаш бан безаш хир ма бай вай цхьана хенахь дона. И хир долуш хӀума ду иза. И шадерг хӀунда дина ду цара? И шайн власть юй, и удержать ян. И федеральный власть юй цара чу еана йолу, и оккупационный власть. И удержать ян дина ду цара. А тахана шайгара и дӀадолуш ду аьлла герга гӀоьртичи, тахана гой хьуна хӀинца, масала, тахана и зударий дӀабигар хӀинца, оха Зелимхан да, деваша ю, кӀант, и зударий, бераш, кхиберш, дийхьара, сийхьара, иштта дӀабигар ша долу бахьана хӀун ду? Оцу махкахь зулам ца дайта деш ма дац цара иза. Нахана дика хилийта деш дац цара иза. Цара власть удержать ян деш ду. Власть йоццушехь, и шайн лай амал юй, и лай ницкъ буй, и лай хилла лелар дуй тахана. Пехотинец пехотинца бохуш лелар иза шайн керара дӀадаларна кхоьруш. И керахь хӀунда ду церан материальный интерес, цхьа а идеологический, къоман дуьхьа да ву со, къоман хӀара къам бохуш, интерес йолуш, кхетам болуш нах ма бац уьш, чисто материальный интерес йолуш нах бу уьш, ахча интерес йолуш нах бу уьш. И шайгара и дӀа ца далийта, цара хӀуъу дийр ду, боьха мел дерг дийр ду, цара маьждиг чу а тухур ю, цара хьужар чу а тухур ю, хӀуъу дийр ду цара, цу хӀуманах шайн гӀуллакх хир ду аьлла меттиг хилахь. Кхетий шу? Цу хӀуманах гӀуллакх хир ду аьлла шайн меттиг хилахь, хӀуъу дийр ду цара. Дуьххьара вай Нохчийчу ракеташ еттачу хенахь, целенаправленно маьждигаш тӀе йиттина ма ю уьш. Цул хӀинца меттехь дуьйна, советник Кадырова ву бохуш волу Рамзан-Хьаьжа, Рамзан-Хьаьжа тхан юьртара дуьйна. Тхо маьждиг чуьра ара а лелхина, и кема дӀа а доладелча, тхо дехьа девлча, тхо хьужар чохь, и Къуръан Ӏамийна маьждиг нис тӀе ца кхийтира, и улле тоьхна, и егга кораш дӀа чу а хьош, ах маьждиг дохош, иштта хӀума хилар, хьажа а йина маьждигана тоьхнера иза. Иза санна цхьа а святой хӀума дан а ма дац церан цу тӀе даьлча, дуй? Цундела всё возможно, всё нужно учитывать, любой хӀума хила йиш йолуш ю-кх цигахь. Иза тӀе тур дара-кх ас. ХӀинцалера маьждиг тухур дац, Ансар. Цу хенахь хилла маьждиг шай, хӀинцалера маьждиг шай чӀогӀа йоккха башхо ю. ХӀинцалера маьждиг ша акхера закон, акхера пропаганда дӀахьуш нах бац, нах царна уггар дика болх беш йолу меттиг ма ю акхера иза. Цундела маьждиг тухур яц, тӀаккха и верси дӀаяккха ала цаьрга, цунна са ма гатде ала. Вай цхьа, вай доьхна маьждигаш долуш, цӀена дин дӀа а дуьйцуш меттиг елхьаре, я цӀена дог-ойла а йолуш, нах чу а юхуш меттиг елхьаре, тӀаккха тухур яра цара цига. А хӀинцалера маьждиг тӀе етта, цхьа а выгода яц царна. Суна яла хета. Аллах реза хуьлда. И хаттар шех хи цхьаъ дара, воккха цхьамма хьахийна дара иза. Нах. Муслим, ахь вай дийцинчунна хӀума тӀетухур дарий? Чохь вуй иза? Ву. Хьамнене интерес ю аьлла, подчеркнуть динера-кх цо. Кхин цхьаъ ду кхузахь яздина, кхин цхьаъ ду кхузахь, хӀинца хаттар санна ду иза. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. И тӀом Украинехь болалуш хенахь дуьйна, и нохчий ду бах цу чохь дан, массанхьа хьалха кхуьйсуш. Гуш ду вайн дукхахберш оцу интернет чохь бохург хир ду-кх цуьнан, и роль играть еш санна, и роль играть еш гойтуш, нохчий бу бах массанхьа гойтуш, специально ду. Нагахь санна и тӀом чубохуш хилахь а, дукхахдерг Нохчийчу богӀур болуш, нохчашна чутухур йолуш, уггар главный мостагӀа царна нохчий хетар волуш, вай къам кху гӀазкхашна оьшуш ма дац и бах, потеряш вай дукха хилийта. И ФСБ-но специально заранее дуьйна чухихкинарш нохчий, кавказцаш вай нах хилар хила тарлой бах, иштта хир ду аьлла хетий шуна бах. Ансар, хезий со? Хеза хьуна. ХӀокху чохь уже дика проговорить дина, и хӀума вай а, маситтаза дийца ма дийцина, ас цхьа и до, седьмой автобус йийцира, кху гӀазкхаша эккхийтина дуккха нах бойуш чохь вай нохчий байа а цара фугас эккхийтина. Царна нохчий минтиш бойуш а дийцора-кх ас, в начале нулевых гӀазкхий хилора-кх, царна тӀе гераш детташ лелаш тӀемалой санна, тӀаккха по-граждански нах байина а бара именно, гӀазкхаш чу а богӀий, нах бойий, арабовлий, Аллаху акбар бохуш, цхьа такбираш деш дӀа а боьлхуш. То есть и хӀумаш-м вайна цхьа дойуш ма дуй уьш, вай дина бохуш цара, цхьа хӀумаш лелийна цара, и хӀума леладой, лелийний, тӀаккха Зелимо билгалдаьккхинера и хӀума. Цхьа конкретно разбирать де ма еза каждый случай ца хуьлу цу юккъахь. Разный хӀумаш учитывать деш эр ду вай. ТӀаккха вуьшта лазар санна дац, Ӏуьллу Джовхаран тӀера дуьйна дӀа дӀаволавелла вай шавеггий, ГРУшникий, ФСБшникий бохуш вайна юккъахь цхьа чӀогӀа ойхаза даьлла дара-кх хӀума. Любой хӀума хӀара ГРУс лелош ду, хӀара ФСБс лелош ду бохуш, и ФСБшник тӀе ца кхоьллинарг уже тешаме а воцуш, хӀунда аьлча массарна а тӀеетташ хуьлу и цӀе. ЧӀогӀа и дара аса баьххарг, цхьа лазар санна хуьлу вайна юккъахь долу хӀума, доха а до цо, эша а до цо, нахана цхьа гӀийла а йо цо, цундела вот и хӀума учитывать дан деза аьлла хета суна, чтобы и цхьа переборщить ца дан ца хуьлу, и шадерг а гӀазкхаша деш санний, вай карахь хӀума доцуш санний, вай хӀума далур дац цара. А насчёт того, что цара и гражданский объекташна и цара хӀинца иштта еттар ю аьлла суна ца хета, хӀунда аьлча цу Цу гӀазкхаша и хӀума учитывать деш ду, цара мел чӀогӀа хӀинца гражданский объекташ лелхийтахь, цига нохчо гӀур бац Украине тӀом бан. И царна шайна хууш ду аьлла хета суна. ХӀунда аьлча цхьа моментехь къамо тӀом бо, и къам гӀеллуш хуьлу, шен естественное истощение хуьлу цунна, ца хуьлу физически. Масала, хӀинца вай Нохчийчохь иза гуш ду вайна, что начиная с первой войны, где-то к 2005-6 году уже в основном къам выдохнуться дера цо. Цо хуу леличи уже иштта хьалха санна хьалагӀоттан ца латар кхуьш. То есть нах выдыхаться до кхета. А Сирехь, например, Нохчийчохь долу хӀума дага ца дахахь, Сирехь тӀаьхьа хилларг ду. Эцу латаке иза алавитча йолу территори ю, масала, цигахь как ополчение санна ара а баьлла, цӀа алавитча тӀом ма бура, шабиха олий, цай цӀераш хилора цай. А хӀинца гира-кх вайн, ца бира-кх цара тӀом, резко раз аьлла, ша латаке как бы сдаться дина-кх цо, хӀунда аьлча нах кӀадло, годами тӀемашкахь дӀалела болабелча, простой нах буй, уьш кӀадлуш хуьлу, естественно, физически истощение хуьлу. ТӀаккха иза цхьа хӀума ду, шолгӀаниг хӀун ду, нохчий цига гӀур бац, хӀунда аьлча нохчан иш, нохчий къам Ӏовдал къам дац, нохчан тӀом гина, тӀом хӀун ю хаьа, я Ӏовдал бац, цигахь кхеташ а бу, цара мел чӀогӀа лелхичи, цига массово нохчий дӀагӀоьртур бац Украине. И цара и дан долийчи а даже, цунах цай гӀуллакх хир дац аьлла, царна шайна хаьа аьлла хета суна, цига нохчий гӀур а бац и. Просто цхьа питанан дуьхьа, и хӀума цхьа карзах даккхийна дан йиш юй цара аьлча, конечно, дан йиш ю цара, дан а мега цара. Ну, вуьшта как цхьа ца гӀой, цунах цхьа программа а йина, нохчий хьала а гӀойтун Украине лата гӀур бу аьлла суна ца хета. Я имею в виду, масштабе ца гӀой. Цара хуу дичи цу цӀахь, хӀунда аьлча кхеташ бу. ЦӀахь дерг ду, цигахь дерг хӀун ду аьлла кхеташ бу. Провокацеш цара я йиш ю цхьа шеко яц, гӀазкхаша я йиш ю цхьа Ӏовдалнаш ма хуьлий. Шаьш дагахь цхьа чӀогӀа цхьа операци ю аьлла Ӏовдал хӀума деш а хуьлу. Цундела хила йиш яц-м эр дац вай, цхьа маловероятно хета суна аьлла гӀерташ ву со. Просто единственное и естественно хӀума хила йиш йолуш ю вай, хӀинца ма-аллара, и хьан чу догӀуш долу дронаш цара сбить дахь нахана чу кхета йиш ю, да, естественно, и дрон ша галдаьлла дагӀа а дахана нахана чу кхета а йиш ю. ТӀаккха вай дуьйцуш дерг и ду, что вайна юхане чу тӀом бохьана, чу тӀом беана, вай къомана кхерам бина, вай къомана юхане зуламаш ду хьан тӀекхоьхьуш аьлла, вай и цунна тидам тӀебохуьйтуш бу-кх вай. ХӀинца со оцу тӀехь соцур со. Дисталш, дисталш. Сан кхин тӀе ала хӀума дац аьлчун. Настроение муха ю те по этому поводу, иза маца хьахдо вай? Настроение муха ю те, Зелим? Цхьаъ, шиъ, да деана, тӀаьхьа хьалха дронаш чу детташ хилча, кӀентий настроенеш бахьайовлла я кхерабелла-м бац те уьш? Кхерабелла-м хир бу аьлла ца хета суна уьш. Суна Замбетовс даьча ду аьлла хета, Замбетов ма ву второй полк. Ас аьлла дуккха ю кхунна, Абу Мустафа. Замбетов пирожок хаза аккуратно шен маж хӀума дӀа а яш дац. Полностью конспирацийн юккъе ван, и точкаш яц царна дӀа а луш. Украинчан и точкаш дӀа а луш, шайн законно болх беш вуй те моьттуш ву-кх со Замбетов. Вот и логично хӀума ду, бакъдерг дийцича. Да, полностью. Ва ма вуй иза, цхьа да, цхьа къамелан, цхьа шерай, в том плане, что вац, красноречивый вац, ну, цхьа ластош йолу кхаба яц, цо муха йолу къал-къал-къал-къал бохуш, цхьа гӀовгӀа яц. Эцу кепара цхьа гино, цхьа корта а лестош ю, и корта лестинчул тӀаьхьа юха белш а ластош дуй. Юха леста а леш, цхьа асаре а уьйзуш, олу цунах къамел чӀогӀа деш Ӏедал долуш ма вуй иза. А как раз вон, а царна юкъа внедриться а дина шайн законно дац. И Абу Мустафас бохуш дерг суна вполне вероятно хӀума ду аьлла хета хьуна. Но а церан цигахь болчеран настроенеш муха ю те? Ваша цхьа мила, Илисхан вара иза, цхьана кхоьссина дӀавахийтира ша бохуш вацара. Набарх самадаьлла, кхераделла дара хьуна, а цунна дегӀ-м дарий. А вуьшта-м асийс вай бохуш волу къонах ву хьуна Илисхан. Ша, короче, Украина-м ахь боху, ша долу дуьне ша доккхур дара ша аьлла хеташ. Цхьа кукурузник да деана цецдаьллера и дегӀ, бакъдерг дийцича. Жамбетов ша хӀун ду хьажа волчу хӀума элира цӀахь? Шен деза дерза ца дезаш цо дӀалур ма ю координаташ. Гучу ма ваккха, гучу ма ваккха. И мнение иштта шайна хетахь, иштта ю ма ала. То баккъал иза хилахь, цунна тӀехь проверка йолор ю цара, тӀаккха результаташ хир яц. Суна бакъ ца хетий алар вайгахьа долуш ду. Бакъ ду хьуна, Ансар. Жамбетов ша цӀа бахийтина нах бу бохура. Коьрте обанаш бахьана. Кечам беш. Делла, кху Фатхьис настроение аьлча эр дара ас. Настроение дика яц церан, бакъдерг дийцича. Настроение дика яц церан. Замид къаьсттина бен хьийзаш ву, бац со сайн ца гира шуна. И шай цхьацца молуш витамин йолчух тера ду цара, витамин Д, С. Оцу цхьа мийцина йолу витамин кхаъ. Но гӀуллакхчух тера дац церан. Настроение ца хӀинца гуш ду хьуна шайн настроение, маьрша нахана тӀехь яссош ю-кх цара. Маьрша нахана коча а бахана, маьрша нах дӀа а буьгуш дац. Иштта яссош ю-кх цара. Зелим хӀинца и важа кукурузник дацара, цу тӀехь хьой цӀа ваха веза чу а хиъна. Вайн цӀе дагадеана-кх суна иза. Машен дӀа а йоьхкина, кукурузник эцна, цӀа ваха веза аьлла хета суна. Твер ду оццул гӀача. Хезий хьуна, вай цӀа дукха нах хуьлу-кх ойла еш, цӀа муха кхочур дара те бохуш. Вот кукурузник 25 метр лаха хаьхкина цӀа ваха йиш ю-кх хьан дуьйна. Цхьана хӀуманах кхера а ца кхоьруш, боху ахь, чу ваийтар вуй, цхьа дийр дуй бохуш. Делахь, стигалахь йоьду къийгах хьо ца ларлахь, кхин ларвала оьшуш доцуш, цхьа цӀа мур ву. ЦӀерга лацалуш дац и дуьйна. Цхьа поле тӀехь охьавосса мегаш ма ду, обязательно гӀала чу ца вахчий дац, эццахь. Наурский районехь охьа а хаьна, короче, дац, иштта дӀаволавелла хила дӀагӀур ву. Кхерам бац хьайн паргӀат хьан гӀала тӀе луна, хьо цхьа 100 метр лекхахь хилахь, хьо цхьа хьуна вообще цхьа кхерам бац. Хьайн паргӀат тӀе вахана кхерам тӀе вуно хьовза а дай. Хьан волахь? Делахь, кукурузник ца сацаделла долу цаьрга цхьа йоккхо бульдозер машен а эцна, шлангаца хи а тухуш арабаха мегар бара уьш цига чуьра. Хьо поле тӀе ваьввесача, Чалаев ву хуьлу хьалха цигахь. Цхьа деса Ӏорчу пулемёт ечу хила тарбахана. Кукурузник долуш, ара ма ца волчу хьала, бункер чохь хуьлу. Хьо тӀехь пулемёт яцарг охьаваьккхина те цара? Зелим, тидам бина а, кукурузник деанчу кхозза дарий, шозза дарий. Кхозза оцу Адам царна Ӏаш ву-кх иза, оцу Адам царна ву-кх и кукурузник деана хӀунчу. И Адам по-любому цхьа безопасный меттехь хир ву. Цхьа и догӀу аьлча санна, оцу буса дӀагуллой, я иштта санна дӀа а гуллой, цхьа бункер елахь, цхьа и зонт долуш, GPS болх ца беш меттиг елахь, цхьана дӀагуллучух тера ду хьуна, ша серьёзно бах. Масийттаза цхьаьна бу-кх уьш дац, и догӀу аьлча, и шайн полный полк, ца полк, взвод шайга вахьа а кхуссий, и командираш бу бохуш берш санна, и буьйса яккха дӀагуллучух тера ду уьш. Питере дӀабоьлхуш, Питере оцу барцо ша чу тухуча. Лечение вон. И лечение ма яхна хир ю хьуна цунна. Юха ян езаш хир йолуш ю хьуна иза. ХӀинца цхьа кхин лечение хир ю цунна ян езаш. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Вистхила, Муслим, вистхила. Къам лардеш берш бовдуш хир ма бац, шу хӀун дуьйцу, дӀадо. Къам ларда арабевлла бацара уьш. Абу ЖехӀал нуш дича цецвер вара, Абу ЖехӀал вац Делан мостагӀа. Бер дахьош, воккха стаг дахьош, буьйхина цӀене юьйцуш, хӀокхара лелош хӀума дича Абу ЖехӀал цецвер вара. Ермоловский милици. Мечта Ермолова хилла дӀайиттина уьш. Цхьа кӀезиг хьекъал долуш елара мунепакъаш, эцу алавиташ хилларг царах масал хила дийш дара хӀума кханна. Цхьа бутт хьалха уьш хилла хир бу, Дамаске хьадуьйла, шаьш нах далахь боху шайчаьрга, Дамаске хьадуьйла. ХӀинца Дамаскера бовда а бевдда, хьалха американцаш тӀехбетташ бара уьш, хӀинца американский базаш йолуш Ираке дехьа а бевлла. Тхош санна цхьа лицемераш ю уьш. ФСБ-но тоьхна хир ду аьлла хета суна, уьш бан, уьш шаьш нах ялахь, ФСБ-н чу схьа еза хӀара бан, довхьийта деза, нехан мискачу нехан керта ца лелаш. Действительно, кхеран кочара долуш-м дац цунна, ФСБ-н тӀе дода, по-любому, и Украинах летта, я ФСБ летта, цхьа дан дезаш-м бу уьш в любом случае. Ла, оцу Украине бахча оццул чӀогӀа и яс кхончаш я таракха дӀабахча я тӀамна дуьхьал воьдуш, эццахь бовдорш, цхьа украинца йийсаре лаьтташ, цуьнца цхьа жимма къинхетаме хилла, я тӀом болуш тӀекхаьчча тӀом бина, я шайна уллера цхьа итт гӀазкхи вина цхьа шаьш нохчий ду аьлла хетойтуш хӀума иза а ца до кхара. Нохчий бацахь а, шахӀидийн цӀий Ӏенна долчу оцу лаьтта тӀехь ма бай уьш, кхин кхера оцу нохчийн къомах дозуш хӀума дацахь а. Иза а важа а дац ца кхера. Со велира шуна шайх ма дий. И цхьа хӀума дагадеи суна. Чалай вац цо, телефон чу къамел дича бахара типа. Со ФСБ-н тӀе болх беш ву аьлла хета шена боху цо. ТӀаккха ас боху, делахь хеташ хилча дац, тӀаккха со лелош верг ФСБ, соьх лата гӀерташ ву, со вен гӀерташ ву, тӀаккха со Ӏадда а витий, суна хьалабевлларш дӀабаха аьллера со, короче, дац. И дагадайти-кх ас суна, дуй. Цаьрга хатта дезаш ма вара уггар хьалха. Цхьа совещани йолуш вахавеш чӀогӀа цхьа буьрса нах хуьлу-кх уьш, гуттар а дуьйна, хьаьжа юкъе шаднаш хӀиттий, Дела ма буьрса нах бу уьш аьлла хеташ. Юха Путин я Росгвардин главарь банда мила вара аса? Золотов. Золотов ву-кх. Уьш баьхкича цаьрга куьг хенахь гиний шуна, тидам биний аша? Чекхволуш волу Путин, хӀокхаьрга куьг луш. ХӀокхарна улле тӀе ца вогӀуш, мелла а дехьо дӀавоьду-кх хӀокхаьрга цхьа. Поклонение еш хилла-кх кхеран. Куьг дӀакховдийча, вахтахь беза кхеран, гӀода юкъахь сеттош юха. Хьала а хьажий, корта хьала а берза, юха къажа безаш хуьлуш цхьа. Иштта кхаа нах сатта а сетташ. Уьш массо а уьш сатта а веш чекхбовлу-кх уьш, тамашийна беламе хуьлу-кх. Эццахь хьаьжа юкъахь шад ца хуьлу кхеран, къежаш хуьлуш массо а. Цхьа шаьш хӀун ю аьлла хеташ, хеташ вац со. Тамашийна ду-кх хӀара. Муслим, и боху, Путиний, Золотов баьхкича дац уьш охьатаьӀар. ХӀинца и Пушкарев Павел бохуш ву-кх, цхьа ФСБшник ву иза. ТӀаккха кхеран куратор ву замедир. ХӀинца цхьанний дена вуьйш вац-кх и цхьа даржехь ву аьлла. Можно сказать, цхьа рядовой ФСБшник ву, амма кхеран куратор ву иза. Иза кхеран хӀокху и Ахмат болу керта веача, хӀокхуьнан дош тӀехула кхоссалийта ваьхьаш, цу кертахь цхьа а вац, я хӀара замид вац, я кхидӀа берш хьала а охьа а бац, дуй. Эццехь хӀокхарех тузикаш хуьлуш ду. И кертара дӀавахчий бен замид цу кертахь главный хуьлуш вац. И цу кертахь волуш и главный хуьлуш вац. И дӀавахчий бен. Иштта дӀахӀоттийна ю кхеран система, эца Ванё бохург дан дезаш бохуш. Уьш кхарна ахча луш берш уьш бу, кхеран кураторш уьш бу, кхуьнан Герой России ден звани луш берш уьш бу, бусалба нах байъина аьлла. Иштта ю-кх церан система построена, дуй. Нехан керта лелаш санна, цхьа боьха мохь хьоькхуш, баккхий нах дӀатоьттуш, хьатоьттуш, иштта ца хуьлий? Зерам. Хазяин керта везаш, иштта ца хуьлу кхеран, ца хуьлий? Цу керта бахар кхин интересный хӀун ду хаьий хьуна? Цу керта бахар цаьргара разрешение яьккхина бен баха йиш йолуш бац. Кхин интересный олу хьоьга. Просто вукхара, и шайн куьйгаш дац, цхьа ца бехна, цхьа лелош долу хӀумаш дац, имеется в виду, цхьа сага вер, зуда хьаялер, воккха стаг хьавалор, царна а цхьа осал хеташ долу хӀума дац, кхаьрга дойтуш ду-кх. Кхета? ХӀинца хийла хуьлу-кх, цхьа саг ша цхьа нахана гергахь цхьа яхь йолуш ву, там, цхьа дика саг ву аьлла, амма и цхьа сийсаз долу хӀума дац, цхьа кхечуьнга дойту-кх цо ахча лой я, допустим, дац, цхьа подставной цхьа хуьлу-кх, иштта лелош. Иштта лелош бу хӀорш. ФСБ-са иштта лелош бу хӀорш. ХӀунда аьлча, хӀинца, масала, иштта воккха стаг дӀавигна, хьан вигна аьлча, вай замица вигна ма олу иза, дац, или замиди подчинение болчара вигна, допустим. Ну, на самом деле, хьоле, Пушкаревс, короче, указание елла, уьш хьабалабе аьлла, короче, бахкийтина бу хӀорш. Иза а дац кхеран кара ала гӀерта, кхета, оццул де. Декъаза положение гӀенаг. Церан бага хьажий бен дош ала а, я хӀума гӀулч яккха йиш йолуш боций вайн хаа ма хаьа уьш. Цхьа кӀеззиг гӀуллакх галдер дац те бохуш хьоьжуш Ӏаш бу шуна нах-м, нах аша мел чӀогӀа ракеташ еттарх я маьждиг тӀе кхетарх, цхьанна тӀаме бовда саготта бац шуна, муьлхха а и Ӏедал галдер дац те бохуш сатуьйсуш Ӏаш бу шуна. Нехан шайца мел мостагӀалла ду шуна дика хаьа, аша мел чӀогӀа гам бина нах, адам. Эцу шуна гонехь мотт хьоькхуш лелаш йолу цхьа 10% хир ю, кхиберш цхьа кӀеззиг хеташ ког шершар бацар те бохуш Ӏаш бу шуна. И Ӏедал галдойтуш дуй, эцу Сирехь долчо гайта йоӀан вайн законна. Оццул тӀемаш барх, халифат кхайкхийна тӀемаш барх, шадерг цигахь долушехь, хӀумма ца хилла йолуш йолу и Делан мостагӀа, и ФирӀавн. Шена дагахь доцучу агӀор, АллахӀ Дала гой шен Ӏарш тӀера ластийна чу муха яхийти. Вай оха чохь хӀинца хьагӀ ма дарра, нийсса цхьа бутт хьалха. И хӀума шайна хир ду аьлла хеташ яцара и хӀуманаш. «Инна батша раббика лашадид», боху АллахӀ Дала. Хьан Дела, баккъала а хьан Дела катохар чӀогӀа долуш ву хьуна. Хьан Дела катохар чӀогӀа долуш ву хьуна. И АллахӀ Дала ша катухучу хенахь хьан цо хета ца хуьйцу. АлхьамдулиллахӀ, и Муслимс оха чӀебарлочо ма-аллара, адам иштта бӀаьрг биллинай, лерг ирдинай я ладоьгӀуш Ӏаш, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, оха йовсаршна цхьа шеко яц сан, просто цхьа шеко яц сан, кхо йовсаршна хаа ма хаьа, и наха просто шай, просто вай цӀера нах буй, шайн меттиг яьллачул тӀаьхьа цара шайна тӀаьхьа дийр дерг оха нахана хаа ма хаьа. ХӀунда хаьа, хаьа хьуна? Нийсса 85% аьлла, цхьа 15% яц, царна цхьа вас ца хилийта бохуш дийца ца дезара. 85% цу юкъахь йолуш йолу йовсарш юй, уьш шаьш эцу хан тӀе герз тасале шаьш хӀун нах ю хиъна нах ма юй уьш. Ткъа уьш хӀора а церан урамехь болчарна а, церан юьртахь, церан гӀалахь болчарна а вайна бовзуш ма буй уьш хӀун нах бу, нахана юкъахь. Уьш нах йоций, церан цхьа а дош хӀума а йоций, школера дуьйна дахьа. Уьш муха нах хилла. Цундела и шайгара дӀадалахьа, шаьш эцу ден тӀе юхабоьрзур буй хаа ма хаьа царна прекрасно, валлахӀи, хаьа. Цундела юха тӀаккха боху вай. Адама цхьанна метте тӀаме дӀадаха саготта дац, эцу шайн чохь тӀом баьлча, и тӀом бала безаш бу, и ца бала йиш яц, цундела хӀара йовсарша цхьана агӀор дӀа ца яха йиш ма яц уьш эцера. И АллахӀан закон ду иза, вай бохург ма, вай цхьа тӀаман тӀегӀерташ дац вай. Ну, АллахӀан закон ду-кх иза. ТӀагӀут юй, тӀагӀут. Тот, кто возомнил себя Господом, и цхьана агӀор дӀа ца яьккхича, дӀа ца долуш, хьадеана иштта АллахӀан Ӏедал ду-кх. ТӀаккха иштта и меттиг хилчий, шайн цӀахь латайя, шайн цӀа маьрша даккхайя, шайн сий, шайн Ӏанийна долуш долу цӀий, иза юхадерзо шайн ницкъ эцу меттехь лар а бина Ӏаш ду къам. АллахӀ Дала церан а вай массеран а, иншааллахӀ, АллахӀ Дала кадоккхур ду вай, вайх бӀобоьхна цхьа а хӀума а дац. Амин. ИншааллахӀ таӀала. Салам. Вай хӀума галдолехь, шаьш вовшийн мел чӀогӀа хир бу хаьий, вовшийн зе дан, зулам дан, мотт бан. ХӀунда аьлча просто пример ю кхуза, цига дӀавигина волуш подвал чохь. Цхьана буьйсанна тӀебахкийта хӀума кхин а цхьа ткъех саг бу тхо цхьанна чохь. Иштта под утро дийшина ваьккхуш тхо долуша, тхуна юкъера и сийсара хьан чу валийна хилларг, ши меллаша цхьа ара къамелаш деш хезна, ши меллаша нахана тӀекхулла волуш, куре дӀа а вахана, ладугӀуш лаьтташ ву иза. Йо, дӀа ара мохь туьйхира, цо цхьа цӀе эккхина, харцдерг хӀунда дуьйцу ахьа аьлла. Йо, оказывается, иза хӀара, Ӏедал болх бина ву, масийтта шарахь пенси вахана ву. ХӀокхунна царна, баш шарахь цхьана кабинет чохь болх бина ву, кху накъосто, хӀара балхара дӀа а ваьлла, цӀа ма вахана, хьажа дац вина-кх. Шиъ тапча а юьйцурна аьлла, ца ву иштта. Цхьана Ӏедал белла вон иза. Важа болх беш ву хӀара балхара, пенси ма вахана, короче. Вукхо тӀе вахана цунна. Ца ву. Иштта цхьа любой хӀума гал ма даьллехь а, сан вовшийн тӀекхойкхур волуш ма ю нах. Салам алейкум. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Вистхила мегар дарий, Ансар? Дер ду, дер ду, вистхила. Муха Ӏаш ду шу, муха ду, де, Аллах Дала шен гуш бу балхана тӀехь кхайкхийла шу, аьтту бойла, вай дӀабигна болу вежарий Аллах могуш-маьрша бойла, шен хӀусамаш юхабирза бойла. Оцу Аллахьан некъа тӀе дӀа мел кхайкхинарг Аллах декъал войла. Валлахь, аша дуьйцуш ладугӀуш Ӏаш вара со, 2014 годехь, дукха и Украина бахара уьш дуьххьара, вай нохчий берриг дӀабуьгуш. Дукха хьагулйина дӀабигнера цара и нах цига шорта. И цигара гӀуллакх дӀадезанчул тӀаьхьа, и мел баш балхара дӀабаха болийра цара. ХӀора цхьа цӀераш тӀе а тосуш, цхьа цӀе ца юьллуш, дӀабехира цара цхьацца бахьанаш царна. Эцу юкъа деккхира цара ахчанца беккхи саг хьаоьцуш, воцуш. Иштта цхьа хӀун ала гӀерташ ву со, хьуна мазан тӀе гулделла лекхарш санна, иштта тӀегулбелира и нах оцу Ӏедална, шаьш цигахь ца хилча, цхьа а чӀагӀо а ца хеташ, я цаьрца йоцург чӀагӀо а ца хеташ, цӀа а гӀуш, бухур бац аьлла хеташ хилар кхора. Тахана хӀоранна гина церан зулам, питан, хӀора хӀусаме дӀакхаьчна тахана. И тахана верриг а ладуьйгӀуш Ӏаш ву, аша ма-барий, цхьа суй баьлла, цхьа хӀума хир дац те аьлла. ИншааллахӀ, церан чаккхе герга ю шуна. ИншааллахӀ, церан зуламах мел долу бусалба къам хьалха а дер ду шуна, иншааллахӀ. Фатхьуддин, и мурдаш летар болуш муха и муридаш хьош хиллехь? Уьш летар буй вайн хууш догӀу. Уьш кечамаш беш бу, Фатхьуддин. Дала аьтту бойла шу, аьлла йиънера суна. Дела реза хуьлда. Хьуна ахь дина дуӀана, амин, Раббил Ӏаламин. Амин. Алла реза хуьлда хьуна. Делахь царна хаа дезаш дерг хӀун ду олуш, вахт царна хаийта хӀума, царна довзийта хӀума вахьам диллар вай. Делахь а, Аллахь Къуръан чохь ма-аллара, ойла еш берш бен кхетар бац. Ойла еш берш бен тӀекхуьур бац аьлла дуккха а аяташ ду-кх. И ойла ян меттиг яц хӀинца, масала, хӀинца меттехь дуьйцуш лаьтташ, оха Фатхьуддин схьахайча дика хир дара иза. Цхьа халкъ кегийрхой, цхьа хӀуманна ца девзаш, хӀума ца кхуьуш, тӀаьхьа ца кхуьуш, цхьа хӀинца тӀаьхьа, хӀинца хьалакхиъна хуьлу уьш, хӀинца тахана къаьсттина царна церах каетташ ма бай уьш, дукхахберш, оцу Украине дӀа а ца бахийтуш цара хӀун до, машен хахкийтар, герз тапча оьллина лелийтар, эцу тапча улле, автомат улле, эццана арахь некъа йистехь латтийтар, и хӀуманаш цхьа хазахеташ, кегийрхошна шовкъ йогӀуш хӀуманаш ма дай уьш. Оцу хӀуманашех уьш Ӏеха ца бала, хӀун дийр дара те, муха хӀун эр дара ахь аьлла, Фатхьуддин вистхилча дика хир дара цу хьокъехь. Кегийрхой Ӏехалур боцуш дац, оцу тӀехулар чӀорах Ӏехалур боцуш. Вала, Ансар, хаьа суна уьш Ӏехалур боцуш. Цара хӀун дийр ду? Кегийрхой аьлча, къашой, къашарал хьалабевлла шай бу-кх уьш. Царна уже кхетам чохь болуш, кхетам дай бу уьш. Ша Ӏеха ца вайталла, ша ле ца вайталла, хьекъал долуш хила веза хӀора, АллахӀ Дала шена делла долуш долу хьекъал ирс оьцуш хила а веза. Дика а, вон а къастам бар кхетамчо, адам вайна маттахь олуш ма-хиллара, 15-ра ваьлча дуьнен тӀехь адаман довзар Дала делла ду. Цхьа жиммал ша хӀунда кхоьллина ву, ша оха дуьнен чохь хӀунда ву, шел хьалха хилла долуш долу къаьмнашах хилларг хӀун ду, тахана оха дуьнен тӀехь лелаш долчу хӀуманца хааман гӀирсаш тахана алсам баьржина ма буй. Дехьа-сехьа долуш долу, масалан, Сирехь долуш долу санна хьаллай, цигахь хилла йолуш йолу тӀагӀуташна, цигахь йолуш йолу эцу боьхалшна, царна хилларг хӀун дуй, эцу ша долчу хӀуманах масал оьцуш хила веза хьекъале волуш волу стаг, бусалба стаг гуттара а чӀогӀа хила веза. Масал оьцуш, озаррай, достаррай, дустар долуш. Взвешивание олу цунах, оьрсийн маттахь аьлча, взвешивание йолуш хила веза. ТӀаккха маганехь мегар дац, кегий нах мегар дац, эцу балха а бахана, осалалла ю цига балха вахар, Делан дуьхьа ю-кх, хӀунда аьлча и гӀазкхишна буха дахана долуш долу Ӏедал ду иза, даиманна шерашкахь, бӀешерашкахь, и къаьсттина вайн нохчийн къам, вайн нохчийн къоман тӀехь хало, таӀзар, ницкъ латтийна долуш долу. И гӀазкхишна а царна буха бахана, ткъа АллахӀ Дала Къуръан чохь мунепакъалла, мунепакъ нах буьйцучу меттехь а, أيبتغون عندهم العزة، فإن العزة لله وللرسول وللمؤمنين جميعا», аьлла. Царна гергахь, мунепикъ нах, оцу керстан агӀонгахьа уьш товжар бахьана, царна гергахь цхьаъ хир ду бохуш, церан хӀуманга сатуьйсуш дуй, хӀунда аьлча царгахь долуш долу ницкъ а го царна, царгахь долуш долу герз а го царна, уьш паргӀат лелар а го царна. «لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد». Хьо Ӏехане ма Ӏехавойла, боху АллахӀ Дала, пайхамаре еш хитӀаб ю иза, вайга массаьрга а ду иза. Хьо Ӏехане ма Ӏехалойла керста наха паргӀат оха дуьнен тӀехь дӀасалеларх. То есть, оьрсийн маттахь аьлча, безнаказанность ю царах. Уьш ша паргӀат хилар, уьш ша паргӀат уьш хилар, уьш хьолехь уьш хилар. Хьуна тахана хьагуш долчу суьртехь уьш тоьлла а хиларх, цунах ма Ӏехалойла хьо, боху АллахӀ Дала. «متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد». КӀеззиг долчу дуьнен чохь, оха кӀеззиг долчу дуьнен чохьа ирс эцар ду хьуна церан, церан кхин ирс дан а дац хьуна. «متاع قليل ثم مأواهم جهنم». Оха кӀеззиг долуш, оха дуьненахь кӀеззиг ирс эцчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа боьрза меттига жоьжахати а ю хьуна церан, «وبئس المهاد», ма вон тевжа меттиг ю-кх церан меттиг, аьлла ду АллахӀ Дала. Цундела магганехьа мегар дац бусалба стагана, жимачу стагана мегар дац, жима стага къаьсттина, ша жималлехь волчу хенахь асий-сой аьлла хуьлуш ву. Асий-сой аьлла, дог-ойла лекхар йолуш хуьлуш ву. Дог-ойла лекхар хиларха цхьа а хӀума дац, барамал сов ца хилчахь, и дог-ойла барамал сов ца хилчахь. ТӀаккха и шен дог-ойла цхьа гӀарт аьлла, цхьа жималлехь, къоналлехь, в расцвете сил ша волчу хенахьа, ша-ша ваха а вахана, стаго эцу кеппара сийсазалле ша муха гӀуллур ву, шен хан тӀехь тапча хир яра аьлла я, шен гехь хьокху хир бара аьлла я, муххане а, муххане а, хьайн диннай а, хьайн къоманнай, хьайн латтанай оьшучу меттехь, оьшучу меттехьа, эцу меттехьа бӀахо хила дӀахӀотта, цу хӀуманна ларван веза ша жима стаго. АллахӀ Дала ма-баххара юха а, тӀаккха а, и хӀинца цхьа сийлалла я, цхьа дозалла ма хетий, эцу герзан царна дерг а, я Ӏедалга а вахана, нахана тӀехула ша хьежа волаваларх я, цхьа сийлалла, дозалла а ма хетий иза. «أيبتغون عندهم العزة», царна гергахь лоьху цара сийлалла кхин, боху АллахӀ Дала, АллахӀ Дала бохуш ду-кх иза. Царна гергахь сийлалла лоьху цара кхин. Баккъала а сийлалла, бакъ йолуш йолу сийлалла АллахӀана а ю шуна, цуьнан элчанна а ю шуна, берриге а ийман диллинчу нахана а ю шуна. Цундела и сийлалла шен динехь лан еза, шен сий лардан деза къаьсттина жима стаго. Сий бохуш долу хӀума кегийчу нахе боху вай, къаьсттина баккхийчарна хаьара иза, сий бохуш долу хӀума ахь цхьазза, и хьайн сий дожадахь, кхин цӀа лигор цӀа метта хӀуттуш хӀума дац иза. И сий дай атта а ду, лардан чӀогӀа хала а ду. Цундела олуш хилла, къонахчух къонах олуш хилла, деналла бохуш долу хӀума, цундела лекхара мах хадош, лекхарчу тӀекъан тӀехь хилла доьналла бохуш долу хӀума. И доьналла бохуш долу хӀума и шен сий дожа ца дарна хуьлуш хилла а ду. Иштта цхьаммо ма-баххара, тӀетоха, дӀадаккха, дийца, ала дуккха а дара, дам, Ансар. Иштта цунна тӀехь кхачам бийр бу-кх ас, иншааллахӀ. Ас цхьа жима тӀеэцна дара Фатхудис аьллачун. И герз даларх ШамановгӀарай, ЖудановгӀарай, БудановгӀарай цара луш герз ду шуна иза, герз делчий, тапча хан тӀе оьлчий доккха хӀума хеташ волчун, церан герз ма ду. Шу мостагӀийн, шу къоман мостагӀаш луш ду шуьга. И муьлхха эхь долуш хӀума ду кегийрхошна. Ца хаахь, ца хезначунна хазийта. ТӀаккха и нохчийн къам тоьллачул тӀаьхьа дов дезаш хуьлу шу, цхьадерш лергаш охкийна, нохчаш хьалха дӀахӀитта дезаш хуьлу шу, юучун дама а ца хилла вахана еза цу бохуш. Дов ду муха довза шу, ШамановгӀаьрца махка хила шу. Кхин 30 шарахь ца тоьлуш Ӏийчи, тӀаккха а шу хьенан эскар юкъа ду, муьлха шагӀар ду шу хьовса иш? Шу муьлха шагӀар ду? Хьаьнца ду шу? Вай ЕрмоловгӀар хилча, БудановгӀар, ШамановгӀар хилча ма ду шу? Эхь ма ду иза, доккха эхь ма ду иза, царна улле вахар. Со велиш. Ансар. ХӀа. Цхьаъ тӀе вуха ца дара аса кӀезиг. ХӀа, вистхила, Фархат, вистхила. Первый дрон дӀа чу ца кхеттинера цига, дуьххьара хьадеана, хӀу ю церан, спецназ ю церан, хӀу ю цхьа. Гуьмсехь. Рус спецназ. ХӀаъ, хӀаъ, иза чукхеччул тӀаьхьа дуккха а вайн меттигаш йойуш, вайн охотникаш бу-кх вай дуккха а, ярташкахь, массо а маьӀӀе, церан неӀаршкахь дуккха а, и хӀун олу цара, чӀогӀа кхеташ долу герз олий цунах. И мощный долу герзаш хьагулйина цара, полный вай охотникаш хӀинца а хьагулош ду, селхана гулйина меттигаш ю, вайна йойуш дуккха а, и герзаш дӀагулош ду цара охотникашкара. ХӀинца и зуфкаш йолу меттигаш герз совца а дина, и патам бан кхийолу хӀума, хӀинца и нахе герз чу хьагулош ду цара. И алийнера суна. Дала беркате йойла. ХӀинца кегийрий нах бац. Царна цхьа насихьат дича, Фатхуддинца ала ма элий иза. Цхьа жимма хьалха хьовсур дац. Просто иштта охьахиъна, Дела, жимма баккхийнаш буй, в любом случае, шайн лулахь, кулахь, цхьа, в любом случае, цхьа дика саг ву аьлла билгал хуьлу-кх цхьа хьекъал долуш. Масала, там, хьайн да велахь, деваша велахь, уьш хьайна цхьа я динехь нисбелла, иштта гуш бацахь, в любом случае, гергара цхьа дика саг воцуш ма дац, вай дешича хуьлийла иза, ненашича хуьлийла иза. Цуьнца просто дагавала жимачуьнга бах вай, 20 шо кхаьччуьнга. Иштта гӀа а гӀой и волчу. Дела, иштта, оха балхах дагадеанера суна, я кхарах дӀакхета дагадеанера суна. Ахь хӀун эр дара кхунах лаьцна аьлча, тӀаккха цо дуьйцур ду шуна. Цхьа жимма хьалха хилларг дуьйцур ду, цу юкъа баханчохь хилларг дуьйцур ду, уьш тхан сенга кхаьчча а дуьйцур ду. Жимачунна цхьа и Ӏехавалар атта хуьлуш ма дуй цуьнан, там, машенний, и тапчий. Валлахи, и хиллачул тӀаьхьа шайн и хуьлий, тӀаккха шу кхетар ду жимма хан яьлча. Валлахи, кхета. Абсолютно дуьхьал ирс дуй, цу тапчанехь а ма дац, я цу машенехь а ма дац, я хьайн ю, я яц уже чувствовать ма ца до хьайн и хиллачул тӀаьхьа. Мел еза хьан машен хилар боху дац. Нийса бутт, ши бутт баьллачул тӀаьхьа, масала, де, эци момент, суна сайн дагайогӀу Приора яра соьгахь сразу там, Lexus йийцара-кх ас, масала, пхоьазза, ялхазза еза машен яра-кх и цуьра, масала, пхи-ялх тӀе Приора яра-кх эцу машенах цу хенахь, я кхин а дукха йогӀу дага ца догӀу суна. Еза машен яра-кх и. Цхьа начале, Дела, ма дика машен соьгахь ю олий, как бы, цхьа ощущение хуьлура, цхьа бутт чохь. Валлахи, цул тӀаьхьа дац, я и Приора ю, я и Lexus ю, и Mercedes ю, цуьнан тидам ма ца хуьлура даже. Просто цхьа машен ю олий, как бы, ощущение хуьлура хаарахь. Цундела и цхьа ирс цигахь дац шуна, валлахи, дац, хьайн машен хилар дац, тӀаккха. И цхьа кӀезиг хӀуманах, и машенах, цу тапчанах хьайн дин дохкар, тӀаккха цхьа ямарт валар, не стоит это того. Цхьа жимма баккхийнаш буй, уьш цу хӀуманах чекхбевлла бу шуна. ХӀинца хийла цигахь балхахь болу нах бац, валлахи, бу дохко а бойла, цигара дӀабовла хӀинца дац, дӀабовла а лууш цара дӀа а ца бовлуьйтуш, иштта цу хьолехь ма бу уьш дуй. Цундела цу хӀуманах Ӏехавала мегар дац тӀаккха, алхьамдулиллахӀ, дац, хьайн динца цхьа бала хуьлий, тӀаккха хьо кхета а кхета, и сийсаза хӀума дуй. ТӀаккха царна юккъехь леларг дуй, абсолютно, я гӀиллакх, я дин, цхьа хӀума ма дац царна юккъехь лелаш дерг. Шайн ден хеннара саг дуьйна, цара боьха а, цӀена а юьйцу хьуна цуьнга дац, цара и чеха а гӀона. Тахана хотя и хӀума цхьа чӀогӀа очевидно ду аьлла хета суна, хӀунда аьлча уьш дато чӀогӀа бехбелла уьш. Цхьа 20 шо хьалхий, 15 шо хьалхий оццул цхьа очевидно дацара и хӀума дуй. Цхьа мелла а, цхьа муджахӀидаш болчу хенахь, цхьа гӀиллакх лело гӀертар, цхьа дика хила гӀертар. Ткъа цул тӀаьхьа и шайн дуьхьал болу ницкъ буй, и гӀелбеллачул тӀаьхьа шаьш ма-борра, уже гучубевллера уьш дукхахберш буй. Эцу арахь гуш хуьлура гаишникийн хьоьга йолу отношени кхечуьнан а дац, уьш цхьа сонта болар дуй. Да, тахана чӀогӀа цхьа очевидно хӀума дуй уьш, цхьа настолько бехбелла, тӀаккха интернет бахьана долуш, тӀаккха молодёжь шайга аьссина интернет чохь ю, цуьнан жимма бала хилчахьана тӀекхуьуш вуй цу хӀуманна. И цхьаъ ду, шолгӀаниг хӀокху чохь и цхьа Хьаьжи-Мурча хьахбира-кх, тӀаккха хьахбечу хенахь и Межиев Салехь цхьамма аьлла, там цундела Хьаьжи-Мурча там тӀаме ма гӀо аьлла. ТӀаккха кху чохь бийцина болу Хьаьжи-Мурча, именно и цхьа цу Ӏедална муьтӀахь хилла, цу Ӏедална бохкабелларш бу шуна бийцинарш. ХӀинца хийла хаьа вайн дац и Хьаьжи-Мурча, цу Ӏедална реза а боцуш ишттанаш буй хаьа вайн дуй. Цхьа и шайн динна эцу хӀуманах дохка а ца доьхкина дуй. ТӀаккха уьш бийцинарш уьш бац шуна кху чохь. Цаьрга цхьа а вай претензи яц, уьш дуьхьал дин чохь мел бу, цхьацца хӀума цаьрга галдаьлла делахь а, уьш вайн АллахӀ дуьхьа дукха а беза. ТӀаккха кху чохь беш болу болх а хийла а дац, церан цхьа галвалар а хӀума делахь а, иза оха мутӀеламша, уьш а нисбалийта а лууш, иштта беш буй болх. Цу къомах волу милла а велахь, Хьаьжи-Мурд хуьлийла, къайле вирдехь хуьлийла, я кхечун вирдехь хуьлийла, разница яц. И галваьллачарна нисвалийта а лууш деш ма дуй кху чохь дуьйцург, царна уьш цхьа бен ца хеташ вайн дац, и нах белхьарам, и къа хьоьгара дацара, уьш АллахӀ дуьхьа дукха а беза, уьш дин чохь мел бу. Дин чохь боцурш а дин чу бахкийта а лаьа. Уьш цхьа дукха чӀогӀа галбевлла, цхьа дин чуьра арабевлла, цхьа хӀумаш уьш лелош белахь а. ТӀаккха кху чохь хьахийнарш, Именно цу Ӏедална бохка а белла, шаьш хьаьжи-мурдаш а ду, хьаьжцӀа доьгӀна, хӀокху гӀазкхишна тӀом ма бе, дуьхьал тӀом ма бе аьлла бохуша, и путчисташ, короче, дуй. И хьаьжи-мурдаш боху чохь бийцинарш. Вукхаьрга вай цхьа а претензи яц. Вуйш тахана, иншаллахӀ, вай дин чохь берш бусалба вежарий бу, нагахь санна цхьа дин чуьра арабевлла цхьа хӀумаш лелош белахь а, уьш шайн дине юхаберзийта лууш ду. Вений. Зеламха, и мурдаш аьлларг дац вай, масала, и цхьанне оттаделлехь а, хӀинца соьга боцчу язйо, шен да мурда а ву боху, яздеш верг бусалба ваша волчух тера ду, шен да мурда а ву, мурда волушшехь, окху керста нахаца царна акхар цхьаьна улле а ваьлла, кхара царна цхьаъ ца лело, акхар я чувуллур ву хьо, я Украине ваха веза хьан аьлла чу а воьллина, чохь хан яккхар гӀолехь ду бохуш понятие а йолуш, ша мурда а волушшехь, хӀорш бӀаьрга хьабаха ца безаш, вала воллуш ву баха. Иза мурд хилар, ца хилар дац цигахь дерг, соьга яздеш волу сан ваша. ТӀаккха кхечаьрга а боху ас цхьаьна оттаделлехь, и мурд хилар, ца хилар дац. Адамал юй, адамал, человеческий фактор олу оьрсийн маттахь. Человеческий фактор ю, акхар боьхалла яц, акхар боьхалла за берега уже тӀехъяьлла. Кхеран боьхалла тӀехъяьлла, уже адамалла бохуш долчу хӀуманга лалуш дац кхеран. Это не зависит от мурда, не мурда зависит деш хӀума дац шуна кхузахь дерг. Вай бохург хӀун ду, суфизм бохуш йолу идеологи юй, суфизм бохуш йолу идеологи керста наха именно Ӏедаллехь болуш болу нах буй, цара специально шайна йина ю иза. Цара специально шайна йина идеологи ю иза. Нахана, хезий шуна, керста наха олуш ду-кх, религия опиум народа олий. Опиум народа бохуш дерг церан коьртеш дахо, василат ю, посредство ю, аьлла религия. И именно керста нахана кхетамехь и хӀун ду? Иза нах-м дин лелош бу, харц долуш долу дин кхетамаш царна и нах буй, уьш манипулировать бан. Иштта лелайна идеологи ю, и суфизм бохуш йолу идеологи даиманна а хилла ю. А тахана, масалан, тахана цӀахь берш шайн муьлххачу меттехь болуш болу хьакимаш буй, эцу хьакимаший шай йолуш ю и тоба. Шай йолуш ю и тоба. И идеологи, церан идеологи проталкивать еш. Цара бохуш дерг, царна далил далош, царна луучу агӀор и дӀанисдеш. Нахана хӀуъа хетахь а, ца хетахь а, нах Ӏовдал хеташ, и чекхдоккхуш дуй. Суфизм и ю вай юьйцуш ерг. Иштта болу суфисташа никогда в жизни тӀом бина а бац, я тӀом бийр болуш бац, гӀазотан тӀом буй. Ткъа бо, хӀун яра, мунепакъ нах ма хиллай, мунепакъ нах хилла шу дукха дахарша, пайхамар царна Делера салам-маршалла хилийла цунна, ца бевлла ара а бовлий, тӀаме боьлхуш мунепакъ нах а хилла. Это не значит, что тӀом бинера аьлла, тӀом-м вуйла мула со бина. Хетий шу? ТӀом-м Че Геварас бина тӀом. ТӀом-м керстано бо тахана, ши керст ву вовшах летташ. Ӏалавиташ бу летташ. ТӀом барх, это не значит, что и стаг бусалба динахь чӀогӀа ву аьлла, вай юха тӀаккха боху. ХӀинца окху вай вашо Зеламхас эли иза, хӀун яра, суфизм бохуш долчу хӀумангахьа, хӀинца вай и дийцар яц, вай Ӏалашо коьртаниг суна хетархьа, со ала гӀертарг шуьга дӀакхеча моьттуш ву со, валлаху аӀлам. Йоккха хьо яздина и ваша вац, хьо яздина до, и саннарш просто бойза дера, уьш коьрта чу баьхкинера суна. И действительно, и Ӏедал дуй, и деза а ца дезаш, тӀаккха цхьа дин чуьра арабовлуш лелош хӀумаш доцуш, иштта нах болуш бу хӀинца шаьш хьаьжи мурдаш ду бохуша, шаьш цу вирдехь ду бохуша, основном баккхийнаш бу, иштта суна хаьа белларш буй. Цхьа ямарт бац уьш, нормально нах бу уьш, амма и цхьа и зуькар дерг, кхин дерг цхьа цу тӀера отказаться ца дан, короче, хала ду-кх царна. Амма АллахӀ волчун кхойкхуш боцуш, тӀаккха хӀара Ӏедал дуй, и бӀаьрг хьада а ца дезаш, хӀинца уьш баккхийрий болчохь хийла со тӀехӀоттавелла, и Ӏедал просто чӀогӀа ца деза царна дуй, и харц Ӏедал хилар билгал ду царна. ТӀаккха даже шайн доьзал буй, цаьрга а цхьацца шайна цхьа ролик хӀума тӀенисбелча хийла дуьйна, цара юьхьачу меттига а хаабелла-кх суна, шайн доьзалхо вуй цуьнга, что и вохкавелла, и тахана дуьйна, и Путин и лай хилар дуй, цу хӀуманаха шен даже доьзалш лара а беш. Вроде бы хьаьжи мурд ву иза, ша хьаьжи мурд ву боху цо, амма таханлера оха пехотинчан юкъабахарха шен доьзал тӀехь ларбеш хаавелла-кх суна, цхьаверг царех. ТӀаккха и санначарна чӀогӀа цхьа и нах вайга ладугӀуш буй а хаьа суна, хӀинца ас даже вуьйцург а дуй. Эцу нахана чӀогӀа Ӏотталур дуй хӀума вай разъяснить деш ца хилча дац. Цундела иштта цхьа обобщённо ца аларе, юха аьлча а цхьа жимма и хӀума билгалдаккхар дуй. Абу Зайд, соьга яздинера шай-шай летар болуш бу ала аьлла, цунах аьлла дара шуна аса аьлларг. Нисду и саннаш, иншаллах, вай цхьа полностью исключать бан йиш яц, ас цундела сайн цхьа дукха-м ца бойцу суна, хӀунда аьлча царна юккъахь лелаш лелла вац со, амма иштта цхьа тӀенисвалар нисделла-кх сан ишттачарна дуй. Суна бойзана уьш, Абу Зайд, уьш летар болуш бу, иншаллах. Иншаллах. Латар-м вай юха тӀаккха боху, латам, Дала мукъ лахь, летар ду вай, вай цхьанна стагана тӀе некъаш хьокхуш дац, хӀума деш дац вай. Делахь а, стаг уггар хьалхара, уггар хьалха, дуьненал хьалха шен эхарт дан дезаш ву. И ду вай бохуш дерг. Латар ца латар, цунах доьзна хӀума дац. Нийса ду, Фатхудин. Зеламха, хӀун до вай, дӀадерзадой вай, Ансар? Важа, и Дубай мелла юххера ю вай, цӀера доьнна юй кхузарчул? Цига дрон дӀагӀур дарий, дацарий те аьлла боху ахь, АМЖ? Ца боху, дрон-м даханчух тера дара цига. Дела, сиха стен шистина яц цунна. Суна-м ца хаьа бакъдерг хӀун гена. Хьо мичахь ву хаа деза, иза карта тӀехь гур ду хьуна, хьо мичахь ву ца хаьа вайна. Хьо волчара хьаьжчахьана, цигара хьаьжчахьана, эца интернет чохь шал информаци карайо хьуна. ХӀа, Зелам, хьажира со. Мелла юххера йолчух тера ду иза, Европена. ЦӀера хьаволчун мелла юххера йолчух тера ду, бара со. Цига через море чу ван гӀерта ма ца хьуна. Зелам, цхьа куьг айдина гой хьуна суна, ца гой, тӀаьххьара гуш верг. Абу Абдулла ву, куьг айдина вац и. ЦӀе микрофонехь виъ бен гуш вац суна, амма яздина яцара куьг айдина, хьал ца доьллуш аьлла. ХӀара цхьа бусалба адам аьлла ву суна куьг айдина, дукха дуьйна гуш, со маситтаза хьаьжжа и хьаллато. И хьал ца латло, и кхин вац суна и цхьаъ бен гуш. И спикер тӀетаьӀча шу ца болу, ца болой. И андроидчаш, обычно спикер тӀетаьӀча чу-м ца болу. Вежарий, кхин цхьа хӀума эр дара ас, хабар хӀокхучул дика дӀа ма кхочу ютуб йолчара кхин. И вай, и бот обратной связи шу, уьш сайнаг йоцуш ю шуна. И Абу Зайд бот аьлла гира, иза удалить йина ю шуна, тӀаккха цуьнах террина кхин а боцуш ю шуна. Цхьа буккаш хийцаний, хаийта боху ас, и боцуш йоцуш ю шуна. Шаьш нагахь санна зӀене довла гӀерти, и цу чул и бот леха, цуьнах цхьа тера йохуш, и сурт а шадерг копировать йо цара, Делан мостагӀаша, цу чу хьаязйича, шайн дац, и болх беш бу шуна. Цундела обязательно зӀене вала лууш верг вуй, иза метта вай хӀара нийсо аьлла канал юй, цу чу а девлла, юха цигахь и шапка олий цунах, цу чу девлча, вай хӀинца действующий бот ерг, контакт ерг, цу чу беза, зӀене ма довлалаш хӀара. Делан мостагӀий бу шуна цу хӀуманна кӀелхойшина Ӏаш, жима доьна ошибкехь а, дӀаязйош ерг цаьрга кхочур йолуш ю шуна. Цундела цу хӀуманах лардалар ден дехар ду-кх. АлхьамдулиллахӀ, пока цунах цхьа зулам хилла цхьа случай хезна яц вайна, амма и хилла ден дӀахоуьйтуш ду-кх вай. Вестал лууш цхьа вуй кхин? Ассаламу алайкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Ваги могуш хьай, муду хьал ду? Тоьар ду, алхьамдулиллах. Оцу къамел ладугӀуш вара со, шайн гергарчаьрга ала аьлча, цара эр ду хьуна аьлла. Гергарчара хьала а вахьа, со бала ван вала аьлча, эр дац, хьан хетарехь и гергарниг иштта цергаш хьекхош нах реза боцуш верг хир ву иза, тӀаккха со бала ван вала, хьуна хӀун аьлла хета тӀе вахча, Дала Ӏай цара ваха а ван, кхо суна тӀехь результат йира вай мотт бетта. Цхьа мотт ю хьуна аьлла, иштта хьала а вахьа а эр ма дац. Ма гӀо балха. ХӀора а цӀахь шена ма хьакхалахьара, шена хӀума ца хилчхьана. Моя хата с краю бохуш Ӏаш ма ву вай юкъахь. Иза бакъдерг дича, и шен тӀевеанарг мила ву хьаьжжина хир ду аьлла хета суна. ХӀинца и ямарт стаг велахь, я думаю, и вовшах хир ву аьлла хета суна. Шен тӀевеанарг, масала, шен цхьа тӀевеанехь, шега къамел деш верг а хаа ма хаьа, тӀаккха. Дала вай цӀахь дукха, вуно дукха масалш ду-кх Дала, деваши кӀант, ненаши кӀант, дейши кӀант, ненаши кӀант. Дешиш кӀант, нешиш кӀант вовшийн метташ дитина, чубохкийтина, байийтина. Тешам битина бац цхьана а агӀор. Иштта случай аьлча, уьш дукха ю ала, дукха ю эр дацара ас, уьш 1% хир ваьлла, иншаллах, ца хета суна, хӀинца вай къоман юкъахь хьажалахь, вай миллион хилча, 1% это 10 тысяч са гон иза. ТӀаккха вероятность чӀогӀа кӀезиг ю иза, дац хийла, вай наоборот муха ду, цхьа кхечун цхьа ямартло дац, цуьнан дагадеъча, цхьа шечун ца еш, цхьа и хӀуманах уза дац. И барьер перейти деш берш вайн юкъа дон 1% нах бац, алхьамдулиллах. Иштта редкий случай ма ю иштта. Миллион баккхий кегий зударий берш беге багар делама. Арабевлла, я арабовла могӀанцанах. ГӀай меттахтен болу нах цхьанна юкъара багар бича. КӀезиг бу аьлла ца хета суна уьш бакъдолуш. Ассаламу алайкум. Ва алайкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Ну, цкъа, окху абарг аьлча, Зелим. Хьо в курсе волуш ду-кх и хӀума хӀинца, масала, хийла таг зайне волу-кх вайца. Шен шичега къамел динера ша, Ӏедал балхе дӀавала, шен гергарчуьнга къамел динера ша, оле иштта нах бу-кх, шайн балх хӀоттарма дуьйцур дац, и хӀоьттинчаьрга дӀадовла бохуш, къамелаш деш, хабарш къеш, хьехам дӀатосуш, хӀокхунна жоп ло тхайн шичега дӀатосур бара ас аьлла меттигаш бу, хӀара вопросана жоп делча, иштта балхара дӀавер вацара те аьлла, иштта хийла хуьлуш ду и меттигаш дац. Анса, сайн гергара боцуш болу нах бац, иштта дийя, сийя, хийла мел кӀезиг а цхьа 10 саге дина-кх ас и къамел, масала боху ас агӀош, алхьамдулиллах, суна-м ца йина аса цхьаммо ямартло. Амма муьлххачу-муьлххачуьнга а, типа, дийр дарий къамел аьлча дийр дацара, хӀунда аьлча суна а ма хаьа, сайга хоьттучуьнга а, айса хьаьнга дуьйцуш ду. Хьайна цхьа хьалхе дуьйна вовзуш волуш. Масала, допустим, сан шича кӀант ву, масала, да? ТӀаккха сайн шича а вевза суна, церан доьзал а бевза суна, масала, да? Уьш цхьа ямарт нах белахь, церан да-нана цхьа мотт бетташ, типа, и мотт беттар, цуьнан Ӏама а деш, и хьалакхийна сан шича кӀант велахь, ас дӀавало цхьа кхечанхьа хатта эр ду цуьнга, масала. Ца хаьа суна, короче, дац аьлла. Амма иза цхьа редкий случай ма ю, иштта дац. Примерно, иза даже ойла йичи, суна-м ца бо иза иштта семья дац, сайн шичойшна юкъахь цхьанна иштта мотт бетташ хьалакхийна, масала боху ас. Ишттанаш хир-м бу, опять-таки, чӀогӀа кӀезиг вероятность ю иза. Хийла де сайн гергара воцучу а, дийя-сийярчуьнга и къамел дина, но полностью де застрахованный ву я, допустим, цаьргара цхьа зехьа хилар аьлча, и вац цхьа. Оцу тӀехула мотт чубоьхкина болу нах, соьца цхьана набахти чубаьхкина, суна цӀераш яха лоруш нах бу уьш. Тахана оцу нахе хаьттича, хьан хьайн шичех муха ойла яра аьлча, цара цкъа а эр дац шайн шичой иштта ямарт ойланаш хилла аьлла. Ас дуьйцуш дерг сайн девзаш долу хьал ду, вуьшта дӀабевлларш а, цӀераш яха бевзаш нах бу. Абарг, случайш юй аьлча-м, ас хӀинца хьуна сразу дӀаяьлла хьуна случайш-м. Масала, хӀара Даудов Мухьаммад вуй, иза иштта вуьйцуш хьуна шен накъостий, шен шичой а чубохкийтар боху, аша байийтина аьлла, масала. Йолу Гихтар и ЦӀий Хьасан вуй, масала, иза а шен деваша, шен девешин кӀант вейтина аьлла вуьйцуш хьуна. Цу юьртахь дуьйцуш хьуна и хӀума. И нах вай вообще бац ца боху вай, вообще баа бац, и саннарш дуьнен тӀехь ма ца боху вай. Амма уьш цхьа чӀогӀа редкий, как бы, экземплярш ю-кх уьш вай къоман юкъахь. Опять-таки, редкий боху хӀун ду уьш там, 10 а вац, 30 а вац ца боху вай уьш, дуй. Амма уьш цхьа тысячами бац, алхьамдулиллах, и санна болу нах. Уьш оццул белахь тӀаккха вообще тиша хир дара вай гӀуллакх, дуй. ХӀинца даже шаьш уьш цигахь болх беш болу нах бац. Царна юкъахь цхьа уровнеш ю-кх. ХӀинца, допустим, тахана, хӀинца, допустим, 15 эзар хуьлуьйту-кх вай уьш. Цара шаьш хьалхалуш 16 тысяч волар-кх цара хӀара Украинехь тӀом балале. ХӀинца царна юкъахь и 16 тысяч вуй, царна юкъахь, ну, максимум 1000 хир ву-кх, максимум 1000, масала, зуда хьийзий аьлча, хьийзор йолуш. Цуьнан ток кеттийта аьлча. Масал далош боху ас. Или, допустим, цхьа балхахь бу уьш, но цхьа нах хьийзор бац аьлла, короче, цхьа принцип ю-кх церан. Масала. ТӀаккха дукхах дерг царна и балхахь даже берш бац, царна шайна юкъахь мотт тухуш волу саг вац, и сийсаз хета-кх. Царна юкъахь даже лелаш хӀума ду-кх и определённо. И бохург хӀун ду, церан массеран уровень цхьаъ яц бохург ду иза. Царна юкъахь, допустим, муха ду, цхьанний типа дац, там, допустим, боьрша саг хьийзор, короче, магадо цо шена, амма зуда хьийзар ца магадо цо шена, масала. Я бер хьийзар ца магадо цо, масала. Царна юкъахь 16 хьалха дара-кх, 15-16 шо хьалха шлагбаум ларъян ван бохуш вай. Цу тӀера дуьйна коьрта дӀаяхийта йиш яц. Церан уггар церан хьадалла-вадалча хуьлуш верг, хӀара хьалаолла, хӀун ницкъ бе, хӀун хӀара де бохуш берш, и хьалха дӀахӀоьхкуш долу хӀумнаш, уьш хуьлуш ю, амма. Цундела боху иза, уьш кхоа беш ца боху аса дац. Уьш кхоа бан безаш бац, уьш тахана, уьш дон, хьан мостагӀа шен дуьхьал лаьтташ валахь, уьш амма къесто йиш ма яц, тахана уьш къестабан. Амма царна юкъахь разный нах, имеется в виду, церан хьукам дац цо дуьйцург, хьукам-м церан массеран цхьаъ ма дуй. Амма церан качествош разный юй аьлча, аса хӀинца хьуна цӀераш йохуш вай бийца йиш яц, примерно, допустим. Шен начальникаца леттаг вуйсу суна, масала, шега цхьаъ пытать ве аьлча. Иштта случайш а йолуш ю уьш, да, шен начальник вокхунна пытать ве аьлла, вокхо ша вийр вац аьлла, ван везар ву аьлла, допустим. Вайта аьлла, короче, масала. Цу тӀехула дов даьлла, шен начальникаца лата а летта, тӀаккха кхуьнгара, короче, цхьа мелла а цӀено герз хилла кхуьнгахь. И герз шегара хьадаьккхар боху, шен цхьа тиша герз делар боху вообще, ца хуьлу тапча а, цхьа тиша автомат а, цхьа тиша автомат делар, шен уже хуьттаренаш лелайора боху иза начальник ван дуй. Йоху цигара балар дӀавалар а нисделла цуьнан, дуккха а даьлла цул тӀаьхьа, масала. Боху хӀун ду? Цхьа ша берш церан хьукам цхьаъ делахь а, уьш ша берш сийсаза нах бу уьш цу юкъахь мел верг а. Амма уьш ша верг цхьатера вац. Залем, цуьнга тиша герз далар виссар бахьана хууш ма ду хьуна, дуй? Муха? Цуьнга тиша герз далар и витар бахьана. Цуьнан хӀума ца деш, и витар бахьана хууш ма ду хьуна, дуй? Дела даккхий, цхьа подробный хӀунда витина, иза ца хаьа суна. В любом случае, шена и хуьттаре еш, короче, дац, иштта хӀумаш леладора боху цо доцу дича. Цунна и витар ца хаьа суна. ХӀун бахьана ду? Иза вайна хазаре, шен юьртахь, иштта вицлаар шена болх беш аьлча, шен юьрта вахана хилчух тера ду иза балха. ТӀаккха, иштта мелла а догӀу гӀалахь, жимма лакхо хьаькамо а долуш, шича хилла кхунна. Цунах тасавелла хилла боху яра, шен юьртахь волчух, юьртахь волчу хьаькамца. Тасавелча вукхо иштта хьалдаккха верча, метте заметтина дитина ду боху иза. Муьлха юьрта аьлча. Иза кхин случай, и точно и случай яц. Хила мегар. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ва алейкум ассалам. Дела, цхьа хаттар иштта кхоллалийра сан коьртачу, оцу ладугӀуш хӀинца и суфизма, тӀомма хьахбича. ХӀинца, масала, вай махкахь хир бу-кх ширк лелош, цу суфизм юкъахь разный ма ю ши течение. ХӀинца, масала, и ширк леладеш, и дин чуьра аравоккхуш, хӀума лелош волу сага кхана-м хьалха хийцаделла, оцу махкара гӀазкхий арабаха а лууш, независимость эр ду-кх вайна, независимость езаш, но и шен ширк леладеш, и дин чуьра араваьлла хьолехь а волуш, оцу некъа тӀе араваьлла тӀом беш хилча, муха хуьлу теша цуьнан хьал? Ну, МутӀаьлимаш, Сайд-Ӏали, жоп ло цунна? Иза хӀинца ахь хьадийцарехь, ширкахь волуш, Делан новкъа тӀом бан араваьлча боху. Хьадийцалахь, МутӀаьлим жоп лур ду хьуна цунна, АМЖ, хьадийцахь. Ваша хаттар сай ца кхеттина, хаттар дан воллуш вара, со ма вац цунна жоп дала, со оццул дешна стаг вац цунна жоп дала. Хьажал, ваша, ас юха олу хатта хьо нийса кхетийта. ХӀинца масала, независимость ю, гӀазкхаша отделиться дан лууш а ву иза, но амма Ӏакъидат нийса дац-кх цунна. Шен ширк леладеш ву иза, цига, шарӀ дезаш цхьа иштта оцу хӀуманна тӀехь а вац иза. Но гӀазкхаша дӀакъаста лууш ву-кх иза. ГӀазкхий ца беза цунна, независимость дан еза цунна. Амма цхьа шен иштта Ӏакъидат долуш, цхьа шен некъ хьалаьцна ву-кх иза. Дала мукъ лахь, вай цхьаьна дӀакъаьстар ду, динан юкъахь жоп дезаш долу, хаттар делахь, хаттар-жоп аьлла канал ю, цу чохь мутаӀелимаш бу, цаьрга жоп луьйтур ду вай, иншаллахӀ. Теман тӀера дӀадоьлхуш ду, цхьа по лезвию лелар дац вай ду, иншаллахӀ. Тахана хӀинца вайна оьшуш дерг хатта а хоттуш, дийца а дуьйцуш, хӀума хуьлу. Цхьадерг бакъ а долуш, хӀинца дийца йиш йоцуш хуьлу, я дийцича маслахьате ца хуьлуш хуьлу, дӀататта дезаш хуьлу, сатоха дезаш хуьлу, оцу хӀуманаш кхета а, оцу хӀуманна тӀе а вай дика кхиъна дац вай. Цундела гӀеххьа дерг ала а аьлла, гӀеххьа дерг хьаха а дина, иза юх-юха гӀитто деза аьлла ца хета суна и хаттар. АллахӀ реза хуьлда, къинтӀера довла юкъаяккхар. Важа, Дала къинтӀера довла хьуна, юха хаьттира ас цуьнга, Дала нийса кхетте, ца кхетте, независимости, хьо ширкъахь волуш, хьо независимость езаш волуш, хьуна независимость езарх пайда бац, хьо Далла гергахь ширкъ деш волахь. Хьуна цунах цхьа а тайпа хила ял яла ца хета суна. Цундела бохура соьга, АМЖ Ӏаддитахьа, цундела бахара соьга. Хьо жоп ца лоцу всё равно. Игра хьалха вай ийрча хӀун ду хаьий шуна? Вай мохк паргӀат. Вай зӀаллец болу нах цӀа берзабар, кегий нах, зударий, церан бераш, и ду вайна уьйраш дерг, вай Ӏалашо. Дала мукъалахь, шортта, иншаллахӀ, Делан къинхетамца вайна юкъахь деш, доьшуш нах, мутаӀеламаш болуш бу. ХӀора дийнахь ара а болуш, вай даӀват а дийр ду, вай нахана кхетор бу, вай къам нисдала хьовсур ду вай. Дела реза воцу вай махкара ара а доккхур ду вай, иншаллахӀ таӀала, АллахӀ вицвеш волу долу. Тахана оцу Делан мостагӀа чу даржийна долу дуй. Со вели шуна. Тахана ша адамо шена цхьа хӀума хьадийцчи, ша муьлха подход дича, ша муха тӀелоцур дара ма хаьий тахана. Ша тӀелоцур дац кепара кхечунна тӀедогӀа гӀерта оьшуш дац хьуна. Тахана шен муьлххачу пачхьалкхехь шен болх беш нах хуьлу, хӀума а девзаш, нехан амал а евзаш, нехан нахана юккъехь долу Ӏадат дерг, тӀаккха гӀиллакх-гӀуллакх дерг, ша дерг довза а девзаш, хьаьнца хӀун чекхдер ду а хууш, мичахь кӀеда хила веза а, мичахь шога хила веза а хууш, шен оцу хӀуманна тӀехӀиттийна шен нах хуьлу уьш. Цу нахана и болх ца буьтуш, вай тахана дӀасаийзийчи, вай Делан динах нехан чам бойу. И тӀе а кхачале, нехан чам бойу вай. ХӀунда аьлча вайна ца хуучу хӀуманашца, вайна ца девза хӀуманашца вай хьукмаш тӀедугӀу, вай анализ йо, вай нах дӀа а къестабо, хьа а къестабо, дӀа а тоьтта, хьа а тоьтта, цхьаъ цхьанхьа чу кхуссу, важа вукханхьа чу кхуссу. Цундела соьга хаьттича, дукхах долу хаттарш дуй, оцу хаттаршех дукхах долу хаттарш. Цхьа отдельно цхьа дин девзачуьнца вахьа а хиъна, шена довззал дийца мегар долуш долу хӀуманаш, 700-800 стагана юккъе а дохкуш, тӀаккха ца кхета нах. Цундела цу хӀуманна тӀехь ша хоттуш дерг хӀун ду а хаа деза вайна. Шена и тахана жоп оьшу, ца оьшу а хаа деза вайна. Вай тахана цхьана дийнахь дистхила, масала, кхуза чуваьлларг шен цхьа болх, некъ лелийна, цхьа хӀума а лелийна, хьан чу а ваьлла, тховсалера эфире ла а доьгӀна, шен гӀуллакхе дӀагӀур верг хила тарло цхьаверг. Ткъа кхузахь, кхуза бух буьсуш берш эр ду-кх вай, цхьа хӀума, цхьа некъ хьалаьцнаш. Вайх цхьана дийнахь къамел дина, вай чамданаш дӀа а ерзийна, чудаха йиш йолуш, чудаха негаташ долуш, иштта некъ хьалаьцна лелаш бац кху чуьра вежарий. Кхетий шу? Кху чуьра вежарша тахана аьлла долу цхьа дош, кхана Ӏуьйре эзаршкахь, баьӀнашкахь долу нахана тӀе Ӏаткъам бан йиш йолуш дешнаш хила тарло. Цундела цхьа ира хеттарш, цхьа хала хеттарш, цхьа ца дийчи а долуш долу хеттарш деш, вежаршкара целенаправленно ду ца боху, цхьа дош даккха гӀерташ, цхьа къамел даккха гӀерташ, цхьа наха цхьа белхаш лелабо. Иза а ца лелош, иншааллахӀ, тоъал дерг уже жоп делла массара а. ТӀаккха хӀара хаттар шайна интерес делахь, хаттар-жоп аьлла канал ю, цу тӀе хаттар дахьийтча жоп лур ду Дала мукъалахь. Вай дика дийца а дийци дона, вай дика ала а эли, хӀинца вай дийцинчунна тӀе тахана эца гӀазкхаш чу деана долу хӀума, оцу гӀазкхаш чу беана болу тӀом, тӀаккха и маьрша нах иштта тӀекхийдар. И шадерг цу хьокъехь, цунна гондахьа шайн дийца дерг тӀетоха, шайн ала дерг ала дона. АллахӀ реза хуьлда шуна, нийса кхетар. Вежарий, хьовсийша цхьана минотана, оцу кӀанта масийтта зу юккъера ваккхий, къамел деш волуш дац. Суна тахана вайн юккъе ларам хилар, вай цхьаъ хилар, хаза нахалаг санна чӀогӀа дезаш ду, цул чӀогӀа дезаш хӀума а доцуш. Суна тӀекхача лаьа, шуьга тӀекхача йиш йолуш ву, Европехь ву, муьлххачу меттехь, муьлхха стаг тӀекхача йиш йолуш ву. Ну, амма юккъе цхьа къамел деш волуш, юккъе кхоссавелла, цхьа а да вокхера юккъе ца ваьккхина, цунна нагахь санна сайн жоп дело Оцу эфир ма яра йина. ТӀаккха цхьа тематика йина, эфир йина, дӀайоьдуш йолуш чу ваьлла стаг иштта хаьттичи, сайн дог-ойланца, сайн хьекъалца цунна жоп делла. Суна хета-кх, суна нийса ца хета, нийса делахь а, дацахь а, жоп делла цунна, суна нийса дацахь, оцу чохь дешна Ӏилма долуш нах бу, цара нисвичхьана ваьлла ву. Но амма юккъера а вохуш, хьан юкъе а иккхина, хьан юха жоп делира цунна, хьажа, хьайга мало бохуш, беша Ӏилма долчу наха лур ду бохуш, сецавара, иза нийса ца хета суна. Аса вай цхьана веше боху аса. Нагахь санна хьан соьга хьаала, хьан соьга ала а, дийца а хӀума далахь, метте чу суна хьаязйичхьана, аса дӀаязйо хьуна, вайша цхьа а иза а доцуш, бисмиллахӀ аьлла, Делан дуьхьа вистхир ву, иншаллахӀ. Цунах хӀума дац, суна чувалла волу стаг ву деш долу къамел, оцу ваша ма-аллара, хаза нехан санна провокацина деш дуьйгу. Но оцу стаге хаза нехан санна иштта конкретика тӀе а ялийна, и бахьана хӀун дара те аьлла, оцу стагана тӀе хаттар дара. ХӀан, дика ду, суна яра иштта хета, ахьа и къамел хӀунда динера аьлла, кхидӀа со дӀаволалучу юкъина, къоккъале ван юкъера ваьккхина, оцу хабарх хада а вина, кхиниг юкъе а ваьлла, иштта дӀадерзий иза. И цхьаъ юкъаваьлчи, вистхуьлучу юкъана, вежарий, цхьа вистхилийта и стаг, сий тӀе кхийча вацахь, яхь тӀе кхийча вацахь, эхь-бехк дойуш вацахь, и стаг чекхвалийта, цул тӀаьхьа ала шаьш олуш дерг. Дела реза хила шуна, АллахӀ шен дуьхьа дойла догӀун. Амжа иштта хӀумаш тан ца нисдош хир дац цунна муххале, цхьа теттан чохь масийтта бӀе саг волчу меттигехьа, цхьа иштта чересчур ранима хила дезаш дац вай дай. Иштта нисдош хуьлу, новкъа дохуш хуьлу, иза цхьа Ӏама деза вай, иза чӀогӀа кӀезиг хӀума ду иза дай. Муххале цхьа хӀуманна араваьлча, цхьа некъа араваьлча, хьо цхьана тобанна юккъахь хилча, нахана юккъахь хилча, иштта хӀумаш тан тӀеӀитталуш ду. Наггахь ден хьо перебить веш хир ду, ахь перебить веш хир ду. ТӀаккха хийла цхьа хӀумаш хаало, хийла со кху чохь суна хууш перебивать вина, амма и цхьа а проблема яц, тӀаккха аса а ма виний хийла ден, да, цхьа раз цхьа сихвелла вистхуьлуш. ТӀаккха цхьаверг цо ма оьгӀаз воьду, лелаш верг хаавелла вайна, допустим. Иза тергал ца деш, ша ден, и пропустить йинарг хаавелла вайна. Цундела цхьа и цу тӀе цхьа по мелочи оьгӀаз эр боху дуй, иза цхьа дика хӀума дац иза. Саг ден гӀалат долуш хуьлу, сиха а ло, кхин а хуьлу, короче, ну, и иштта цхьа серьёзно кху чохь хилла хӀума дуй аьлча, хилла хӀума дац. Масала, хьо жоп дала гӀерташ ву аьлла хетта цуьнан, тӀаккха хьоьга жоп ма ло аьлла цо. Ну, в итоге иза харц вац, а действительно цуьнан жоп в итоге дала а делара. Ма ло бохуш лаьцча. ТӀаккха и хьоьга вистхиларг иза мутӀелам ву, чтоб ты понимал. Но шел гӀоле мутӀеламаш кху чохь буй аьлла хетача, цара лур дара-кх и жоп шел дика аьлла, иза Ӏаттина, амма ахь жоп делла цунна. Иза как раз таки хӀинца даже со, короче, сайн, допустим, и кху чохь мутӀеламаш болуша, цуьнан жоп дала деза аьлла, сайн хьакъ хеташ вацара со, аса вообще дала деза аьлла хеташ вацара со. ТӀаккха вайшиъ примерно тӀе цхьана уровнехь ву аьлла хета суна. Динах йолу знанеш юй, уьш йолуш. ТӀаккха цундела вайшиъ Ӏатта веза, хууш верг вац, цо намного дика волур ду, и ша дала дезахь, ца дезахь, цунна дика хуур ду иза, дай. ТӀаккха перебить вина хила там бу, амма, хӀан, со жоп луш вац, со хатта гӀерташ ву бохуша, цул тӀаьхьа продолжить дича, эццехь билгал ма делара, действительно, жоп дала гӀерташ ца хиллехь, в итоге дала ма делара иза. Цундела иштта цхьа и пропускать дан деза цхьа, и делла аьлла, цу тӀехь зацикливаться дан деза, и вац, я хьо цо перебить вина аьлла хьуна хетахь а, жоп далли, хьо дала гӀерташ ву аьлча хеттера, хьо делла валли, короче, аьлла, винехь иштта перебить вина, просто так, делахь ваьхна цхьа ца везаш, я хьо атта хеташ дона, дина хӀума доций гуш ду. Динехь а шена дона цуьнан тӀаккха, нагахь санна кхечо дӀа а боху иза, дай. ТӀаккха иштта дона, ша цхьа шех цхьа бӀо болуш волуш, цхьа сонта лелош верг, нагахь санна вайн кху чохь хаалой, вайза и вай а яр воккхаро. Со вели. Залам, валлахи, биллахи, таллахи, боху, беза дуй ма бу, абсолютно, цхьа оьгӀазвахний, я оцу кӀантана цхьа дог гойлий, цхьа дегабан бини хӀума дац хьуна вайшинна. Я хир дац хьуна, я хила меттиг бац хьуна. ХӀокху чохь шуна уггаре тӀаьхьа верг со ву шуна. Амма со тӀаьхьа вара аьлли, цхьа вахтахь ван ма гӀерта шу, букъ ларбеш верг ву шуна со. Уггаре шу вахтахь вайтар вац хьуна вай кху чохь. Уггаре шух цхьа Ӏилма долчу нахана юкъахь уггаре гӀийла Ӏилма долуш ву, шух Ӏама дог-ойла йолуш ву. Ас бохург ма, оцу стагана, тахана чу ваьлла цо цхьа хаттар дичи, Оцу стагана вай тахана жоп ца делча, иштта, я нийса ду, я нийса дац. Цо бохург вай нийса ду, я нийса дац. ХӀун ду и бохург ду-кх цо? Муха хуьлу и стаг? Иза муьлхачу вирдехь хуьлу эр ду-кх вай иштта. Амма специалист вац, масала, цунах специалист. Аса иштта, я хатта цунна жоп луш волуш, цо юккъе ваьлла, шозза, кхузза юккъе ваьлла, цунна аьлла дара иза. Соьгарниг санна цхьа вас хилла меттиг балахь, къинтӀера довла Аллах, шен дуьхьа дойла массо а хӀума. Дала аьтту бойла, Аллах Дала нийсачу новкъахь чӀагӀдойла-кх вай. Амин, амин, я Аллах. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ва алейкум ассалам ва баракатух. ХӀара болх беш-беш бац, масала, мутаӀеламаш хуьлийла уьш, наггахь дуьйна, цхьа хӀуманах ца кхечу моментам дуьйна, мутаӀелам нисъяла йиш йолуш ю, амма и хеттарш дуй, хӀора дийнахь сотними и хеттарш хьаоьхуш хилча, царна дика а хаьа, и хаттар шайн жоп дала деза я ца деза. ТӀаккха и хоьттуш верг вуй, цуьнан и хӀуманна тӀекхиа лууш велахь, нагахь санна, и тӀекхиа хала дац цуьнан, хӀокху чохь цуьнан жоп ца деллера аьлла, цу хӀуманна тӀекхоьру воцуш вуьш ма вац иза. Масала, тӀеме араволуш волу типа, ширк деш волу саг типа, цуьнан хӀун пайда хир бу аьлча дац. Ва любойчун ца хаьа дуьйна ширк деш волу саг, короче, кху чохь дукха дийцина ма ду иза, дац. Цо мел чӀогӀа тӀом бахча, цунна цхьа а пайда хир боций дац, эхартахь хир бац, кху дуьнен чохь хила там бу цуьнан, может быть, трофей караян там бу цуьнан, кхидерг карадан там бу цуьнан дуй. Амма эхартахь дуьйна цхьа а хӀума хир дац. Мос, Зелим, хаттар ду. Хаттар со стороны ду хӀинца. Ас хьахайра окху чохь дуьххьара, окху тӀаьхьара даханчу шарахь дуккха а дуьйна, вайн дуьхьал белхаш бина, тӀаккха вегӀа гӀоьртина стаг вадо гӀоьртина, питана юкъе ийзо гӀоьртина массанхьара гергара нах а, хӀинца тахана вайна билгалдаьлла, хьай вай яздинарг хьан гергара нах бу, вуьшта масийтта стеган гергара нах дӀабигна а хилла аьлла. Иштта хьахайра ас, хаттар ду хӀинца ахь делча гӀолехь хетара суна юха кхин беш шайн луучо тӀетухур и. И давление, совр дела, и шуна йина йолу давление бахьанехь болх, и бахьана долуш болх цхьанний агӀор гӀелбеллий шу, цхьанний агӀор уступки йиний аш, цхьа хӀума хийцаделлий шу, я дан йиш, дан дагахь дуй шу бах. То есть, ког юхабаккха, шаг юхаяккха, я къардалла, я уступки, я негаташ дуй шу бах, кхетта хир ву кхо. Кхетта. Пока дона, юхадаьккхина цхьа хӀума дац, но деношка цхьа хӀума дагадеъна суна иштта. Деваш дӀавигар хилча, дӀабигар хилча, делахь со связе бойла, хӀара а дона цхьа условиш ю. ХӀокху хӀуманна хьо реза велахь шаьш уьш дӀахоьцу аьлла, цхьа предложить дара дона. Сатуьйсуш вара со дуй. Но пока и предложение йина яц. ТӀаккха уьш зӀене бойча, цхьа раз вежаршка аьллера ас, пацаре салам дар бац. Цхьа условие хир ю-кх сан аьллера ас, да, типа, и керст вывод войск аьлла, даиман, короче, цхьа условие яра-кх, массанхьа, как бы, хуьлуш да, вывод войск аьлла, да. Цхьа проблема яц, типа, полностью, типа, гӀазкхий эскар арадаккха, короче, да. ТӀаккха, короче, оха тхайн болх тхан сацабоху аьлла. Или ас сайн болх тхан сацабоху аьлла, короче, да, иштта цхьа условие выдвинуть дийр ю аьлла. Амма пока зӀене бойла бац. ТӀаккха иштта хӀума хилча, жима хьалхе элари. Валлай, наоборот, кхин а чӀогӀа дуьйна дац, тӀетаӀа веза кху балхана олий дац гӀуллакх. Значит, нийса кхеташ ю дӀатухуш ерг. Кхин а чӀогӀа тоха еза кху олий дац, иштта и ойла гӀуллакх. ТӀаккха кху тӀера юхавала, и Алла дуьйна, и вайна, и бакъо луш елахьара ма, хӀокху тӀера юхадовла дукха хан хир яра. Амма и бакъо луш йоцу дера, иштта Аллай собар а доьхуша, Аллай дуьйна вай кху тӀехь чӀагӀдар а доьхуша, иштта дӀагӀерташ ду-кх. Ӏад тӀе а баьхха, допустим. И шадерг и угроза, шадерг хилла ду, байа а гӀиртан, вайн дуьхьа цхьа компроматаш яха а гӀиртан, и шадерг цара лелийна ду. Амма, алхьамдулиллахь, церан гӀуллакх а ца хилла, хӀинца цхьа тӀаьххьара, короче, выдыхать ца деш бу-кх уьш, хӀинца цхьа гергара саг виъна, милла вигна а шайн цхьа новкъарло ян гӀерташ. Вай юхадовла меттиг суна дага ца догӀу дац, абсолютно цхьа хӀума юхадаьккхина вай. ТӀаккха иза шуна гуш хила деза, вай и болх тхан сов баккхар доцург лагӀлуш бац. ТӀаккха иза цу мостагӀчунна гуш а хир ду, гуш ду я, иза вайн хьакхочуш ду хабар, царна юккъехь лелаш ерг кхидерг а. Рома, дальше. Цу хӀу гойту хаьий хьуна, Зелам, хӀинца и гергара нах дӀабигча, шайн дагахь цхьа, муха олу цунах ала, шайн дагахь цхьа леладо цара, Амма цо муххале а гойтуш ерг бӀостанехьа агӀо ю хьуна. То есть бӀостанехьа агӀо, церан уьш сийсаз хилар, церан кхин дан амал ца хилар, уьш боьрша-м боций царна, шайна хаьара иштта уьш дан. Я уьш, я цхьа а гӀиллакх, дин, низам, цхьа а абсолютно урхалла, цхьа а хӀума йоцуш шаьш хилар гойту цо, то есть вообще, муха, цхьа а бесхребетно шаьш юй гойту цо оцу хӀумано. ХӀунда аьлча тахана хуьлу-кх цхьа керист валехь а, я мостагӀа валехь а, эр ду-кх ас, керист ма алахь, мостагӀа валехь а, и мостагӀа цхьа доьналла долуш, къонахалла йолуш, тӀаккха тӀом бар хӀун ду хууш, сий хӀун ду хууш, цхьа хуьлу-кх, масалан, Делан Элчан заманехь, иза хилла-кх цаьргахь, масалан, Абу ЖахӀал шен коьрта тӀе хьала а ваьлла, коьрта тӀе хьала а ваьлла, шен корта баккхеш волуш волу Ӏабдулла ибн МасӀудиг дукха лекха кхевдина хьо аьлла-кх цо цуьнга. Дукха лекха кхевдина хьо, бежа Ӏо аьлла. Масалан, боху, ша вуьйш лаьтташ волуш ша. Масалан, боху, къонахалла, доьналла, там, не знаю, боьршалла эр дуй вай цунах. Иза Абу ЖахӀал хьалацийша, тахана, масалан, зударий болчу, цхьаммо предложить дича, зударий болчу чу кхийдар. Сийсаз хӀума ду иза. Къонахалла йоцуш, боьрша доцуш хӀума ду иза аьлла. Масалан, къурайши керист волуш ша, масалан, Делах тешаш воцуш ша, масалан. И къонахалла хилла-кх цаьргахь, масалан, нехан чу ца кхийда, нехан сий тӀе ца кхийда. Делан Элча оццул шайна вен лууш хилахь, мел йолу тобанаш вовшах а тоьхна, и Делан Элча чуьра араваллалц собар дина цара Ӏуьйранна, масалан. И чохь долу, масалан, Ӏоврат доха ца дан, нехан цӀено чуьра хӀума сийсаз ца дан. ТӀаккха иза церан хилла гӀиллакхах, церан хилла дозанашах дозанаш ду. И дозанаш, и хребет а кхера яц. И доза а кхера дац, гергара стаг, шича, маьхча, уьш вообще су да, су нана, цара дӀа ца вуьгу стаг ма вац. Уже цхьа гина йо цхьа кхин, муха олу цунах, цхьа крик души олу цунах, кхин дан хӀума доцуша, хьа а буьйлий, тхоьца тӀом бейша бохуш, уже кхин лалуш доцуш, мохь ма хьуьйкхи цара, масалан, боху. ТӀаккха иза, цо хӀун гойту кхин? Цо муххале жигара баккха безаш хилар гойту болх. Жигара баккха безаш хилар гойту. Буьйсанна вуьжуш доцуш, Ӏуьйранна гӀоттуш доцуш, тӀетаьӀӀина болх беш хилар гойту цо вай массара а. Къамел дечо къамел дан деза, тӀом бечо тӀом бан беза, ахча лучо ахча дала деза, дин дуьйцучо дин дийца деза. Массара а жигара баккха безаш хилар гойту. Иза доцуш хир дац шуна. Иза цхьа муха олу цунах ала, цхьа а проблема а йоцуш, хила ма ца хуьлу иза, хьан а дена иштта цхьа дац, ша дӀа ма ца гӀутту, дин ца гӀутту, хьан мохк паргӀат ца болу иштта вай. Хазий атта Делан Элчано ма дац иза гӀоттина. Делан Элчанна хьалха, Ӏалайхиссалату вассалам, цу нистера нах, боьрша нах, зударий етта а етташ хьийзина меттигаш бу шуна арахь, масалан. ХӀинца уьш, ну, цхьа муха оцу лайш хилла уьш, Делан Элчанна тӀаьхьабаьзна уьш, тӀаьхьабаьзча, уьш царна етташ, царна ган а гуш, «صبرا يا آل ياسر، فإن موعدكم الجنة», бохуш, дӀавахана Делан Элча, Ӏалайхиссалам, царна дан хӀума доцуш, дан амал доцуш, гӀо даккха йиш йоцуш, цхьа ницкъ боцуш, собаре хилалаш, вай вовшахкхета меттиг ялсамане ю шуна бохуш, Ясир цара иштта вийна, Сумайя цара иштта йийна, Ӏаммари дай-наний, масалан, боху вай. ТӀаккха иштта хьийзина дуккха нах бу, иза тӀе Делан Элча, Ӏалайхиссалам, сацавеш вара-кх даӀват дечуьра, уьш хьийза а ца бойуш. Цо хӀунда хьийзош бара уьш? Иза ойла йича бу, логика применить дича, гергарчу наха применять дича логика ма ю иза. Хьо баттахь сацийна там, хьийзор бацара там. Царна а хета иза иштта, Ӏедална а хета иза иштта. Хьо Ӏад Ӏийчахьана, или иштта дӀабигича, масалан, Ӏад Ӏийр бу аьлла, я хьо Ӏад Ӏийр ву аьлла. ТӀаккха Ӏад Ӏийр хилча, вола а лур вац цхьа а. Ер болх, масалан, къаьхьа болх ма бай ер. Ӏад Ӏийр хилча, цхьана хӀуманна тӀе гӀо, масалан, цхьа дӀавигнера, хьавигнера аьлча, царна а хаа деза иза, гергарчарна а хаа деза иза. Ӏад Ӏийр хилча цхьа а вола лур вац шай, жима лар тӀехь верг вуй, я шай Делан дуьхьа лелаш верг эр ду-кх вай. Ӏад Ӏийр хилча вола а лур вац. Цунах муххале иштта некъ бу иза. Тахана хьуна зезагашца охьа а туьйсуш бац ер некъ. Муххале баӀаш туьйсуш некъ бу ер. ТӀаккха и, масалан, цхьаъ дӀавуьгийла, я хьавуьгийла, я хоттийла, хьовзам боккхийла, кхидерг хуьлийла, хьо велла, хьо лазавойла, массо а тайпа хӀуманаш ду-кх хӀокху, цара ца лелош бахьанаш дан ма дац тахана, хьо вен а гӀерта уьш, хьуна, хьан гергара нах хьийзабан а гӀерта уьш, массо а хӀума цара хьалелош ма дан ма дай. Амма цо гойтург хӀун ду, уьш сийсаз гӀийла хилар ду, уьш лай хилар ду. Уьш лай бацахьара, цара и некъаш лелор дацара. ВаллахӀи, лелор дацара. Къонахий балехь, тӀе вола аьлча, тӀе а вогӀур вара, хьа вола аьлча, хьа а вогӀур вара. Шена, масалан, мер кӀел шена хьа чу а еана, шен кукурузник, 20 километр в час догӀуш долу кукурузник, шен да загорать деш хьа а деана, шен мер кӀел чу тоьхча, масалан, бахана цхьа лоцу нах, мискачу нахана коча а гӀур бацара, дӀа а бахана шайн, хотя бы обратно дрон тоьхна, Царна дуй дуьхьал цхьа просто хотя бы сигал пулемёт тоьхна, шай, хӀу яра церан, Кибердрайк яра иза. Иза дӀа чу хецна цхьа дийр дара. Ерш я ма яц цхьа нуман пайдан. Ерш къомаца цхьаьна тӀом бан гӀиттина нах бу уьш. Иштта церан Ӏалашо ю, къомаца тӀом бе, шайн къам хӀаллакде, чу а кхийсса, дехьа тӀам чу а кхийсса, шайн тӀом хьан чу а байта, туристаш хьан чу ховша а бе, гӀазкхий а, массо а хьан чу барка а бе, нохчийн къам сийсаз де, нохчийн кегий нах байа а байийта, нохчийн зудабераш дерзан даха аьлла, иштта Ӏалашо йолуш дӀагӀиттина нах. Тахана и мел дерг, ас хӀинца хьахдина дерг, мел дерг долуш ма дуй вай цӀахь. Хьалха ма тӀемалой буьйцура аьлла, тӀом чу бений, хӀун дика дина, маьрша яций, тӀамах гӀелбеллий. Тахана и тӀом боцуш иштта хӀаллакбеш Ӏаш ду-кх вай къам, масалан. Ткъа цунах цо гойтуш дерг хӀун ду, и наха лай хилар юха а тӀаккха нах, лай хилар цхьа шайн доза а доцуш, цхьа сий доцуш, царна Ӏоттам ла шайна цхьа хӀума аьлча, цхьа муцо йоӀ стаг санна, меттах бовлий, телефон чу ечу дехьа-сехьа а, масалан, шайн цхьа ши статья ма язйина. Амма дерг ду иза. Иза шуна Ӏотталахь а дерг ма ду иза. Доцург ма дац шуна дуьйцуш дерг. Цхьа а бухтан дац шуна деш, цхьа а гӀийбат дац шуна деш. Дерг ду шуна дуьйцуш дерг. Ткъа цунах весет ду-кх, весет ду-кх. Кху тӀехь, кху некъа тӀехь болх беш волу мел волу сагиг, ша дакъа лоцуш волу мел волу сагиг хуьлийла иза хабар тохарца тхоьга, хуьлийла иза даьхнашца гӀо дар, хуьлийла иза къамел дарца, вистхиларца, дин хьехарца. Муххале и болх жигара баккха беза вай тӀаьхье, вай тӀаьхье юй, цунах гӀуьртина болх бу шуна иза. Тахана хьан тӀаьхье цунах Ӏарбой хир бу, туркаш хир бу, европейцаш хир бу, масалан, бан хьо Нохчийчохь ца хилахь. Ткъа цунаха, хьо Нохчийчохь сийлахь волуш хьо, хьайн нохчалла дӀа а кхоьхьуш, хьайн дин дӀа а кхоьхьуш, хьо лела лаахь, хьан юхагӀа меттиг хила беза, юхагӀа меттиг хир бац хьан чу чуьра мостагӀа араваккхалц. И мостагӀа ахь лаллалц цу чуьра дуй. Ткъа и лаллур ву аьлча, лаллур ву шуна. Лаллур ву шуна, лалла а леллина шуна, цхьа а динан тӀе а ца товш, шайн просто дуй, шайн махка дуьхьа арабевлла, шайн нохчалла тӀе а тевжина арабевлла, къонахаша а, ламаз деш, ца деш, сигарка уж, ца уж, насвай тош, ца тош, хила болу кӀенташа ара ма баьхний уьш. И араваьлларг вац шуна 5% вай къоман юкъера бан аса. Ткъа цунаха вай къоман юкъа 10% аравалахь цара хӀун дийр ду аьлла хеташ цу гӀазкхашна. Ткъа цунаха и гӀазкхи тахана гуш ма ю вайн церан арми, сен пайдана ю уьш, эс меттахь, Сирехь цара динарг гуш ду вайн ницехь, шайн хечеш Ӏакхуьйш, Ӏакхийсалара а ца деш, лоучу бара уьш цигара. Метте Украине цара деш дерг уже шин шарахьа шай 300 000 саг Ӏавиллина цара. 300 000 саг охьавиллина цара шай. Царна бе баша цара чот яц царна, просто жижиг санна чукхуьйсуш нах бу. Цундела вай хӀинца муххале а сема хила деза вай. Тахана яр санна вай агӀо, яр санна болу аьтту вайна юха хуьлий ца хаьа шуна тахана и керист, и муьжга гӀийла а волуш, и муьжга гӀийла а волуш, тӀаккха иза дӀасаийзош волуш, масалан, Украинехь, Сирехь, массо меттехь дӀасаийзош а волуш, тахана иштта агӀо, иштта аьтту нислой ца хаьа шуна, цундела тахана муххале хьо цкъа а цхьа дийр долуш валахь, тахана а ца дахь, цкъа а дийр дац хьуна. Цул тӀаьхьа иза оьшуш а дац хьуна, дахь дуй, масалан. Цундела тахана вай массо а цхьаъ хила, цхьа куьг хила. Вай агӀонаш мел йолу вай беш болу белхаш дуй, гӀовшах чучу ца етташ. Вай мел болу беш болу белхаш дуй, оцу мостагӀчунна дуьхьал дерзина, цунна дуьхьал болх бан безаш ду вай. Тахана гӀовшах цхьаъ элири, вукхо важа элири, охуна самукъаделири, охо яр дири бохуша, гӀовшах занятый ма дай вай. Ткъа цунаха вай беш болу белхаша Делан дуьхьа ара а девлла, Делан дуьхьа нийят а дина вай, керистан дуьхьал берзабой вай мел болу ницкъ. ТӀаккха вай аьтту хир бу шуна, аьтту хир бу, иншааллахӀ, цунах пайда а хир бу. Сийлахьчу АллахӀ Дала вай лелош дерг шен дуьхьа дойла. Сийлахьчу АллахӀ Дала вай вежарий, гергара нах паргӀат бохийла, сийлахьчу АллахӀ Дала вай къам сийлахь дойла, сийлахьчу АллахӀ Дала шен дош вай махкахь дӀа а хӀоттадойла. Тахана сийлахьчу АллахӀ Дала вайна и мохк паргӀат боккхийла, вайх бахьана а дойла и паргӀат боккхуш. Вайх бахьана а дойла и паргӀат боккхуш. Цундела Ӏелимаш нахагара деанарг: «اللهم استعملني ولا تستبدلني», олуш доӀа деш хилла цара. «اللهم استعملني ولا تستبدلني», я АллахӀ, лелавехьа со окху дин дуьхьа боху ду-кх, лелавехьа со окху дин дуьхьа. Хийца а ма хийцахьа со кхечун царна. То есть кхин верг сан меттана ма валавехьа боху ду иза. Цундела иштта доӀа дан дезаш ду вай: «اللهم استعملني ولا تستبدلني», бохуш дуй. Со лелавехьа окху дин дуьхьа. Со использовать вехьа боху ду, со использовать дехьа окху дин дуьхьа, сан меттана кхин верг ца валош. ХӀунда аьлча хьан меттана ахь ца дой, хьан меттана, массарна а хаа дезаш ду иза, хьан меттана ца дахь, хьан меттана кхана кхин верг вогӀур ву, Дала валор ву иза. Кхетий хьо, хьо цхьана европейца иман диллина вогӀур ву, азиат вогӀур ву, кхин верг вогӀур ву, масалан, хьо ца хуьлахь дуй, динан пайдехь волуш. Дала Къуръан чу хьахдина ма ду и шин-кхаа меттехь. Цундела вайна оьшуш ду шуна яра. Вайна оьшуш ду шуна, вай дахь вайна пайда, ахь хьайна беш пайда бу хьо. Делан дин-м илла-билла дӀагӀуттур долуш ду, Делан дин дӀадер долуш дац. ТӀаккха ахь и дахь ца дахь, хьан меттана кхиберш хир болуш бу, амма кхузахь гӀуьттина лаьтташ долу хьал муха ду, ахь хӀун дина, хьо мел пайде хилла кху динан, ахь мел дакъа лаьцна, иза хьуна хьайна оьшуш ду, хьуна хьайна оьшуш ду иза, хьуна хьайна кара а дийр ду иза. Кху тӀехь ас сайн къамел дӀадерзадо, АллахӀ реза хуьлийла шуна, баракаллаху фикум, ладоьгӀначаьрга а, дистхилчаьрга а дукха дахдалан къинтӀера а довла. ТӀаккха дакъа лаьцначарна массарна а баркалла ала луур дара. Дакъа лаьцча хазахета шуна муххале. ТӀаккха кху чохь яра цхьаьна долахь яц шуна, кху чохь цхьа низам хилча, цхьа, масалан, цхьа определённый тема хилча, шуна массара а дакъа лоцуш хаза а хета шуна, шайна хетарг олуш хаза а хета шуна, реза делахь дацахь хаза а хета шуна. ТӀаккха цхьана ойлан тӀаьхьа бен верг кху чохь вист ца хуьлуш дац шуна. Кху чохь вовшах сийлар деш, вовшах, муха оцунах ала, гӀиллакх лелош, вовшах гӀиллакх лара а деш, дистхилчхьана цхьа а новкъа а дац шуна, цхьанне хала а ма хета. ТӀаккха шайн дош дохийнехь а къинтӀера а довла, масалан, наггахь иштта нислуш хуьлу шуна цхьа къамел, нехан тайп-тайпана хуьлу, цундела наггахь цхьа иштта юкъе волу санна хета. ТӀаккха АллахӀ реза хуьлийла шуна массарна а, баракаллаху фикум, жазакумуллаху хайран. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Амин. АллахӀ реза хуьлда. АллахӀ шен духьал. Аюб, хезехь вуй хьо? Хезаш вара со, Абу ГӀалица дӀадерзийна аьлча, дӀа Ӏаш вара со. И кху аьллачун тӀетоха, и нах хьийзабар, и нах цӀера дӀабигар, и тахана вай-м, и хууш ду, уьш хьийзор буй, тӀаккха кхара вайнаш хьийзийна а ца Ӏаш, шайнаш ма бу кхара хьийзабеш. Тахана муьлха нана ю, муьлхха нана хьалацахь тахана цаьрца болх беш волчу кӀентан цхьа нана шен кӀант тахана Украине тӀом бан вахийта лууш. Цига иза ваха лууш, тӀаккха цигахь иза лазавайта лууш, я цигахь иза вейта лууш, масалан. ТӀаккха и церан шайн наной ма бу цара белхош. Шайн наной омра ду хӀара, иштта ца вахча ца волу нана бохуш, дӀа а юхуш, и наной шайн белха а беш, уьш машенаш тӀехь а уьдуш, шен кепара шайнаш бу цара хьийзабеш. Вайнаш ма, алхьамдулиллахӀ, вай Делан дуьхьа лелаш ду, тӀаккха Делан дуьхьа нагахь санна уьш собаре хилахь, царна цунах ял хир ю, Делан дуьхьа хила долуш долчу хӀуманах. Делан дуьхьа доццушехь, и хала волуш, и са а гатдеш, цара хьийзабеш, шай беш бу иза. Цунах тӀаккха тахана хӀокху масийтта шарахь вай къоман юккъахь хьалаьцчи лелийна долуш долу хӀуманаш, тӀаккха и адам вахьтаӀда, адам сацо, и цӀахь болу нах хьийзабеш, нехан гӀишлош ягош, нах махках бохуш, и хӀума хьадогӀуш ду иза делахь, цу хӀумано адам сацош дац, я сецна дац адам, я соцур а дац иза. ХӀара ислам дин иштта ду. Цхьана юккъахь гӀеллохь а бусулба нах, АллахӀ Дала уьш шен дуьхьа дӀагӀертахь, уьш собаре хилахь, цхьа а шеко йоцуш АллахӀ Дала царна толам луш бу. Цу тӀехь вайна дукха масалш ду, элчан тӀера дуьйна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхокху Абу ГӀалица хьахийна хилла долуш долу и Ӏаммар, элчан сахьаби ву-кх иза, и дуьххьара оцу и Сумайя, и Ясир уьш байина-кх оцу Абу ЖахӀалца цара, оцу мушрик наха байина уьш шайн дин бахьана долуш. Уьш бойучу хенахь цигахь оцу Ӏаммарина хьалха дийна ду цуьнан дай-наний. Тахана уггара эрча долу, кхин хила йиш йоцуш долу эрча сурт ду-кх иза, стагана шена хьалха шен да-нана дер, масалан. ТӀаккха цу хӀумано юхаваьккхира Ӏаммар, мелло цу хӀумано чӀагӀвира иза. Цу хӀумано и чӀагӀвира. Иштта и баланаш лайна болуш болу сахьабаша, уьш кхин а чӀогӀа чӀагӀбира уьш. МостагӀчо, мостагӀчун ша нагахь санна цу хӀуманаш царний, бусулба нах шаьш юхабогӀуш бу, бусулба нехан дог-ойла шаьш гӀелъеш бу, дог шаьш дожош бу аьлла, уьш хеташ балахь, валлахӀи, и бакъ ма дац иза. Бакъ ма дац, и мелло бусулбачу нехан кхин а чӀогӀа цу хӀуманна тӀехь ойла чӀагӀ ма ло. Арз деш хилла, гӀеллуш хилла сахьабаш, Хьаббаб ибн Арат, АллахӀ реза хила цунна, Хаббаб ибн ал-Арат, пайхамарна тӀедаьхкира шаьш боху цо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамарна тӀе а даьхкина, Маккахь и гӀийла болчу хенахь ду-кх уьш, элча оцу КаӀбан ӀиндагӀехь дӀатевжина, Ӏаш волуша, Элчанна тӀе а баьхкина аьлла-кх цара, оцу мушрикна хьийзабеш, баланехь болуш, гӀайгӀанехь болчу хенахьа: «ألا تستنصر لنا، ألا تدعو لنا», хӀай Делан элча, АллахӀе вайна гӀо де ца олахь, АллахӀе доӀа ца дохьа вайна, доӀа дехьа вайна бохург ду иза, хӀара шайгахь долуш долу хьолан. И меттахь элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун масал далийна царна? Элчано царал чӀогӀа зийна болчу нахаца царна масал далийна царна. Шул хьалха хила берш аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, церах цхьа стаг хьа а лоций, хӀара вайн хаа дезарг хӀун ду хьуна аьлча, хӀара вай хӀокху умматах доьзна дац и нах хьийзабар. Массо а замангахь, ФирӀавн волчу хенахь, тӀаккха Дала Къуръан чохь бийцина болу до, цхьа сахьиррай, цхьа жима кӀантай хилла волуш волу оцу умматехь, цу хенахь оцу паччахьо тӀаьххьара Ӏоьрнаш дохуш, иштта оцу цӀераш летош, оцу чу кхуьйсуш бусулба наха иман диллина болуш болу нах бойуш, багош. ХӀора умматехьа хилла ду иза. ХӀунда аьлча бусулбаналлай, керстаналлай дуьхьал-дуьхьал ши хӀума долу дела. ТӀаккха оцу меттехь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, окху шен сахьабаша шега и арз дича, цара шайн бала балха бича, царна цуьнан масал хилийта, уьш шаьш болчу хӀуманна тӀехь кхин а чӀогӀа чӀагӀбалайта, царна масал далийнарг хӀун ду? Шул хьалха хила берш, аьлла элчано, церах цхьаъ хьа а вало стаг, лаьттах ор доккхий, цу латта чу улле, оцунна хье юккъе херх буьлле, иштта шина декъе вуьйкъе вахьавиллара шуна иза. Я эчиг шоткехь оцуьнан оцу жижиганай даьӀахкашна юккъехула хьокхий, и жижиг тӀера вахьадоккхура шуна цо. «فما يصد ذلك عن دينه». Оцу хӀумано динах юха а ца бохура хьуна уьш. Цу хӀумано динах юха а ца бохура хьуна уьш. Муьлш? И таӀзар, и Ӏазап динарг-м шена Ӏазап деш дӀа ма кхелхина, и Ӏазап гина болуш болу нах а хӀора кхерах кхера а белла, я шен гергарниг хьийза а вина, цо вийкх иза, со юха ца вала аьлла, цу хӀумано юха ца бохура хьуна уьш динах. «والله ليتمن هذا الأمر», аьлла-кх элчано, чӀагӀо еш дуй бууш. И маца бохуш ду, иза гӀийла хьолехь болчу хенахьа бохуш ду хӀара къамел элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Валлахи, хӀара болх кхочуш хир ма бу шуна, хӀара ислам дин кхочуш хир ма ду шуна, хӀара дӀакхочур ма ду шуна. Маршо, паргӀато хир ма ю шуна, аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхаъ баьккхина шен сахьабаш. Цундела жуьгташкара хьаэцна, жуьгтийн некъ хилла бу иза. Цара лелийна долуш долу хӀума ду иза, нах шайн хӀусамашкара бахар, шайн махках бахар, и хӀума. ТӀаккха цхьа а шеко йоцуш и адам ма иштта цхьа дин бахьана долуш, я шен гергара ваша, кӀант, да бахьана долуш махках ваьккхина, гӀишло ягийнарг, оцу нахана цхьа а шеко йоцуш уьш кхана шайн махка юха а боьрзур бу уьш. ТӀаккха царна чубаха гӀишлош хир ю царна, хӀунда аьлча и санна болуш болчу нехан шайн дин бахьана долуша, шайн махках а боьхна, шайн цӀийнах, цӀарах а боьхна лелла болуш болчу нехан нехан лерам хир бу тахана, царна вахьтаьхна уьш балахь а, нахана гергахьа уьш вахьтаьхна хеташ балахь а, цу тӀехь цхьа а шеко яц иза, цуьнаха хӀинца керла долуш долу масалла, оцу Сирехь долуш долу хьоле хьовса шу. Цигахь долуш долу хьоле, Башарин ца моьттара шуна цӀаллиг цӀа ша шега тахана кхаьчнарг шега кхочур ду. Я Башарин тӀаьхьахӀиттина йолуш йолу, оцунна, оцу жӀаьлешна а ца моьттара шуна шаьш тахана, шайн къорза хӀорданаш вахьа а кхуьйсуш, шаьш мича бевлла, кӀелхьарбевлла бу ца хууш, шаьш бовдда хан тӀекхочур юй. Цундела уггара зуламхошна, уггар чӀогӀа масал хила дезаш долу сурт дара хӀара. Тахана АллахӀ Дала кхета хьо самавер волуш валахьа, хьуна хьагайтинера, хьо цхьа жимма а, хьо хьан даг чохьа, хьан хӀума диссина далахьа, къинхетамаха, цхьа хӀуманаха, нахах къахетараха, ахь дина долуш долу зуламах хьо дохковалара, хьуна хьоьгахь долуш далахьара, валлахи, биллахи, АллахӀ къегина масал ма гайтинера шу зуламхошна. Амма цунах тахана а шуна масал ца хуьлий, амма, валлахи, кхана иштта цхьацца вуша вахьа вужур волуш ма ву. «ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون». АллахӀ боху, хьуна моттане ма мотталахь, пайхамарга, хьуна моттане ма мотталахь, ахь хьесап данне ма делахьа, АллахӀа зуламхошах гӀопал хила Ӏаш ву. «إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار». АллахӀ Дала дӀатеттина ду хьуна церан хьал цу дийне. Аьлчи, цхьаболу нах АллахӀ Дала хӀокху дуьнен чохь царна таӀзар дина хӀаллак уьш беш нахана дӀа ца гайтахь, кханалерчу къематдийнахьа АллахӀе Ӏазапах кӀелхьарбевр болуш бац уьш. АллахӀ Дала боху, цу дийне дӀатеттина бу хьуна уьш, и бӀаьргаш кхерабелла къаьрзар долчу дийнахь. ХӀунда аьлча тахана хӀокху дуьнен тӀехь кӀелхьарвалахьа а, боху вай, валахьа а кӀелхьара, АллахӀа Ӏазапаха кӀелхьарвер вац иза. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала шен дин дӀахӀоттадойла, АллахӀ Дала бусулбачу нахана, халонехь болуш болчу нахана паргӀато лойла, иштта вай чохь бохкуш болу бусулба вежарий, йижарий, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала маьрша а бохийла, АллахӀа аьтто бойла бусалбачу нехан массанхьа болуш болу Делан новкъахь къахьоьгуш, Делан дош дӀахӀотто, АллахӀан дин хилийта лакхара хӀокху дуьнен тӀехь къамел хьоьгуш волу стаг. Ансар. ХӀа, ладугӀу шуна. Сайдали, сан Абу Къудама, сан аьллачун, ца жима дополнение йира аса вай теман догӀуш. И гергара нах дӀакхийлар йолуш йолу политик. Сайдалис элира иза, цул хьалха Зелимса элира иза. Оха некъа тӀехь, Делан дин тӀехь, не именно хӀинца тахана наха цхьаболчара политикай, цхьаболчара кхидерг а, башха-башха дуьйцу-кх, Делан дин тӀехь араваьлла волуш волу стага, Делан дуьхьа аьлла, шайн юкъа араваьлла волуш волу стаг, цунна тӀе халонаш ца кхача йиш яц, цунна тӀе баланаш а, зераш, цунна тӀе ца кхача йиш яц. АллахӀан суннат ду иза, АллахӀан Ӏадат ду иза, шайн халкъахь цо лелош долу. АллахӀ Дала Къуръан чохь Суратул Бакъарат чохь вайн массарна а аьлча санна девзачу аятехь, цу аятан маьӀненгахь боху, шул хьалхара хиллачаьрга санна бала а ца кхочуш, ялсамане ша дӀагойтур ду моьттура шуна ша. Суратул Ӏанкабут чохь АллахӀ Дала дӀадолуш аьлла, нахана моьтту шаьш ийман диллина бу алар, царна ша уьш буьтур бу, уьш зен а ца зуьйш. Царал хьалха хилларш а зийра ша аьлла АллахӀ Дала. И зер тайп-тайпана хуьлуш ду, баш-баш кепара хуьлуш ду иза. Баш-баш кеп йолуш хуьлуш ду иза. ТӀаккха тахана и нах дӀалацар хӀунда? Тахана аша зулам дайша, аша лелош йолу политика муха ю хууш ма дуй? ТӀаккха и шу политика иштта ю-кх аьлла, и шадерг осознавать деш, хӀара некъ бан араваьлла волуш волу стаг, оьрсаша олуш цхьа хӀума ду-кх, вопрос времени, суна тӀе хало кхача йиш ю аьлла. ТӀаккха и хало тӀекхаьчча меттехь, и хало тӀекхаьчча меттехь, ийман диллинчу нахана хӀун хуьлу хаьий шуна? АллахӀ Дала пайхамаран асхьабаш, Дела реза хуьлийла царна, цаьрга деана долуш долу масал, Хандакъ олуш долу гӀазот девза-кх вайна. Девзачунна девза иза, ца девзачунна цхьа жима интерес проявить де, битва у рва олуш ду шуна оьрсийн маттахь, битва у рва. И гӀазот АллахӀ Дала бусалбачу нахе чӀогӀа хало кхаьчнера аьлла билгалдаьккхина гӀазот ду иза. И гӀазотехь ша мел волу, цу хенахь хилла волуш волу, ша волу керста стага цхьана а кхетта, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Мухьаммад, цунна тӀаьхьахӀиттинарш хьаькхна дӀабогӀу вай аьлла, хьабаьхкина хилла уьш Мадинате. Уьш хьа а баьхкина, чӀогӀа хала а хилла иза, чӀогӀа хала а хилла, чӀогӀа халчу заман чохь хала, ша позиция, ша долу агӀо, массо а агӀор хала гӀазот хилла, и кхераме гӀазот хилла иза. Уьш баьхкина хьахӀиттина шайна гича, ийман диллина нах, пайхамаран асхьабаш, Дела реза хуьлийла, и зер, и бала шайна тӀебеача, АллахӀ Дала Къуръан чохь уьш хьахбина: «Ва зулзилу зилзалан шадида», аьлла. ЧӀогӀа бегорах бега а бира ша уьш аьлла АллахӀ Дала. Ийман гӀийла долуш хилла болчу нехан бӀаьргаш хьалакхерчира аьлла, дегнаш къамкъаргаш хьалагӀоьртинера аьлла, цигахь хилла долуш долу хала хьал дуй, и дуьйцу меттиг. Ийман гӀийла долуш даг чохь цамгар аьлла, АллахӀ Дала даг чохь цамгар хилла йолуш болчу нахана цу гӀазотера дӀабаха а гӀерташ, цхьацца бахьанаш санна. Делахь а, шайн ийман тӀехь дӀачӀагӀбелла, баккъала а АллахӀех, пайхамарах ийман диллина, тешна хилла болчара аьлларг хӀун дара: «ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله». Ийман диллинчу нахана и шайна, шайца лата хьаяьхкина йолу и тобанаш гича хенахь цара элира хьуна: «ХӀара АллахӀа а, цуьнан элчано а вайна чӀагӀо йина хилларг ду-кх хӀара». АллахӀа а, цуьнан элчано а чӀагӀо йинарг хӀун дара? Шел хьалха хилларш санна зе ца зуьйш, шу ялсамане гӀур ду моьттура шуна аьлларг дара-кх. Эцу зере хьоьжуш хилла-кх уьш. Эца зер испытание ю, цу испытанино царна хоуьйтуш хилла-кх уьш нийсонан тӀехь буй. Уьш пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀинццалц хьабийцина болчу некъа тӀехь дӀагӀуш ду вай, значит, это признак того, что мы на верном руководстве, на верном пути. «وصدق الله ورسوله», бакълуьйш хилла АллахӀ, цуьнан пайхамара а. Цара шимма йина йолуш йолу чӀагӀо бакъ хилла, «وما زادهم إلا إيمانا وتسليما». Эцу шайна тӀебаьхкина болу эцу баланаш, эцу испытанеш, эцу халонаш, ийманехь, АллахӀан муьтӀахь хиларгахь шайн некъа тӀехь кхидӀа а чӀагӀбелла дӀабахар тӀехь совбагӀар бен кхин цхьа а хӀума ца хилира хьуна царна. ТӀаккха шу зуламдайша аша лелош долчу хӀуманна тӀехьа АллахӀ Дала шу зулам бахьана долуш ийман диллинчу нехан дегнаш чӀагӀдо. Шаьш нийсонан тӀехь буй хаа а хаийта. Оха хӀара баланаш-м, хӀара баланаш. ХӀорш ийман диллинчу нахах вайна бусулба вежарий, йижарий вайна хаа дезаш дерг. Ийман диллина стагех бала оха дуьнен тӀехь вехаш мел ву дӀакъаьстар болуш бац аьлла, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадис маьӀненгахь далийнарг ду. Ӏабдулла ибн Мубарак олуша воккха Ӏелам-таг хилла, табиӀи волуш, муджахид волуш, Ӏелам-таг волуш. Цу Ӏабдулла ибн Мубарак дош ду-кх: нагахь санна хьан дин бахьана долуш хьоьга бала кхаьчча бацахь, хьайгахь дин дац и хаалахь аьлла. АллахӀ Дала вайна тӀекхаьчча болуш болу балангахь ийман долуш, собар долуш, хьесап долуша чекхдовлар лойла вайна, вайга лалур боцуш болу бала вайна тӀе а тесна, АллахӀ Дала зе а ма зойла вай. Амин, я АллахӀ. Амин, Раббил Ӏаламин. ДӀадерза де шу, вежарий, дуӀа де хаза. Эфендим? Делахь, дӀа ма дерзаде вай. Хаза ца Ӏа вай. Хаза Ӏа, Ӏайш йолуш ду вай. Делахь, суна хӀун дагадеанера? Вежаршка къамел деш. И вай цӀахь хилла болу вежарий бацара, лам чохь хилла болу. Цара лайнарг, цара Ӏуьйшинарг дагадогӀу шуна. Церан наной, йижарий, дай, цу лам чу хьала а хоьхкуш, хьалха шайн гергара нах бохуш. Цаьрга Ӏовшийтира цара иза. ТӀаккха царна оцу гергарчу нахана хьовзам бира цара, хийла байина дай-наний дийна меттиг яра цара. И вежарий цу хӀуманах юха а ца бевлира. Цу хӀуманах юха а ца бевлира, ког юха а ца беккхира. ТӀаккха цу тӀехь гӀарт чекх а бевлира. ДӀакхелхашерг дӀакхелхира, лазошерг лазира. Ткъа цунах цара атта баьхьна некъ бацара шуна ала гӀертара со. Иза оцу хӀумано бакъволу Делан дуьхьа лелаш волу саг вуй, цу хӀумано юха ца воккху, муххале а цо чӀагӀво, сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь бусулбачу нехан къамелах лаьцна хьадалийнарг, кхин Фатхьис далийнарг. Бусулбачу нехан къамел ду иза. Хало тӀееача цара олуш дерг ду иза. Хало ма ян ма яй адам, цо чӀагӀво, сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь бусулбачу нехан къамелах лаьцна хьадалийнарг, кхин Фатхьис далийнарг. Бусулбачу нехан къамел ду иза. Хало тӀееача цара олуш дерг ду иза. Хало ма ян ма яй адам, адам ма дай, муха дийцча жижигах долуш. Амма иза Делан некъа тӀехь хилча, ша тайпа ду, уьш ца кхета цу хӀуманах. Уьш кхетар а бац, хӀунда аьлча уьш шайтӀан некъа тӀехь ма бай. Путин некъа тӀехь бу, Путин унитаз защищать деш бу. Гал ца далийтараш. Ткъа цунах цара лелам дийр ду шайга деллаш дерг, амма цхьа жимма, просто яра хӀунда дуьйцуш ду, цхьа жимма а делахь, къонахалла, мостагӀчуьнгахь къонахалла хилча, дика дара-кх, цхьа жимма доьналла хилча, боьршалла хилча, цхьа жимма ша шена сий хилча, тахана шайна дӀо цхьа зудчун, цхьа запрет какую-то страну въезд ма хӀоттийна, белха ма буьйлу уьш сразу. Цунна хӀун бехк бара? Шен хийла благотворительный фонд лелош Ӏаш ма яра иза бохуш дуй. Запрет хӀоттийнера аьлла. А кхузахь берш дӀабига мегаш бу, хьийзабан мегаш бу, чуборка мегаш бу, хьовзам баккха мегаш ду. Цунах сийлахьчу АллахӀ Дала, сийлахьчу АллахӀ Дала кху дин тӀехь чӀагӀдойла, сийлахьчу АллахӀ Дала вай лелош дерг шен дуьхьа дойла, кхунах пайда а бойла. ТӀаккха аша алахь дӀаерзор ю кху, иншааллахӀ. Буьйрун эфенди. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.